Убаһа береллер. Эй. Убаһан оттон билиҥҥи сыаната 70 тыһыынча буолуо. Мин балаһыанньаны көрөммүн, сыыһа көрөн кэбиспит эбиппин. Оннуттан бу манна хапсаҕай турнирдарыгар бу сүрдээх үчүгэй уот-күөс тэрийбиттэр. Оттон таһыма лаппа үрдээбиттэн көрөбүн. Манна награждениены эрдэ центральнай экраҥҥа көрдөрөр эбит буоллахтарына билигин туспа. Оннуттан хас биирдии туох диэний подиум диэн буолар да бу. Подиумҥа барытыгар туспа бэйэлэрэ эмиэ барытын сүрдээх үчүгэйдик тэрээһиннээхтик тэрийбиттэр диэххэ наада. Уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ бу күрэхтэһии тэрээһиҥҥэ өйдөөх болҕомто уурар буолларбыта. Онтон куоталаһа куоталаһа. Дьэ, куоталаһыы баар диэн аһаҕас этиэххэ наада. Оттон куоталаһыы куоталаһыы түмүгэ иһин биир оттон үчүгэй конкуренцияттан үчүгэй турнирдар тахсаллар. Дөрөтө биһи билин күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылыытын көрүөххэйин, истиэххэйин, сэргиэххэйин доҕоттор. Ира Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа. Республика Саха-Якутия – одно из самых уникальных мест на Земле. Здесь первозданная чистота природы, удивительное разнообразие флоры, фауны и многообразие природных ресурсов. Самый холодный из обжитых регионов планеты, расположен на территории площадью более 3 миллионов квадратных километров. Температура зимой здесь опускается до минус 71 градуса по Цельсию. Якутия – это сокровищница, в недрах которой заключена практически вся таблица Менделеева. Одних только алмазов здесь находится около 90% российских запасов. Но главное достояние региона – люди. Якутия славится именитыми сынами народа Саха, которые в самых суровых климатических условиях созидали здесь жизнь, развитие, общее благополучие. Тыгын Дархан, Мазары Базеков, Илья Шадрин и многие другие именитые исторические личности развивали образование, науку, традиции и культуру для развития будущих поколений. Долина Эркени стала местом сосредоточения лучших умов и созидателей мыслей. Именно здесь, на именитой Хангаласской земле, родился и вырос первый президент Республики Саха-Якутия Михаил Ефимович Николаев, благодаря которому республика получила новое дыхание и произошло возрождение национальной культуры. Здоровый образ жизни, сила духа, развитие национальных видов спорта всегда были в числе первых ориентиров государственной политики первого президента. Благодаря дальновидным решениям Михаила Ефимовича стали массово строиться социальные объекты здравоохранения, образования, науки и спорта. Были проведены первые международные спортивные игры «Дети Азии», из которых выросли современные олимпийские чемпионы Якутии. Стали массово изучать истоки борьбы хапсагай, воскресли из небытия и предстали во всем величии имена первых батуров народа Саха Василия Семенова Кюстях-Багы, Илья Петровича Кондратьева, Засима Степановича Иванова на родине первого президента возродилась и загремела на всю республику главная арена национальных видов спорта Хаҥалас хапсаҕайа. История турнира ведет свое начало с 1979 года, когда был учрежден чемпионат по вольной борьбе на призы Ильи Петровича Кондратьева, а с 1998 года он обрел республиканский статус и начал проводиться уже по борьбе хапсагай. Со временем Хаҥалас хапсаҕайа стал настоящей визитной карточкой Хангаласского улуса. Ну а герои этого ковра становились в один ряд с именитыми чемпионами, легендами якутского спорта. Именно здесь, сегодня, зажигаются звезды Хапсагая. Сюда стремятся для выявления сильнейшего, лучшего борца республики и мира. Здесь ветераны творят чудеса на ковре. Самый престижный республиканский турнир стал местом, где вырастают настоящие мастера Хапсагая. Хаҥалас хапсаҕайа – это арена дружбы, величия и мощи республики. Это пример единства великой России. Здесь сила духа, смелость, отвага якутян. Здесь содружество народов, взаимоуважение и трудолюбие. Это взращивание новых поколений, истинных патриотов, стремящихся к новым победам для развития республики, страны и мира. Мы приветствуем вас на главной арене Республики Саха-Якутия на первом всероссийском турнире. Дьэ, саха саргытын салайсыбыт, урааҥхай уйата буолбут, төрүт сирбит олохтоохторо, ытык саха дьоно, айхаллаан уруйдаан, өрөгөйдөөн көрсүөҕүҥ, дьулуурга дьулуурдаах, булгуруйбат санаалаах, суол аайы суон сураҕырбыт, Артык аайы албан аатырбыт, дуолан бухатыырдарбытын, күүстээх быһый бөҕөстөрбүтүн, аан дойдубут ааттаах хапсаҕайдьыттарын. Начинаем парад спортивных команд первого всероссийского турнира Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа. Приветствуем команду братского народа Монголию! Представитель команды Дамжин Бацул, мастер спорта международного класса, двукратный чемпион Монголии, призер чемпионата Азии 2016 года по вольной борьбе среди молодежи, двукратный чемпион Монголии 2021-2024 годов среди мужчин. Приветствуем команду братского народа Республики Кыргызстан. Представитель команды Мирлан Улу Бахтияр, мастер спорта международного класса по Кыргыз Куреш, мастер спорта по вольной борьбе. Приветствуем команду Республики Узбекистан. Представитель команды Маруф Балтабаев, мастер спорта Республики Узбекистан по вольной борьбе. Республика Таджикистан. Представитель команды Рахмонали Давлатзода, мастер спорта Таджикистана по национальной борьбе Гуштингири, чемпион Таджикистана по национальной борьбе Гуштингири. Приветствуем команду Республики Алтай. Представитель команды Степан Кавюнов, заслуженный мастер спорта по боевому самбо, чемпион мира по боевому самбо, многократный чемпион международных турниров по боевому самбо. Приветствуем гостей из Республики Бурятия. Представитель команды Зарикто Цырендандопа, мастер спорта по вольной борьбе, мастер спорта по национальной борьбе Бухэ Барилдан, многократный чемпион Республики Бурятии по национальной борьбе Бухэ Барилдан, трехкратный чемпион Этигиловских игр, абсолютный чемпион международного фестиваля Алтаргана. Приветствуем гостей из Республики Хакасия. Представитель команды Михаил Болганов, мастер спорта по вольной борьбе, чемпион Хакасии по вольной борьбе, призер чемпионата России среди студентов 2014 года, призер Сибирского федерального округа по вольной борьбе. Приветствуем наших гостей, братьев из Республики Тыва. Представитель команды Айдын Монгуш, мастер спорта международного класса по сумо, мастер спорта по вольной борьбе России, абсолютный чемпион всемирных игр кочевников, трехкратный чемпион Европы по сумо, Арзылан Лев по национальной борьбе Куреш. Приветствуем команду Аллайховского улуса. Представитель команды Семен Артемьев, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай, чемпион и призер республиканских турниров памяти Давыдова, памяти Аркадия Никифорова, Чакыртас хапсаҕайа. Приветствуем команду Анабарского улуса. Представитель команды Джулустан Туприн, мастер спорта Республики Саха-Якутия и Российской Федерации по северному многоборью, абсолютный чемпион республики 2023 года, серебряный призер чемпионата России по северному многоборью. Приветствуем команду Амгинского улуса. Представитель команды Александр Гермогенов, кандидат мастера спорта по вольной борьбе, чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай, двукратный призер республиканских турниров по борьбе хапсагай. Верхоянский Улус. Представитель команды Афанасий Слепцов. Чемпион республиканского турнира по борьбе «Хапсагай памяти» Виктора Ивановича Ружина. Чемпион культурно-спортивной спартакиады Кубок Арктики. Призер республиканского турнира по борьбе «Хапсагай памяти» Алексея Александровича Никифорова. Приветствуем команду Верхневилюйского улуса. Представитель команды Платон Савинов. Мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики по борьбе Хапсагай, двукратный чемпион игр Манчары, абсолютный чемпион Республики Саха-Якутия, четырехкратный чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Команда Вилюйского Улуса. Представитель команды Николай Николаев. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Трехкратный серебряный призер игр Манчары. Абсолютный чемпион республики. Двукратный чемпион Республики Саха-Якутия. Многократный абсолютный чемпион республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Лучший борец Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай 2018-2023 годов. Обладатель Кубка Саха-Арена Азия. Приветствуем команду Горного Улуса. Представитель команды Михаил Иванов. Мастер спорта России по вольной борьбе, серебряный призер чемпионата России до 23 лет, чемпион игр народов Якутии, бронзовый призер Всероссийского турнира имени Крылова, бронзовый призер чемпионата республики имени Тарского. Приветствуем команду Кобяйского Улуса. Представитель команды Иван Семенов. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Бронзовый призер игр Манчары. Абсолютный чемпион первых всемирных игр национальных видов единоборств. Абсолютный чемпион Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа 2020 года. Многократный абсолютный чемпион республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Приветствуем спортивную команду Ленского района. Представитель команды Максим Шкулев. Мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики по борьбе Хапсагай, мастер спорта Сахада по мас-рестлингу, чемпион России среди мастеров ветеранов по вольной борьбе, абсолютный чемпион Үтүө күнүнэн күндү саха тустуутун сүгүрүйээччилэрэ, саха спордун таптааччылара. Дьэ бүгүн сарсын Триумф уораҕайыгар улахан хапсаҕай тустуу бырааһынньыга буолар. Хаҥалас хапсаҕай диэн 27 төгүлүн ыытыллар биир улахан түһүлгэбит быйыл бастакытын Россия таһымнаах күрэхтэһии буолан турар. Биһиэхэ манна Саха сиригэр Дьокуускайга Монголияттан, Таджикистантан, Узбекистантан, Кыргызстантан бөҕөстөр кэллилэр. Ону таһынан Бурятияттан, Алтайтан, Тываттан, Татарстантан, Хакасияттан, Чувашияттан дьэ ааттаах-суоллаах бөҕөстөр кэлэннэр дьэ биһи саха уолаттарбытын кытта илин-кэлин түсүөхтэрэ. Биһини төбүөн бу баһаралаах хапсалары бартан кэпсиэхпит көтөрүөхпүт. Максим Дмитриев уонна мин Александр Посельскай. Оннук дьэттон билин бу күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылыыта буола турар. Сүрдээх үчүгэйдик оттон манна үҥкүүлээтилэр, барабаанынан охсуолаан көрдөрдүлэр, сахалыы төрүт оттон былыргылыы үҥкүүлэри көрдөрдүлэр. Онон оттон билиҥҥи туругунан бу уолаттар ыалдьыттарбытын кытары тэбис тэҥҥэ манна тахханнар, хамаанда представителлэрэ тахсаннар тураллар. Онон бэйэлэрин манна сүрдээх үчүгэйдик улахан экраҥҥа туох баар ситиһиилэрин, туох баар оттон кыайыыларын-хотууларын эмиэ барытын кэпсииллэр эбит. Олох таһым таһыччы. Оннуттан бу манна бары уолаттар Хамаандаларын чэһин көмүскээрилэр манна тахсан турунан кэбистилэр. Бу уолаттары маннык биир-биир таһаартыыллар. Хамаандаларын оттон туохтарын табличкаларын көрдөрөннөр. Сүрбэһиттэ Хаха эрин оройуоннарыттан хамаандалар эмиэ турбуттар. Биирнэй бөҕөһө бу Юрий Константинов хапсаайга спорт маастара буолар. Юрий Константинов сүрдээх үчүгэй хамаанда тэринэн кэлбит. Уолаттар оттон манна эмиэ соһуччу баҕайы кыайыылар эмиэ кыайталаан Ипполиган оттон бу эбиэккэ ылы бу хапсыһыыларга эмиэ таһаарыылаах хапсыһыылары көрдөрдүлэр. Юрий Константинов бэйэтэ эмиэ оттон умсугуйан Саха Республикатын спордун маастара уонна оттон хапсаҕай ис-иһиттэн таптыыр буолан Мирнэй курдук ыраах ытар куоракка бэйэтэ оттон эмиэ баҕатын күүһүнэн уолаттары эрчийэр, уолаттарга представитель быһыытынан күрэхтэһиилэргэ аҕалтыыр, илдьэтэлиир. Ааттаах, суоллаах бөҕөстөрбүт бары бааллар диэххэ сөп. Олох биирдии, биир, икки, олох биэс тарбах иһигэр баттаныахха сөп. Кимнээх суохтары диэн холобур Евгений Алексеев суохпутта кэккэ биричиинэнэн Евгений Петрович билин аты Уус Алдаҥҥа бэйэтин дойдутугар спорду салайа сылдьар. Кини оттон эппиэттээх үлэ сылдьар буолан манна сатаан кэлбэтэ. Өссө ким суоҕуй диэн оттон манна толкуйдаатахха биирдиилээн төбөҕө охсуллаллар. Ол гынан баран бары бааллар диэххэ сөп. Айхан Антонов сылдьар бу Ньурба 6-15 килоҕа сарсын тахсан тустуохтаах. Тываҕа ыытыллыбыт Кызыл куоракка ыытыллыбыт Республика Российскай Федерация көҥүл тустууга чемпионатын боруонса призера Ньурба Ньургуна Айхан Антонов тахан иһэр. Манна туна көрөн кэбиһиҥ, уолаттар маннык биир-биир үчүгэй баатык таһаартыыллар, билиһиннэртииллэр экраҥҥа эмиэ ол көстөн тураллар. Приветствуем команду Аймеконского улуса. Представитель команды Өймөкөөннөр тахсан эрэллэр. Александр Семечков бүгүннээххэ икки кыайыылаах, биир хотторуулаах боруонса мэдээлиһин өссө киирсэр. 15 килэ яһын Александр Семечков. Онон тобу кэлии ыалдьыттар уопсай тэрээһинтэн кыратык саллыбыт, сөхпүт буолуохтарын диэн хайдах эрэ бэйэм саныыбын. Бу триумф уорҕайа киэнэ хоҥа, уот күөс онньуура. Былырыын ыалдьыттарбыт, Тываттан кэлбит ыалдьыттарбыт оттон Покровскайга, Хаҥалас улууһугар үксэ сылдьа үөрэммит буолтаахтар. Оттон былырыын эрэ буолбатах, эдэтин аһабытын курдук Бурятияттан, Монголияттан эмиэ манна хаһыстарын да кыттар уолаттар бааллар. Алтай Республикатыттан. Оннуттан Покровскай залаттан эмискэччи Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Триумф спорт уораҕайыгар эмискэччи баар буола түһэннэр. Оннуттан тэрээһинэ эмиэ этэн аһарбытым курдук уоттара көстөр эмиэ олох таһыччы. Субуолугардаах оттон улахан спорт уораҕайы уотунан-күөһүнэн уонна маннык атмосферанан ыларга уустуктардаах буолар. Онон бу Хаҥалас хапсаҕайын тэрийээччилэрэ үрдээх үчүгэйдик барытын таба көрөннөр барытын эрдэттэн хас да күн баарына манна тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии хаҕаламмыта түмүн билэрбинэн уонна барытыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаннар Саха сирин спордун таптааччыларыгар бу курдук үөрүүлээх спорт бырааһынньыгын бэлэхтиирэ эһиэхэ буттуна. Өлөөнтөн Айсен Семенов тахсан эрэр дэгиттэр спортсмен мас тардыһыыга, хапсаҕайга саха многоборьетыгар спорт маастара бары спорду билэр киһи Айсен Семенович бары бэркэ билэҕит, истэҕит. Республика мас тардыһыытыгар икки төгүллээх призер, хапсаҕайга республика призера. Республика чемпиона буола сылдьыбыта. Чемпиона буола сылдьыбыта. Маска. Итин чоҥоно сыллаахха Россия элбэх төгүллээх призера буолар. Айсен Семенов. Оо, бу республика сэттэ төгүллээх көҥүл тустууга чемпиона Халыма Боотура Дмитрий Шадрин хапсаҕай эмиэ кини үрдээҕин олох таптаан тустар ырахан иһээҥҥэ туста сылдьар кини баҕарбыта буолар тоҕо уһуҥҥа да киирэн сөбөтө бэтэрээннэргэ гынан баран онтон кини бэйэтэ оннук арыы ыарахан уолаттары тустарын ордорор арыы бытааннар диир бөдөөттөр диир Дмитрий Шадрин Хүрбэккэ сыллаахаттан саха норуотун сүрдээҕин үөрдүбүтэ. Ол финалга Айдын Монгуһу Аар Дархан быдьаһыга охторон сахаларга саха финалын бэлэхтээбитэ. Ону таһынан оттон Дмитрий Шадрин күннээн көҥүл тустууга тустар кэмнэригэр Яшар Догу буоллун ол сайын улахан таһымнаах норуоттар иккардыланаан турнирдарга сүрдээх кырыһыбайдык хамсанан охтортуур буолааччы. Хапсаҕай бары хамсаныыларынан көҥүл тустууга тустар бөҕөс. Денис Максимов Сунтар. республика быйылгы былырыыҥҥы буолар буолар. Былырыыҥҥы 15 килэҕэ чемпиона гынан оттон бу күрэхтэһиигэ кини бастакы эргииргэ биир хотторуулаах, салгыы икки кыайыылаах иһэр. Олег Черновка эмиэ республика биир лидеригэр самарайтарбыта. Дьэ, Николай Иванов Таатта хамаандатын таһааран эрэр. Николай Ивановтан 2 020 сыллааҕы Саха сирин чулуу спортсменын үрдүк аатын ылан турардаах. Хапсаҕайга эмиэ кыайбатах күрэхтэһиитэ диэн суох. Кини харсын тустуоҕа. Саха Республикатын үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, элбэх республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, хотуулааҕа, талах курдаах Таатта уола Николай Иванов. Онон Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитин кыратык быһааран биэриэххэйин. Бүгүн оттон түһүлгэҕэ ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр кисиэхтэрэ үс килэ үс ыйааһыҥҥа эр дьоннор 85, 95 уонна 95-тэн үөһэ бэтэрээннэргэ 89, 90-тан үөһэ. Онтон харсын кыра уонна орто ыйааһыннаахтар күөн күрэс былдьаһыахтара. Ону таһынан оттон элбэх эмиэ көрөөччү баҕардар билбэтэ буолуо. Ол эрэн оттон икки күҥҥэ оттон Аар Дарханаатын былдьаһыылар буолаллар. Онно буоллаҕына бириистэрэ на призы диэн буоллаҕына атын-атын буолар. Ол курдук маҥнайгы күҥҥэ Илья Петрович Кондратьев бирииһигэр буолар. Ото бирииһигэр буолуо да сырдык кэриэһигэр Илья Петрович Кондратьев сырдык кэриэһигэр ытылар Аар Дархан ыарахан ыйааһыннаахтарга. Онтон сарсыҥҥы күнүгэр оттон эмиэ Василий Дмитриевич Сэмэнэп диэн күүстээх быһыы Хаҥалас Хаҥалас бэйэлэрин уоллара сырдык кэриэһигэр эмиэ Аар Дархан былдьаһыы буолуоҕа. Ол курдук икки 75-ке дылы уонна 75-тэн үөһэ Аар Дархан ким буолар эбитий? Пояһы ким ылар эбитий диэн. 75 ыйаһын атыргыдлы былырыын уонна иллэрэ аһыл Ларион Андреев. Ларион Ларион Андреев быйыл даҕаны сүрдээх күүскэтик настройкалынан кэлбит буолуохтаах. Икки төгүл хомуруччу ылбыттар бааллар буолла. Элбэхтэрэ буолуо. Вадим Семенов курдук бөҕөстөр Улар Тимофеев, Юрий Старостин ылаталыы сылдьыбыттара буолуо. Онно ол эрэн эни Спорт Якутия сайтыгар сүрдээх үчүгэйдик тугу таһаарбыттара да диэн. Хронология. Ким хас сыллаах аардар ханаатын ылбытын. Аны били республика чемпионатыгар били эмиэ үгэс курдук Тарскайы ким хаста кыайбытынан күрэхтэһии буолар дии. Негласный. Онно курдук эмиэ оҥоруохха баар эбит диэн. Ким хаста аардарханы ылбытый? Хаҥалас хапсаҕайын. Бу иннинэ сарсыардааҥҥы чааһыгар манна кэлэн бараммын Айсен Килибеевы көрсө сылдьыбытым. Уонна Айсен Килибеевтэн ыйыталаспыппар, оҕо эрдэхпиттэн Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр киирсэбин диир. Ол эрэн биирдэ даҕаны биэрэ илик диир. Быйыл оттон эмиэ ыйааһына тахсан 95 килэ киирсэ сылдьар уол. Ол кэнниттэн Юрий Сергины көрсүбүппэр тутатына эттэ. Айсен Килибеев легендаларга киирэр диэтэ. Ону тоҕо диэн ыйыппыппар буоллаҕына, эр дьоннорго Айсен Килибеев 5 килэттэн хаҕалаан бу 95 килэҕэ диэри бар ыйааһыҥҥа бардыгар киирсэ сылдьар бөҕөс буолар. Онон бу түһүлгэҕэ Хаҥалас хапсаҕай үрбүтэ сыллааҕы Айсен Килибеев 95 килэҕэ тахсан тустуоҕа. Онтон дьэ бу биһин дибитигэр Көрөн бэһэбит Прокопий Петров бэтэрээннэргэ тустар Хаҥалас хапсаҕайын 14 төгүллээх призера буолар. Российскай Федерация көҥүл тустууга 2 сыллаах чөмпүйүөнэ. Ол ситиһиитин 22 сыллаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ таххан хатылаабыт Прокопий Николаевич Петров. Прокопий Петров бу күрэхтэһиигэ номнуо финалга тахсан олорор. Кини үстэ кыайда утарсааччыларын уонна 80 килэҕэ бэтэрээннэргэ финалга Сунтаартан сылдьар көҥүл тустууга спорт маастарын Иван Кими кытта былдьаһыаҕа. Онон оттон 15 төгүллээх призер диэххэ. 15 төгүллээх буолар буоллаҕа дьолаата. Сүрбэ хэтэтэ ытыллыбыттар. О, дьэ бу Хаҥалас хапсаҕайын 6 төгүллээх кыайыылааҕа тахсан эрэр. Олдьа Тимофеев. Илья Тимофеев оттон спортсменнар бэйэлэрин истэригэр эмиэ этэллэр. Быһыыта-таһаата киһи бэтэрээн диэбэт хапсаҕайдьыта Илья Тимофеев. Баттаҕын кырымаҕар кыратык биллэрэр да? Оннук баттаҕын кырымаҕар биллэр. Дьэ, бу хаҥаластары билиһиннэрэн эрэллэр эбит. Данил Иванов бүгүҥҥү күннээххэ герой диэххэ сөп бытта. Дьэ. Ото быһа саҥарбаппыт киниттэн өссө Аар Дархаҥҥа киирсиэҕэ. Данил Иванов бүгүн күрэхтэһии бастыҥ аҥарыгар Айдын Монгуштен биир саамай күүстээх бөҕөһү суулларан түһэрбитэ. Уонна оттон полуфинальнай хапсыһыыга Эдуард Максимовтан хотторуу хомолтотун биллэ. Ол эрэн оттон кини эдинне хомойбот салгыы Аар Дархаҥҥа киирсэ. Дьэ эрэ, эһигин нигитигэр Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх Аар Дархана, Мирнэйтэн тардыылаах Хаҥалас хапсаҕайдьыта Ларион Андреев. Ларион Андреев бииргэ төрөөбүт бырааттаах Ньургун диэн. Ньургун 2 1 сыллаахха Аар Дархан аатын сылдьыбыта. Оннук. Сүрбэ сыллаахха. Сүрбэ сыллаахха Хүбү бииргэ Уйбаан Сэмэнэ буолар дии. Наоборот. Уйбаан Сергеев, Уйбаан Сэмэнэп ол кэнтэн Ньургун Андреев. Оннук эбит. Онон бу 75 килини бырааттыы Андреевтэр Аар Дархаҥҥа Бүтэһик үс сылга кинилэр алаһадьаллар. Оннук. Оннуттан быйыл хайдах буоларын эмиэ эһигини кытары күндү көрөөччүлэр көрүөхпүт. Ким 75-кэ диэри эмиэ Ларион Андреев хатылыыр эбит дуу, эбэтэр саҥа аардархан баар буолар. Нөрөбөттуба кулаактаах көрүҥ биһин Кежик Монгуш диэн. Кежик Чымба. Кежик Чымба диэн барастыгынан тыва биир тумус тутар уоллара көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастара буолар. Ааспыт күһүн Дмитрий Коркин аатынан түһүлгэ кыайылааҕа буолар. Көҥүл тустууга. Ону таһынан Кежик Чымба 2016 сыллаахха Гран-при Иван Ярыгин түһүлгэтигэр боруонса медалынан наҕараадаламмыта. Ол түһүлгэҕэ оттон биһиги Виктор Лебедевпыт Ньургун Скрябиммит эмиэ киирсибиттэрэ. Кежик Чымбаалыын уоннаттан биһиги уолбут револьвер Револи Самсонов элбэхтэ күөн көрсүбүттэрэ. Уҥа хаҥас бырахсыбыт бөҕөстөр Кежик Чымбаа буолар. Револи Самсонов үчүгэйдик билэрэ буолуо. Ол эрэн Револи Самсонов манна мин тоҕо эрэ көрбөтүм. 15 килэ яһаннаахтар Револи кэлбэтэх. Аха, ол курдук оттон биһи ахсааммытыгар икки. Икки буолла. Действующий лидердар. Хомойуох иһин бу күрэххэ пока киирсибэтилэр. Олег Валерьевич Еремеев, Тылы. глава муниципального района Хангаласский улус. Үрдүк оҕолоохтор тахсан эрэллэр билин тылларын өстөрүн хайан истиэхпит. Президент Федерации сетевого карате. Вячеслав Анатольевич Нестеров, президент Федерации национальной борьбы Хапсагай Хангаласского улуса, почетный меценат Республики Саха-Якутия, главный организатор турнира. Рыскельди Ишанбаевич Шамилев, президент Республиканской Федерации Кыргыз-Куреш, президент Международной Федерации Кыргыз-Куреш. Үрдүкү хололоох Саха Республикатын тэрилтэлэрин оннуттан республика халайааччылара таххан тураллар диэххэ наада. Ол курдук Хаҥастан бастакы Афанасий Владимиров таххан турар. Кини оттон Народное собрание Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы. Кини аттытыгар оттон Сахабыт Республикатын спортка, физическэй культураҕа спортка министрэ Леонид Николаевич Спирдиэнэп, ортоку оттон Хаҥалас улууһун аҕа баһылыга Олег Валерьевич Иринеев. Кини аттытыгар бу турар биһиги оттон бочуоттаах ыалдьыппыт бочуоттаах ыалдьыттарбыт хамаандаларын представителлэрэ, федерацияларын салайааччылара. Оннуттан биһиги НКЗ Групп соучредителэ Хапсаҕай Федерациятын вице-президенэ Вячеслав Анатольевич Нестеров. Ону кытары оттон бу түөрт атын тас дойдуттан кэлбит ыалдьыттарбыт федерацияларын салайааччылара уонна үрдүкү хололоох тойоттор кэлэн тураллар. Yeah. Ытык мааны Саха сирин дьоно-сэргэтэ, күндү күрэхтэһии кыттылааччылара! Эһигитини Саха сирин салалтатын аатыттан, Ил Түмэн аатыттан бастакы Всероссийскай турнир Хаҥалас хапсаҕайа аһыллыытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллэн. Уважаемые любители Хапсагая, дорогие наши участники и гости первого всероссийского турнира по борьбе Хапсагай, Хаҥалас хапсаҕайа, разрешите вас от имени руководства республики, от имени Государственного собрания Ил Түмэн, от себя лично приветствовать и поздравить с открытием первого всероссийского турнира Хаҥалас хапсаҕайа. В Якутии нет такого юноши, такого мужчины, который не пробовал себя в этой любимой народом борьбе Хапсагай. Сегодня, когда мы 27 раз проводим на новом уровне турнир Хаҥалас хапсаҕайа, я думаю, что Те, кто приехал сюда на соревнования, те, кто пришел смотреть, наши гости, конечно же, получат огромное удовольствие от того, насколько мудрый народ Саха оставил нам такие прекрасные национальные виды спорта, как перетягивание палки, национальные прыжки, настольные игры и, конечно же, борьбу хапсагай. 27 лет назад у истоков организации этого турнира стояли люди, организаторы, преданные своей хангаласской земле, любящие спорт, талантливые организаторы. Это Сафрон Прокопьевич Тимофеев, в тот период работал председателем спорткомитета Хангаласского улуса. Это Афанасий Иванович Ноев, который сегодня здесь присутствует в ранге министра культуры. В тот период он был одним из руководителей Хангаласского улуса. И постоянный спонсор и меценат э, Никифор Николаевич Петров, он тоже сегодня здесь присутствует. Давайте их поприветствуем. В турнире мы всегда вспоминаем своих именитых земляков. Это Василия Дмитриевича Семенова, Кюстак Багы, Илью Петровича Кондратьева. И в честь их здесь на ковре в силе и ловкости, смекалке и сноровкости соревнуются наши спортсмены со всех уголков нашей необъятной Якутии. И сегодня у нас в гостях представители зарубежных стран и наши братья с Алтая, с Хакасии, с Бурятии, из Тывы. Давайте мы их еще раз поприветствуем. Турнир Хаҥалас хапсаҕайа помнит своих лучших из лучших. Конечно же, среди них были хангаласцы. Это Петр Ефимов, Вячеслав Константинов, Сергей Владимиров, Прокопий Петров и те, которые сегодня стоят рядом с ними, представляют хангаласскую команду и будут славить эту священную землю. Мы преклоняемся перед теми спонсорами и меценатами, которые всегда откликались на просьбу. Али Забидович Мамедов, вот он на балконе сидит, не пропустил ни одного турнира. Все 27 турниров он посещает и смотрит. Прекрасно разбирается в вольной борьбе, и я в этом убедился сейчас, когда рядом с ним сидел на, на трибуне. Это Петр Васильевич Иванов, который вдохнул новое дыхание в турнир. Хаҥалас хапсаҕайа. Долгое время был президентом Федерации э, э, борьбы хапсагай. И, конечно же, сегодня первый всероссийский турнир одним из организаторов на протяжении последних лет и меценатом является Вячеслав Анатольевич Нестеров. Я думаю, что пусть этот турнир всегда привлекает тех, кто может, кто должен помогать и развивать наши национальные виды спорта и борьбу хапсагай. Давайте мы их тоже поприветствуем и поблагодарим. Но министру спорта, тоже Хангаласу, пожелаем, чтобы первый всероссийский турнир заложил новые традиции, открыл новые имена в спорте и продолжался также развиваться, как и он развивался в предыдущие годы. Я желаю спортсменам успехов в спорте, успехов в турнире, болельщикам насладиться прекрасными схватками, увидеть своих любимых борцов, организаторам хорошего и четкого проведения турнира. Первый всероссийский турнир по борьбе хапсагай, Хаҥалас хапсаҕайа объявляю открытым. Дорогие гости, дорогие друзья, первый всероссийский турнир по борьбе Хапсагай Гран-при Хаҥалас Хапсагая открыт. Слово предоставляется министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леониду Николаевичу Спиридонову. Үтүө күнүнэн күндү спорту таптааччылар, биһиги биир эмэ сөбүлүүр хапсаҕайбыт сөбүлээччилэрэ, Сахабыт сирин олохтоохторо, барыгытын оттон бу биһиги Ил Дархаммыт уонна оттон правительство, физическэй культураҕа уонна спорт министерствотын аатыттан күрэхтэһиибит аһыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Сүүрбэ ыланнара түгэр 1997 сыллаахха Хаҥалас хапсаҕайаттан Хаҥалас сиригэр бастакытын ыытыллыбыта. Бу 27 сыл тухары Хаҥалас хапсаҕай күрэхтэһии бэйэтин бу саха сиригэр элбэх кыттааччытынан, үчүгэй тэрээһининэн сайдан кэллэ. Оннуттан бу бүгүн биһиги Сахабыт сирин киинигэр Дьокуускай куоракка бастакы Россия таһымнаах күрэхтэһиитин арыйа турабыт диэн этиэх бааран. Бүгүн биһиэхэ элбэх ыалдьыттар кэллилэр, бары көрдүгүт, ол курдугуттан Монголияттан, Кыргызстантан, Таджикистантан, Узбекистантан кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар, уонна атын регионнартан, бу Россия регионнартан кэлэн кыттыыны ыланнар биһиги күрэхтэһиибитин киэргэтэ сылдьаллар диэн этиэх баарын. Онон биһиги ыалдьыттарбытыгар бастатан туран бары махтаныаххарын уонна кинилэри тон манна кэлбиттэринэн уруйдуоххарын айхаллыаххарын. Билэргит курдук биһи саха сиригэр национальнай көрүҥнэр би сайдаллар, ол курдук мас тардыһыбыт аан дойдуга тахсан билигин биллэр. Ол курдук бу билигин биһиги эмиэ саҥа сүүрээн киллэрэн Хаҥалас хапсаҕайыттан саҕалаан хапсаҕайы Россия таһымыгар, онтон аан дойду таһымыгар таһаарарга оттон үлэлиэхпит диэн эһиэхэ этэбин. Оннуттан бу бүгүн кэлбит ыалдьыттарбыт онно көмөлөһүөхтэрэ диэтиэхпин бааран. Онон давайте мы еще раз поблагодарим наших гостей, которые сегодня присутствуют и будут помогать развитию Хапсагая в нашей республике и вообще в России и во всем мире. Онон кинилэргэ ыалдьыттарбытыгар уу сахалыы Уруй! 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 Айхал, айхал, айхал! Күрэхтэһээччилэргэ бэйэҕит бэлэмҥитин көрдөрүн, ким күүстээх ол кыайдын. Махтал. За вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний добросовестный труд грамотой главы Республики Саха-Якутия награждается Нестеров Вячеслав Анатольевич, генеральный директор НХЗ Групп. Благодарственное письмо Министерства физической культуры и спорту Республики Саха-Якутия вручается Соловьевой Альбине Петровне, старшему инструктору-методисту муниципального бюджетного учреждения дополнительного образования Хангаласская детско-юношеская спортивная школа. Слово предоставляется главе муниципального района Хангаласский улус Олегу Валерьевичу Иринееву. Ытыктабыллаах дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, күрэх кыттыылаахтара, биир дойдулаахтарым хаҥаластар, барыгытын Хаҥалас улууһун дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан Хаҥалас улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан маҥнайгы Россия таһымнаах Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа арыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Кырдьык даҕаны бу 27 сыл тухары Хаҥалас хапсаҕайа республика биир бастыҥ күрэҕэ буолан кэллэ. Онуттан бу быйылгаттан дьоллоох Дьокуускай куоракка төрүт өбүгэбит Хаҥаластар бэйэбит дойду сирбитигэр ууппутугар ыытан эрэрбитинэн мин барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын республика салалтатыгар уонна чуолаан спорт министригэр Леонид Николаевич Спиридоновка уонна Хапсаҕай республикатааҕы федерациятыгар чуолаан Нестеров Вячеслав Анатольевичка бу тэрээһини тэрийэн ыытан эрэрбиттэн ис дууһабыттан махталбын биллэрэбин. Бу быйылгы тэрээһин оттон биллэн турар манна элбэх сүбэ мунньах буолбута. Ол курдук ааспыт сайын биһи республикабыт хапсаҕайдьыттара маҥнайгы национальнай көрүҥнэр Россиятааҕы турнирга баран кыттан хапсаҕайга бары үрдүк ситиһиини көрдөрөн атын араас регионнарга тас дойду представителлэрэ бу хапсаҕайы сөбүлээннэр онон биһиҥ ырыыбытын ылынаннар күн бүгүн бу биэһинчэ спортсмен кэлэн турар. Онон сибээстээн бу аһаҕас российскай турнир оҥоробут уонна дьоллоох Дьокуускай куоракка бу үс көбүөргэ туох даҕаны атын Россия таһымнаах, аан дойду таһымнаах күрэхтэртэн намыһаҕа уох булуохтаах диэн, онон оттон билим былаан быһыытынан барыта үлэ бара турар, онон бу тэрээһин мантан ыла сыллата Дьокуускай куораккаттан былаан быһыытынан буолуо, Хаҥалас хапсаҕайын аатыттан ааттата туруохпут диэн. Иннэтэн туран оттон бу Хаҥалас хапсаҕайа урук-уруккаттан Илья Петрович Кондратьев бир иһигэр диэн, ону биһи бу кэнники үс сылга өссө 75 киилэҕэ эмиэ абсолютнай киллэрэммит ол курдук күүстээх баһыы Семенов Василий Дмитриевич сэрии иннинигэр курдаһан тустууга абсолютнай чемпион биһи биир дойдулаахпыт аатын үйэтитиэхтээхпит кини аатын ааттатыахтаахпыт диэн сыл-сорук туран бу дьоммут ааттарын син бир өрө тутаммыт Хаҥалас хапсаҕай бириһэ мэлдьи кини ааттарын үйэтитии диэн этэбит. Онон саха саарыннара, саха хапсаҕайдьыттара бу күүстээх баһыы Илья Петрович Кондратьев курдук бу төһө даҕаны элбэх атын регионтан, атын дойдуттан кыттыылаах күрэх буолбутун иһин биһи бэйэбит көрүммүтүн көрдөрүөхтээхпит уонна кыайыыны ситиһиэхтээхпит диэн. Барыгытыгар үчүгэй, кыраһыабай киисилэри көрдөргүтүгэр ким мындыр, ким дьарыктаах, ким бэлэмнээх кыайдын диэн. Бай боларын. За эффективное и плодотворное сотрудничество в рамках подготовки и проведения мероприятий первого всероссийского турнира Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа благодарственное письмо вручается Спиридонову Леониду Николаевичу, министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. Награждается Пахомов Михаил Дмитриевич, директор Республиканского центра спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия. Награждается Васильев Геннадий Анатольевич, директор Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Республиканский центр национальных видов спорта имени Василия Манчары. Слово для приветствия предоставляется исполнительному директору Российского союза боевых искусств, президенту Федерации всестилевого карате Рамилю Габдрауфовичу Габбасову. Добрый день, дорогие друзья. Позвольте от имени Российского союза боевых искусств поприветствовать гостей этого большого праздника боевых искусств. Также хотелось бы поблагодарить организаторов и выразить огромную благодарность и низкий поклон тем людям, которые на протяжении многих лет несут этот флаг борьбы Хапсагай. И как говорят у нас в республике Саха и Якутии, Махтал. Слово предоставляется президенту Федерации национальной борьбы Хапсагай Хангаласского улуса, почетному меценату Республики Саха-Якутия, главному организатору турнира Вячеславу Анатольевичу Нестерову. Нөрүөн биир дойдулаахтарым, сахам дьоно, уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар. Мы приветствуем вас. всех наших дорогих гостей и братьев тюрков со всех уголков, которые принимают участие в первых всероссийских турниру Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа. Сахам дьоно эһиэхэ анаан бии бу тэрийэр бөлөх бары түмсэн Саха хапсаҕайа хайыннын диэн Россия уровньар таһардыбыт. Мантан хайын барыгытын Кыргызстаҥҥа Иссык-Кульга аан дойду чемпионатыгар кэтэһэбит. Барҕа махтал! За активное и плодотворное участие в первом всероссийском турнире Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа, популяризацию и значительный вклад в развитие национальных видов спорта благодарственным письмом награждается Иринеев Олег Валерьевич, глава муниципального образования Хангаласский Улус. Награждается Шамиев Рыскелди Ишенбаевич, президент Республиканской и Международной Федерации Кыргыш-Куреш. Награждается Габбасов Рамиль Габдрауфович, исполнительный директор Российского союза боевых искусств. Слово для приветствия предоставляется нашим почетным гостям из братских республик. Президенту Республиканской Федерации Кыргыз-Күреш, президенту Международной Федерации Кыргыз-Күреш Рыскелди Ишанбаевичу Шамиеву. Вице-президенту Международной Федерации поясной борьбы Куреш и Федерации Куреша России Равилю Уеловичу Нагуманову. Основателю, директору Центра развития культуры, ремесел и национальных видов спорта, обладателю государственной премии имени Народного Кайчи Алексея Григорьевича Калкина Республики Алтай, преподавателю алтайского горлового пения и сказительского искусства Тельденову Миргену Константиновичу. Добрый день, уважаемые почетные гости, уважаемые организаторы, уважаемые судьи, уважаемые зрители и, конечно, участники этого первого турнира по вашей национальной борьбе Хапсагай. Я привез вам привет из братской, на самом деле, республики, из республики Татарстан. Я представляю Федерацию Крэш России, это наш тоже был национальный вид спорта. И желаю, и хочу, и применим все усилия для того, чтобы эти виды спорта всегда встречались на таких крупных и хороших мероприятиях. Также разрешите поздравить, я считаю, двух главных людей, которые, жителей Саха-Якутия, которые действительно внесли свой вклад вообще в развитие спорта в вашей республике. И это наши, надеюсь, будут партнеры на многие годы. Поэтому мы открываем здесь свою, свое отделение «Крэш» в республике Саха-Якутия. И разрешите поздравить памятным подарком, во-первых, министра спорта Леонида Спиридонова. Ребят. И первому вручить вот такую символическую футболку борца Крэш с именную футболку, где написана фамилия вашего министра. А также главного организатора этого турнира, нашего хорошего друга. Надеюсь, что мы с ним... Это начало только нашего пути совместного. И что я не, мы не раз, представители Крэш, будем в вашей республике. И также приглашаем вас в нашу республику. И на следующий год у нас запланирован федеральный Сабантуй, который пройдет в 2025 году в вашей республике. Также хотели, хотел бы подарить подарок от нашей федерации э, Вячеславу, Вячеславу Анатольевичу. Еще раз разрешите пригласить всех в нашу республику. Всем удачи, а самое главное борцам показать свой наилучший результат. Спасибо. Добрый день, уважаемые участники, борцы. Сегодня в Якутске, я думаю, праздник большой. Капсагай – это э, национальный вид спорта Якутии. Я первый раз в Якутске. Я первый раз почувствовал холод и доброту народа. Пусть братское государство, Капсагай развивается не то что в Якутии, пусть в мире тоже развивается. Уважаемые организаторы, организаторам большая благодарность, министру спорта, э, меценату, другу, президенту Федерации Капсагая Вячеслав Анатольевичу. Этот праздник, это праздник не то, что пусть продолжается праздник. Думаю, у нас в э, Кыргызстане в августе месяце будет большой турнир. Этот праздник тоже, пусть в Кыргызстане тоже будет. Спасибо вам. Хотел министру спорта Леонид Николаевичу У нас этот национальный камчы, это камчы величия, власть. Где камчы шайтанов делать нечего. Пусть благодаря вашим руководствам развивается Капсагай. Другу Вячеслав Анатольевичу тоже. Руслан Еремеевич Федотов. Жакшылар Алтайдан жан эзен саха карындаштарга. Здравствуйте, братья Саха и братья, приехавшие принять участие на первом всероссийском соревновании Хангалас Капсагай. Мы очень рады, что приехали из Алтая познакомиться с богатырями, батырами наших братских народов, что увидеть культуру, традицию, сохраненную братьев Саха. Хотелось бы сказать, мы из всех времен, исторических времен, с одной крови, братья, она никогда у нас не прерывался. И хоть нас расселяет километры расстояния, но мы всегда вместе. И хочу пожелать народу Саха, чтобы всегда развивался, никогда не болели, а Капсагай шел только вперед, объединяя наши народы, чтобы мы вместе развивали свою страну, вместе развивали свои регионы и вместе идти в будущее. Как у нас говорят, наш, наш, наши лошади на одной коновязи. Хочу пожелать нашим братьям и преподнести наши дары Алтая. А дары это и есть природа, есть его питание. Чтобы у моих братьев, идущих вперед, всегда было здоровье, как вечный синий тенгри. Вячеслав Анатольевичу, нашему большому брату и брату народов Алтая, алтайского народа. Главе Хангаласского улуса Олегу Валерьевичу. Наш путь алтайского народа давно уже заложено через Олонхо, через героический без алтайского народа. И сложилось путь так, что мой друг Субедей, министр культуры, ой, министр спорта Республики Тува, позвонил и говорит, это год назад, что, говорит, сейчас тебе позвонит человек, и этот человек оказался вашим министром спорта, и благодаря этой данной звонку мы идем в будущее. А народом нашей соревновании народом Саха хочу подарить песню о дружбе, о родине и о его будущем. Мы благодарим наших почетных гостей и просим занять свои места. Доҕоттоор, Хаҥалас хапсаҕайын иккитинчи бүөтүн сыллааҕы бастакы Россиятааҕы күрэх үөрүүлээх аһылыыта түмүктээн эрэр. Тэбили кыра үҥкүү көрүөхпүт. Ол кэннэ дьэ күрэхтэһиибит салҕана диэн эрэннэрэбит. В центре кольца изображен рысь. Уверенно. Эһигин игитигэр оттон бу Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөстөр мэдээллэрин уонна поястарын көрдөрөллөр презентацията. Ол курдук Александр этэн аһарбытын курдук мэдээллэригэр 0,5 ылай 5 карааттаах мэдээллэр туттарыллыахтара уонна оттон бу эһигин игитигэр сүрдээх үчүгэй чемпион пояһа мэдээлэ уонна саха саханы саха дэппит батас туттарыллыаҕа. На медалях представлена официальная символика турнира. Национальный колорит Икки пояс бар. 75 килоадлы кыйылаахха Аар Дарханга уонна 75 килиттен үһэ. Ырахан яһанна бөҕөстөр пояһы бүгүн болдьаһыахтара. Ону таһынан Аар Дарханнарга 300 түтүһүнча ухаччынан эбии биэрэллэр. Хаҥалас хапсаҕайын оттон күрэхтэһиитин официальнай символикатынан бэдэр буолар. Көрөн ааспыккытын курдук билиҥҥи бу экраннарга эмиэ бэдэр ойууланар. Оннуттан мэдээллэригэр, поястарыгар эмиэ официальнай символиката мэдээл, Саха Республикатын гиэрбэтэ, оннуттан тэрийээччилэр федерация гиэрбэлэрэ мэдээллэргэ баар буолуохтара. Оннуттан билигин күндү көрөөччүлэр ырыата истиэхэй. Дойдута эркээни хочото Хаҥалас хаттанын үйэттэн үйэҕэ Сүгүрүй сүдү сиргэ дьоһун Хаҥаласка Кэрэ сир кэнчээритэ кэскили кэрэһэлии Айхаллана тур Айыы сиинэ эркээни Уруйдана тур Улуу дойду Хаҥалас Айхаллана тур Айыы сирэккэни Уруйдана тур Улуу дойду Хаҥалас Хаҥыл ханна Хаҥаласта Үллэр үйэлэргэ өрөгөй өйдөбүл Итэҕэтэр илдьит мэлдьэспэти мэҥээтэ Суураллыбат суруктар ойууламмыт хочуостара Хаҥалас хайаалара тускулбуту туоһута Айхаллара тур Айыы сирэ кэркэни Уруйдана тур Улуу дойду Хаҥалас Айхаллана комментаторский стол приглашается заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Сунтарского улуса, кавалер медали знаменитого комментатора Советского Союза Николая Озерова, легендарный спортивный комментатор Александр Васильев Көрдүгэн! Пожелаем нашим бобрам ярких схваток, справедливого судейства и ее величества удачи. Пусть победит сильнейший. Вместе спасем мир спортом! Дьэрэ доҕоттоор, Бүлүгэр үчүгэй тэрээһин кэнниттэн күүрээннээх күрэхтэһиибитин салгыы ыытабыт. 1998 сыллаахха Покровскай куоракка спорт саалата да уоҕардаҕына Алексей Егорович Муостаахабы кытта культура дьиэтин кып-кыараҕас Сыанатыгар бу Хаҥалас хапсаҕайа аан бастакы турниры хаҕалаабыппыт. 1998 сыллаахха бастакы турнирга. Онно культура дьиэтигэр сүүрбэччэ эрэ киһи көрөөччү кэлбит этэ. Ол ону биһиги бу Хаҥалас хапсаҕайы халгыы табыттуу хуохту диэн тэрээһин кэнниттэн дьэ көрөн кэбиһиҥ Бу бүгүн бүтүн Россиятааҕы турнирга кубулуйан 27 турнир ыытыллыбытыттан биһиги Алексей Орович Муостаахабы кытта олус үөрэбит уонна долгуйабыт. Ытыктабыллаах киһибит Алексей Егорович Мастаахап һэттуона аҕыс сааһын туолан билигин телевизорынан бу түһүлгэни көрө олорор. Оттон мин бу сүүрбэттис төгүлүн ыытыллар турнирга иккитин эрэ көтүтэн 25 төгүлүн хаҕылыырбын көҥүллээҥ. Түгэн күрэхтэһиибитин салгыахайын диэн этии киллэрдэ биһин оттон үөрэ-көтө сөбүлэһэбит. Аһыллыбыт оттон ари уһун киэҥ буолла. Бары даҕаны хапсаайы күүтүү пыһылаах. Дьэ, үс көбүөрүнэн хапсыһыла барыахтара. Аттан биһиэхэ манна пока икки көбүөр протоколлара бааллар. Б уонна С. Б көбүөргэ ортоку көбүөргөттөн 95 килоҕа дылы эр дьоннор ыарахан ыйааһыннаахтарга Б бөлөххө Үс хапсыһыы манна баар эбит. Ыарахан ыйааһыннаахха 95 килиттэн үһэ финалга Никита Хабаров уонна Эдуард Максимов тахсан олороллорун бары бэркэ билэбит. 95 килэҕэ Б бөлөххө балайда элбэхтэр эбит, онтон А бөлөххө хотторута суох уолаттарга 5 буолан хаалбыттар. Маннаттан интэриэһинэй хапсыһыылар бааллар эбит. Ол курдугуттан Баяман Мыктыбеков диэн кыргыз уола Бүлүүттэн сылдьар Александр Алексеевы киирсиэҕэ ол кэннэ дьэ полуфинал тэҥэ киирсии буолуоҕа. Николай Николаев уонна Александр Халыев түбэспиттэр. Биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа. Онтон Бадзул Дамжин диэн Монголия күүстээх бөҕөһө Мактыбеков уонна Александр Алексеев биир кыайбыттарын кытта финалга тахсар иһин былдьаһыаҕа. Дьэрэ, 95 килэ ыйааһыннаахтарга ол аата Саха сирин биир бастыҥ хапсаҕайдьыттара финалга тахсар иһин хапсыыларын көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр Николай Николаев уонна Александр Халыев Саха арена кыайыылаахтара. Биһини битэр 85 киллээхтэр туста сылдьаллар. Номнуо күөх хонута мен көрдөхпүнэ Арвидас Никифоров туста сылдьар. Горнайтан сылдьар. Эдэр бөҕөс Азия оҕолорун кини Азия оҕолору кытта сылдьыбыта. Манчаары уолаттарга призера Арвидас Никифоров. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар Максат Жуманалиев Кыргызстан, Максим Шкулев Ленск. Дэрэ уонна ону тэҥэ бу көбүөргэ эмиэ бөҕөстөрбүт тахсан турунан Бу кэбистилэр. кэмиэргэ кыһыллан Максат Жуманалиев Кыргызстан бөҕөһө кириэҕэ. Табы күөх муннуктан тустар уол Арвидас Никифоров бэйэтэ хапсаҕайга карьератын Платон Егорович Савинов уонна Вячеслав Иванович Данилов салалтатынан хаҕалаабыта Модун спортивнай комплекска. Оччолорго тона кып-кыракый оҕо бүп буоллаҕына билигин номнуо буутун этэ буһан сиһин этэ ситэн эр дьоннорго тахсан хапсайа дьарын көрөҕүт. Ото баҕар манна саҥа холбоммут көрөөччүлэр эмиэ бааллара буолуо. Олорго иһитиннэри баар. Быйылгы Хаҥалас хапсаайын күрэҕэр 378 бөҕө суруттарбыт. Бүгүн оттон субуота күн олунньу үс күнүгэр О, Парвидес ол кэмҥэ кыайда. Тиэрэ көтөн дьэ. Бүгүн оттон ыарахан ыйааһыннаахтар тусталлар хасын кыра онно орто ыйааһыннаахтар инник күрэхтэһии икки гына хайдан бара Арвидас Никифорова эҕэрдэлиибит оттон кини биир хотторулаах икки кыайыылаах буола түстэ. Ити кыһыл муннуктан тустубут ол мирнэй уола эбит. Ити илиитин көтөҕөллөрү көрдүм. Арвидас илиитин көтөҕөллөрү баарын Дмитрий Жирков диэн эмиэттэн биир. Эмиэттэн 85-75 килэ таһарлаахтык тустубут уолу кыайбыта. Уонна билигин Арвидастан тахсан хоттордо. Дьэ доҕоттор бу ыс көбөргө биһи көһөбүт манна туман Максат Жумагазиев диэн атын эбит бу Семен Артемьев уонна утарсааччыта бу Кыргызстан уола олох шөйдү тустаһадьар биир самай кыргавай хапсыһыыры көрдөрө сылдьар мен көрдөхпөттүм бу уол эмиэ тута фаворит буолуо түһэрэ буолуо хайдах эрэ тутта хапта киирсэ сылдьара оннуттан бу иннинэ биир самай кылбар бырагыны көрдөрбүтэ накат со стойки диэн нуччалыы эттэххэ Бараги паҥаардаах бырагы Бараги паҥаардаах бырагы гынан мадьа ойоҕоһунан оо кытаанах бырагыта биһиги оттон ити бэйэн сэтээ тустар уолбут Любомир Ашеин высокий партертан прогибтыырын курдук эмиэ майгынныыр приемунан кыайбыта. Дьэ бу Мирлан Мирлан уулу Бахтияр диэн ыарахан ыйааһыннаах уоллар этэ дии. Бу атын Мирлан эбит улаата. Онутон кинини утары биһиги оттон эмиэ биир көҥүл тустууга таһаарылаахтык тустаах дьыбытылбыт Амма аттааҕа билиҥҥи туругунан оттон Анаабыр Анаабыр хамаандатын көмүскүү Сэмэн Артемьев хапсыһар. Дьэрэ, Семен Артемьев билигин тугу оҥорон Жаныбек тэнэбит Барсааччыбыт хайдах эрэ көрдөххө быһыта таһата бытта. Быһыта таһата мааны. Оттон аһаҕастык этэр эпоха бу кинилэр төрүт көрүҥнэрэ кыргыз күрүш Жаныбек Уулу Стамбул диэн бөҕөс Бу уолуттан Үрбөстөрүгэр диэри көҥүл тустууга Азия чемпионатын финалиһа, онтон Азия континенын призера буолар көҥүл тустууга. Улахан ситиһилээх уолу кэлэн туста сылдьар эбит. Онтон кыргыз таболлонуопсанан түүр омуктар тустуулара үксүн били стойкаттан тутуһуулар буоланнар үрдүллэрэ олох күүстээх буолар. Онтон биһи хапсаҕадьыттарбыт били илиилэринэн эрэ буолбакка атахтарынан эмиэ тэбиэлээн тусталларынан баһыйыахтаахтар диэн ханыаххаана. Хапсаҕай кистэлэҥ албастарын көрдөттүөхтээхтэр. Кыргызстан командатыттан тохсунньу 30 күнү кэлбитэ. Ол бу неделя вторнигар кэлбиттэрэ эрдэ өссө 5 күнүннэ. Онтон бу биһи уолаттарбыттан тустаннар араас албаска үөрэммит буолуохтарын сөп. Бутта. Оннук. Оннуттан Семен Артемьев бу хапсыһыынньына мен билэрбинэн Юрий Сергини кыайбыта. Юрий Сергин диэн онтон эмиэ Бүлүү доҕоһуттан сылдьар Саха Республикатын спордун маастара баар. 98 сыллаах төрүөх. Оннуттан билигин кини физкультура учууталынан үлэлиир. Оннуттан иллэҥ кэмигэр оттон эмиэ хапсаҕайдыыр буолбут. Эрдэ студенныыр сылларыгар күүскэ умсугуйан туран эрчиллэр этэ. Оннуттан билигин улахан киһи үлэһит буолан хапсаайга оттон школатынан диэххэ наада киирсэ сылдьыбыта. Оннуттан баарын эмиэ сүрдээх таһаарыылаах хапсыһыы түмүгэр оттон Сэмэн Артемьев кыайыыны ситиспитэ. Ону тэҥэ ол хапсыһыы кэнниттэн дуу, иннинэ дуу бу Жаныбек Уулу Стамбул диэн Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара, Азия континентын икки төгүллээх призера бэккэ кылбар быраҕыылары оҥортоон. 15 секунда хаалла. Кыргыз уола Стамбул кыайан иһэр. Артемьев дьэ манна аҕыс секунда хааммыты кэннэ көбүр тыһа таһааран баҕарар. Дьэ манна тэбиэххэ наада. Тулуйда, тулуйда. Уонна дьэ бу доҕоттор. Жаныбек Улуу Стамбул үһүс хапсыытын номнуокайда. Уонна төрдүс эргиргэ тахсан оттон салгыы А бөлөххө хаалар быраабылла. Сэмэн Артемьев Б бөлөххө түһэн салгыы боруонса мэдээлиһин тустуоҕа. Жаныбек Уулу Стамбул салгыы финаллыыр иһин оттон А бөлөххө хапсыһыытын салгыаҕа. Үс көбүөрүнэн кытаанах киисилэр бара тураллар. Бу көбүөргөттөн ытыктабыллаах бэтэрээннэр киирсэ сылдьаллар. Онно Сергей Захаров уонна Юрий Константинов иккиэн биирдии хотторуулаахтар киирсэ сылдьаллар. Дьэрэ, 15 киллэхтэргэ салгыбыт Аркадий Колосов, Ленскэй уола тахсан дьэ утарсааччытын кэтэһэр. Аркадий Колосов Аркадий Колосов Хаҥалас сапсаайын түһүлгэтин призера буолар. Мен билэрбинэн, онно эмиэ элбэх ааттаах-суоллаах маастардары кыайталаан бэйэтэ оттон маастар норматын толоро илик бөҕөс буолар. Ол эрэн оттон маастардары кытары эрийсэр, буруйсар бөҕөс тэҥинэн. Утарсааччыта Сергей Рожин бэйэтин кэмигэр эмиэ олох күүскэ тупса сылдьыбыт. Оттон бу кэлиҥҥи сылларга тохтоон ылбыта бытта. Сергей Рожин бэйэтэ оттон спасатель буолар дии. Россия хәрин спордун маастара, бырааттыы Рожиннартан биирдэстэрэ. Сергей Рожин оттон бэйэтэ идэтинэн быыһыыр сулууспаҕа үлэлиир. Уонна оттон эмиэ маннык ааттаах-суоллаах күрэхтэһиилэргэ тахсан Бырааттыы Рожиннартан манна улахан убайдара Егор эмиэ туста сылдьар бэтэрээннэргэ 90 киилэҕэ кыайтарыыта суох иһэр диэн эмиэ маны бэлиэтиэххэ наада. Егор Рожин оттон эмиэ умса да бырах, тиэрэ да бырах киһи бэтэрээн диэбэт киһитэ. Оннук бээ була дьэ. Хайа баҕар эдэр уолга тона фора биэрэр бэтэрээн буолар. Ол курдук оттон эһигинниитигэр кэннилэригэр элбэх күрэхтэһиини хаалларбыт опыттаах, баай опыттаах бөҕөстөр Сергей Рожин, Аркадий Колосов. Кыайтарыыта оһох иһэллэр, үһүс эргииргэ күөн көрсө сылдьаллар. 15 килэ ыйааһын. Сергей Рожин оттон эмиэ хас да ыйааһыҥҥа киирсибит бөҕөс буолар. Боодурдаахыта эрэ аҕыйах сыллааҕыта, иккиҥин сыллааҕыта ыарахан ыйааһыннаахтарга киирсэ сылдьыбыт эбит буоллаҕына, билигин оттон дьарыгын элбэтэн, элбэхтэ оттон залга бириэмэтин атааран, билигин 5 киилэҕэ киирсэ сылдьар. Уонна кинини утары Аркадий Колосов. Оо, доҕоттор манна тон б көбүөргэ көһөбүт до манна дьэ кытаанах киси буолан эрэр. Интириэһинэй киирсии, оттон бу Аркадий уонна Егор уонна Сергей Рожин сүгүрүйээччилэрэ биһини өйдүөхтэрэ диэн көрдөөххөйүн манна Б көбүөргэ дьэ республика чемпиона Христофор Христофоров уонна Зарикто Церендон Допов диэн Бурятия Бухай Барилдан тустутун Аар-саарга аатырбыт бөҕөһө Бурятия Мухе Барилдан тустуутугар Зарикто Цендандобов ону таһынан оттон Мухе Барилдан диэн тустуутун таһынан оттон бэйэтэ эрдэ Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастарын норматын толорбут бөҕөс. Ону тэҥ оттон кини төрөөбүт-үөскээбит Бурятиятыгар кинини легенданы кытары тэҥнииллэр. Легенда диэн ааты ыларга оттон билэрги курдук элбэх күрэхтэһиини кыайыахха хотуохха наада уонна инники күөҥҥэ сылдьыахха наада. Тоҕу кэмҥэ Сергей Рожин уонна БГ көстүү бу республика чемпиона Хүббэ Хүббэ ыллааҕа Хүббэ биир ыллааҕа Христофор Христофоров Таатта Баайаҕата уонна утарсааччыта дьэ бу Өссө төгүл этэн аһардыбыт. Хона Христофор тахы киирдэ. Улахан маастарга. Опа! Уонна дьэ туоратта. Киирдэ тугу диэн бу Христофор уонна Зарикто иккиэн биирдии кыайтарылаахтар. Дьэрэ, Зарикто Церендандо папа иккитэ. Икки республика чемпионнары түбэһэн хотторуу хомолтотун биллэ. Уонна сахалар дьэ абытай дьоннор диэн эбит бэйэтэ түмүк оҕустуу куоластаах бытта. Оннук, оттон ити ытыктабыллаах бэтэрээннэр тахсаннар инник эмиэ кыайаллара-хотоллоро эмиэ киһи хараҕын дэлби үөрдэр. Оннуттан Хапсаҕай диэн хайдаҕын көрдөрөллөр буолла кинилэр эмиэ тахсаннар. Республика республика чиэһин көмүскүүллэр, ону тэҥэ оттон бу күрэхтэһиигэ оттон улуустарын чиэстэрин көмүскүүллэр дьиҥинэн. Ол эрэн оттон в первую очередь ыалдьыттары кытары хапсыһа таххаллар кинилэр республика чиэһин көмүскүүллэр. Манна сөтөрүк аһаллыбыта, антах эмиэ Ол кэмҥэ Хаҥаластан Томпобоотура Россия Опа! Кэмҥэ Сергей Рожин дьэ Узбекке утары умса тардан кыйын тестэ. Сергей Рожин республика чемпиона эмиэ. А бөлөххө аҕыһын беске эмиэ элбэхтэр эбит диэн көрөбүт манна. Аҥаралары Василий Кириллин, Николай Сивцев аалласпаҕастара үс көбүөргэ. Дьэ, бу көбүөргэ манаты уолтар кырдык харсыһан ыллар. Билин салгы илилерин тутуохтара уонна биир кыйбыттара финалга тахсыаҕа. Кыһыл мунуттан Хаха хапсаҕайын эмиэ биир оттон күүстээх ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьыта Федор Данилов утарсааччыта бэйэтин кэмигэр эмиэ олох күүскэ туста сылдьыбыт. Билигин бэтэрээннэргэ тахсан эмиэ киирсэ сылдьар Гаврил Слепцов. Нам. Федор Данилов Кытайга ыытыллыбыт Азия континенын чөмпүйүөнэ. Дьаратына Кытаанах киси буолан эрэ дьыала. Оннук. А көбүөргэ хаалар быраап ылар иһин хапсыһыылар. Биир кыайбыттар финалга тахсар. Ыарахан ыйааннахтарга 90 киилэҕэ. Гаврил Слепцов таҕан оттон Россия онно Хахарин спордун маастара. Эҥсиэли хочотуттан Бастакы баалы Федор Даниловка. Ох, Гаврил Слепцов. Гаврил Слепцовка биэрдилэр. Киниттэн ари үтэ сылдьар этэ. Ибер тотор сылдьан. Ол эрэн бириэмэ өссө даҕаны баар. 2 мүнүүтэ баар. Гаврил Сивцевоттан Федор Данилов биир дойдулааҕа Былатын Саабынап, Аар-саргаатыр Былатын Саабынап. Федерация кубогар хайдах курдук тэбэн түһэрбит эмиэ элбэх киһи көрбүт буолуохтаах. Федор Данилов Хапсаҕай Федерациятын кубогын хас регуллаах кыайыылааҕа буолар. Дьэ олох хабыр хапсыы буолан эрэ. Манна бытта. Оннук. Киһи эмиэ оттон бу убайдары ытыктабыллаах бэтэрээннэр диирин эмиэ тыла өҕүллүбэт. Хайа баҕар эдэр эдэр ыччаты кытары тэбис тэҥэ киирсэр кыахтаах ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Федор Данилов уонна Гаврил Слепцов. Үөһээ Бүлүү уонна Эҥсиэли хочотун хапсааччыттара. Үс көбүөрүнэн танара үчүгэй киислэ буола тураллар, ол курдук ыссы көбүөргэ 85 тиллээх эр дьоҥҥо эмиэ биир интэриэһинэй хапсыһыы буола турар эбит. Василий Кириллин уонна Николай Сивцев икки Мэҥэ Хаҥалас уолаттара күөн көрсүүлэрэ ол кэмҥэ манна дьэ Мүтэ Мүтэни кыайбат хаалла. Хапсаҕай оттон көрүҥэр үс-түөрт мүнүүтэ бэриллэриттэн хаамай быһаарыылаах бүтэһик 30 сөкүндэтэ диэн буолар. Ата хапсаҕайга эрэ буолбатаҕа буолуо да. Көҥүл тустууга эмиэ бүтэһик 30 сөкүндэ. Буолан хаалла тэн оҕус уолаттар көстүүлэрэ. Оннук. Манна психология оруола эмиэ элбэҕи оонньуур. Данилов кимитэлээн кииттэлээн көрөр оппа манна дьахайыр эбити оу Гаврил Слепцов умса тардан оттон рискуйдан киирбитин кэтэһэ сылдьыбыта биллэр этэ. Уонна Гаврил Слепцов Хаҥалас хапсаҕайын сүрбүт очуллааҕы оҕоһун кирэҕэ финалга таҕыста. Иккис полуфинал билин эмиэ кытаанах буолар. Гаврил Слепцову ким киистэрин билин билиэхпит. Болотан Савановту Егор Рожинду. Убаһа болдьаһыыта диэн буолла. Ол курдук билигин Гаврил Слепцову кытары ким тахсан убаһаны былдьаһар эбитий? Дьэрэ. О, манна эмиэ оттон центральный көбүөргэ, бу көбүөргэ Гаврил Слепцову кытары ким финалга тахсарын быһаарсыыга көбүөр ортотугар номнуо таҕыстылар. Болотун Сабынов үөһэ Бүлүү уонна Егор Рожин үөһэ Дьааҥы. Дьэр олох полуфинальнай хапсыһыылара ааттаах-суоллаах уолаттар таҕыстылар дьэ. Гаврил Севцов, Федор Данилов, Болотен Сабынов, Егор Рожин. Бу яһаҥҥытын бүрээттэр да бааллара, кыргызтар да бааллара аймахтарбыт. Оннук, ото олор ахсааннара эти Заректо Церендондопов Бүрээтийэ тустуутун легендата. Олорутан кинилэри хааллартаан дьэ сахалар финалга тахсар буоллулар. Былатын Саабынабыттан кэнники кэмҥэ эмиэ бу ытыктабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэрэ тахсан баран оттору хомолтотун билбэккэ сылдьар бөҕөс буолар. Ол эрэн оттон манна нэһилиэнньэ олоҕун дьаһар куттал суолун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт финалыгар Күлбэккэ сыллаах Минөдүрбүлэ Федор Даниловка хотторбута. Уонна Геннадий Попов түһүлгэтигэр Христофор Христофоровтан сабарыйтарбыта. Үрбө сыл бүтүүтэ. Оттон инника тарбахха эрэ баттанар ахсааннаах хотуруулардаах бөҕөс Владимир Хабанов. Владимир Андросов турниры. Владимир Андросов аабырастыгына. Тааттаҕа оттон ити аата сыһыы диэн буолбатах, ити аата Таатта улууһа элбэх күрэхтэһиини тэрийэр эбит диэн. Киһи буккуллуор диэри инник улуус аайы хапсаҕай күрэхтэрэ элбии турдуннар, оччоҕуна дьэ хапсаҕайбыт үрдүк таһымҥа таҕыстар тахсан иһиэ этэ. Егор Рожин 2010 сыллааҕы республика Аар Дархана буолар Петр Алексеев чемпионата онно Чурапчыга ыытыллыбыта. Онно Егор Рожин Оннук Рожиннар бырааттыылар икки эрэ буолбатахтар, хастар даҕаны. Николай диэн орто уоллаахтар. Олор эмиэ республика чемпиона буолар. Оннук. Үс бырааттыы үһүн республика чемпионнара араас сылларга. Мастер спорта России по вольной борьбе, чемпион Кавказии, призер чемпионата России среди студентов 2004 года. Бу кыһыл муннуктан тустар Полтон Егорович Саабынабы кытары хайа баҕар киһи хапсаҕайдыры ыарахан диэн Александр Румин этэн турардаах. Былытын Саабынабы хамсатарга ыарахаттардаах диэччи. Оттон билигин эмиэ бу көрөргө курдук Егор Рожин эмиэ быһыыта-таһаата күүскэ оттон тренажерный залга үөрэнэн үлэлиирэ көстөр. Быһыыта-таһаата мааны. Эрэ бүтэһик мүнүүтэ барда биһэнчи сүдүнү кыйбат хаалла. Егор Рожин билиҥҥи был туругунан оттон оскуона кыйтаран иһэр. 1-0 ахсаанынан Былатыан Хаабынап хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Манна олох ити тардыалаһыы, үтүөлэһии кэмигэр атах эмискэччи көтөн тахсан боппуруоһу барытын быһааран кэбиһэр түгэн ити курдук Түчүбэккэ тэбэр. Егор Рожин сүрбэ күндэ хаалла уоннаттан билигин илиини кытары атах силбэһиитэ саҕаланна диэххэ наада. Хапсаҕай көрүҥэр үксэ тына сахалыы тэбииннэр кылбар кыайыылар тахсааччылар. Дьара 10 сөкүүндэ. Егор күйдэ сатыыр. Күйдэн баран тэбиэн баҕарар. Ой, куду. Тоҕо хүрүй? Былытын саабына. Болулар. Көмүк көрдөхпүнэ кыйын кыйда. Егор Рожин туох диэбитэ буолла? Оттон Александр, оттон мин аһаҕастык эмиэ этиэхпин баҕарабын. Инник неспортивное поведение суох буолар эбитэ буоллар, уопсайынан ончу. Тоҕо диэтик оттон өйдөнөр, эмоция баар буолар, туох баар буолар. Ол эрэн оттон бэйэ-бэйэҕэ убаастабыл в первую очередь баар буолуохтаах бастатан туран. Хин биир оттон тем более полуфинальнай хапсыһыыга эн утары мээнэ киһи тахсыбат. Хин биир оттон кини эмиэ кыайан баҕарар, хас биирдии бөҕөс кыайан баҕарар. Ол эрэн оттон инник охсуолаһыы, хапсыһыы кэнниттэн тугу эрэ быһаарсыы, инник ончу суох буолуохтаах. Хин биир оттон судьуйалар бэйэлэрин үлэлэрин оҥоро тахсаллар. Ким эрэ балыйа тахсабыт диэн тахсыбаттар. Тем более нейтральная территория Дьокуускайга буола турар. Хайа улууска буола турар буолбатах. Дьэ, оттон бу эһиэхэ күөх экраҥҥа уопсай көстүү көстөн турар. Көрөн кэбиһиҥ, хайдахтаах курдук кыраһыабайдык көстөрүн. Норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдартан туох турата туох тэрээһиннээх күрэхтэһии буола турар. Дьэ, биһиттэн билин Ыс көбүргэ түһүөххэйин маннаттан Митиһини кисил буотуроллар. Дьэрэ ыс көбүөргэ күөх муннуктан Борис Тарасов мин көрдөхпүнэ уоннаттан кыһыл муннуктан Егор Попов Хаҥалас уонна Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара хапсыһа сылдьаллар. Бу күөх муннуктан тустар бөҕөһү көрөн кэбиһиҥ. Борис Тарасов. Борис Тарасов баарын Айсен Килибеев туһунан эппитим курдук 57 килэҕэ туста сылдьыбыт уол. 57 65 75 билигин кэлэн 85 килэҕэ туста сылдьар. 95 уонна 95 арык түрүйэһэн хаалла. Оччоҕуна тана хас биирдии яһаҥҥа барытыгар тустубут бөҕөс үрдүк аатын ылар. Александр Васильев. Хапсыгыныккайда бу кэмҥэ Каһалҕаннартан Кирилл Мехатуев Бурятия Республиката уонна боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабын ылла. 85 килэ яһаннаах дьоннор үһүс эргиирдэрэ А бөлөх хапсаҕайдьыттара. Ыйааһын аайы бастаабыттарга, миэстэлэспиттэргэ эрдэ улахан бириистэр тураллар. Хас биирдии чемпиоҥҥа убаһа бириис иккис миэстэҕэ 5 тыһыынча уу харчынан, үһүс миэстэҕэ 5 тыһыынча. Дьэ, аһаҕастык эттэххэ, бириистэрэ сүрдээх үчүгэй. Оннуттан спортсменнары инник бириистэринэн оттон күндүлээтэххинэ, кинилэр өссө стимуллаахтык киирсэннэр буоллаҕа. Эрэ ол Борис ата. Аҕыс секунда хаалла, сэттэ секунда. Ол өтө шанса тиди. Кыл мүччү. Уонна Попов. Көмүскэнэр уонна дьэ. Хапсаҕайга инник ошибканы барастыы гымматтар. Инньэ олохтотон баран олох олохпор бүтэһик шанспын туттум диэби курдук тутан ылыахтаах этэ. Уонна тана кыл мүччүк кыл мүччү кыайын иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Хаҥалас хапсаҕайдьыта Егор Попов. Уонна салгыы төрүс эргииргэ кыайыы көтөллөөх А бөлөххө хаалар быраабылла. Дьэ, бииртэн биир утуу-хубуу уолаттара тахсаллар. Максим Каратаев, Кэбээйи Мукучута, Уйбаан Барыһап Хаҥалас. Бу кабинетка кырыллаллар. Олег! Олег, протоколга ничекай. Дьэ, доҕоттор, салгыы баран иһэбит. Аҕа бөлөхтөрү көрүп, аҕа бэстэр. Бытта кыһыл мунуттан дьэ Анатолий Сипсев тахсан эрэр. Утарсааччыта. Утарсааччыта. Эмиэ Тараап диэн да. Сергей Алексеев. Алексеев, дьэ. Дэрэ, 85 киилэ ыйааһыннаахтар үс эргиир А бөлөх. Ол аата уолаттар хотторолоро суох. Иккилик ыйылаах уолаттар Анатолий Сивцев кыһыл муннуктан тустар бөҕөс билиҥҥи туругунан эдэр кэскиллээх биһи көҥүл тустууктарбыт тренердэрэ буолар. Элбэх киһи оттон анньа сыыһа эмиэ толкуйдаах эбит диэн ханыыр этэ Анатолий. Анатолий Анатольевич тоҕо диэтэргин оттон Антон Анатольевич бэйэтэ многофункциональнай кроссфит көрүҥүн тренерэ. Ону кроссфит эрэ дьарыктыыр дии саныыллар. Олорун оттон Анатолий бэйэтэ уолаттары уолаттарын кини хамаандалаах бөҕөс уолаттара диэннэр. Ол быыһа Дьулустан Калачев, Олег Фомин, Михаил Иванов, Эдуард Максимов. Эдуард Максимов. Ити уолаттары оттон Анатолий Анатольевич бэйэтэ олох персонально дьарыктыыр да диэххэ наада. Хас биирдиилэрин кытары индивидуально, психология да өттүн, анатомия да өттүн барытын дьарыктыыр диэн мин кэтээн көрбүтүм. Ото бэлэм уолаттары ылан үллиһидер. Оннук Онно мен кыртык көннөрүөххэ наада бытта. Оннук ол гыматтан ылаттаан баран дьэ уолаттары хин тааттан эрэр Олег Фомин олох киһи билбэт гына олоридда. Эдуард Максимов кэлин ыһылыга күүскэ эптэ. Дьулустан Холочев бытта. Оннук аха. Олох республика биир лидера буоларга үүннэ. Онуоттан сөптөөх хайысханан баран иһэр диэн биһи көрөбүт. Уоннаттан Анатолий бэйэтэ эдэр тренер буоллаҕа дии. Инникитин өссө даҕаны элбэх үлэни көрдөрөн, өссө даҕаны элбэх чаҕылхай тустуктары таһаартыа диэн Хараҕым айа сылдьар. Оннук. Онуоттан хаҕаны билиэн, көрүөн баҕарар. Олох. Курка курдук барытын впитывайды сылдьар. Оннук. Хапсаҕай арындама кини бэйэтэ маастар буолар. Хаһан даҕаны кэннин диэки барбас, наар иннин диэки кимэн киирэ турар, ыгар. Аһаҕас соҕус тустуулаах хапсаҕайдьыт буоларынан биллэр. Элбэх республика республика таһымнаах турнирдары кыайбыт-хоппут, буспут-хаппыт бөҕөс Анатолий Сивцев оннуттан билигин Сергей Алексеев Бүлүү бөҕөһүн кытары. Қапсайа жаллар. Оо, ол кэмҥэ сахалыы кылбар тэбииннэн кыайыны этистэ. Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Сипсев. Хатылаһаны көрүөххэйин доҕоттор. Руслан Марков Мегаполос уонна мастар тыытыгар Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Өлөөн Өрүөлэ Айсен Семенов ыҥырылларын Евгений Кыргызстаев, Көстөкүүн Буласов бэлэмнэнэллэр. Дөрө, күөх муннуктан Айсен Семенов таҕыста. Хапсаҕай, мас тардыһыы, саха многоборьетын спордун маастара уонна утарсааччыта Руслан Марков Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ, Руслан Марков үһүс эргииргэ дылы, то бу олорда көрбөтөҕүм, олорунуттан үһүс эргииргэ 15 киллээхтэргэ А бөлөххө сылдьар буоллаҕына, сүрдээх үчүгэйдик таһаарылаахтык хапсыһан иһэр бөҕөс эбит. Бүлүгэр үрдүк таһымнаах турнирга үһүс эргииргэ А бөлөххө дылы хаалар диэн эмиэ күүстээх үлэттэн тахсар. Айсен Семенов өттүн киһи спорду көрөр, спорду сэргиир көрөөччү бары билэр, билэр буолар. Өлөөнтөн сылдьар Өлөөн чиэһин элбэхтэ дорҕоонноохтук ааттаппыт. Хапсаҕайга онно мас тардыһыытыгар чуолаан оннуттан биһиги бары кэтээн көрөр национальный многоборьебыт. Бүгүн оонньуу Ручка диэн албас буолар. Оло. Сүрдээх үчүгэйдик тардан, түбэһиннэрэн бириэмэтин табан тардан кыайан иһитистэ Айсен Сэмэнэп. Айсен Сэмэнэп Республика мастардыһытыгар хапсаҕайга призера чемпиона. Ата икки тақа шубаты ойон кирээччи. Ылырыга атын албаһы көрдөрдө. Ол аата эмиэ сайдыыды туоһулуур. Атаха көрдөрөн мантардыыды диэн баар. Оо, көрөн көрөн кэбистигит ээ. Көрөөччүлэр. Кылбар кыайыы. Дьиҥ чахчы кылбар. Ити приему сүрдээх элбэх эмиэ көҥүл тустуук туттарын кэтээн көрбүтүм. Илиилэрин урдахтарын анньык эрийэ тардан түһэрэн икки баалы биэрэллэр эбит диэн көрбүтүм. Эр эмиэ биир тренер хапсыһыы буолан эрэр. Күөх муннуктан көҥүл тустууга Саха сирин сэттэ төгүллээх чемпиона хапсаайга Манчаары баһылай бүтэһик Горнайга ыытыллыбыт оонньууларын чемпиона Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас утарсааччыта Мирнэйтэн Евгений Горностаев. Горностаев диэн оттон Юрий Константинов итилээччитэ. Итилээччитэ. Онтон бу ыраах сиэн ыраах диэбэккэ мэлдьи улахан түһүлгэлэргэ кинилэр кэлэн кытталлар. Команданан анаан-минээн оттон куһаҕан оҕотук тустааччылар. Евгений Горностаев Мирнэй хамаандатыттан былырыыҥҥы Гран-при Алроса түһүлгэтигэр хомуур хапсаҕай тэрийбиттэрэ дии. Онно чемпион үрдүк аатын сүкпүттэрэ. Хамаандаларыгар Ларион Андреев, Ньургун Андреев, Евгений Горностаев, оннуттан манна өссө биир биир бөҕөстөрө киирсэ сылдьар. Юрий Константинов, оннуттан хомуур хапсаҕайга кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүттэрэ. Онтон маннык туораттан көрдөххө даҕаны быһыта таһатамааны. Бу олоттон мин сыспат буоллахпына национальнай многоборье күрэхтэри эмиэ эрдэ көрбүтүм. Эдэрдэргэ эмиэ таһаарыылаахтык киисээччи Евгений Горностаев эмиэ айылҕалаах уол. Онуттан кинини утары Көстөкүүн Власов. Республика бэйэтин аатын дорҕооноохтук ааттаппыттар. Константин Власов ону таһынан Эдуард Григорьев оттон Польшаҕа тустар эрдэҕинэ киниэхэ баран спарринг партнерунан дьарыктанан кэлээччи. Ону таһынан Петр Петрович Юмшанов салалтатынан Константин Капроновы биир кэмҥэ Мароккоҕа иһин ити Африканан баран тустууну хайыннаран кэлбиттэрэ. Онон тренер ол туһунан эмиэ кэпсээччи Константин сири дойдуну көрөн уопсайтан Африкаҕа дойдуларыгар тустуу хайдарыгар кыра кылааппын киллэрбиппит диэн. Оннук. Ону таһынан былырыын Егор Захаровы кытары Константин Власов Кытайга бараннар международный фестивальга кытта кэлбиттэрэ. Хапсаҕай көрүҥүн Дружба диэн дии. Аа, оннук бүтүн аан дойдуга көрдөрөн, кылбар хамнаныылары көрдөрөн кэлбиттэрэ. Егор Захаровы кытары Егор Захаров оттон эмиэ бары бэккэ билэҕит. Хассын киирсэрэ буолуо. Мистер Кочерга диэн норуокка биллэр ааттаах. Травмалаах травмалаах. Травмалаах да. Ол курдук үһүс буолла. Үһүс киһибит, үһүс ааттаах-суоллаах бөҕөспүт аҕалах сахсаҕайар киирсибэт диэн биллэрэбит. Ото бу Константин Власов стилин туһунан этэр булахха киниттэн маннык кылбар хамнаны киһи улаханнык күүппэт бырахсыылары бытта Константин Власов илиигэ шөдүллүүр. Уонна давлениелаан били ыга сылдьар куруук. Оннук хапсаҕай быраабылатыгар ол баар, онно киниттэн тугу даҕаны утары оҥорбот. Сатыыр. Быраабыланы кэспэт, үлэтин тахсан оҥорор диэн буолар. Оннук. Оннук диэххэ сөп. Ото бэйэтэ күүс уох өттүнэн олох айылҕаттан күүстээх. Константин Власов аҕа 15 95 киллээх олоттарыытта онтон ырахан иһан оҕолотура тэбис тэҥҥэ иһан кыахтаах. Бииргэ төрөөбүт Селин Власов диэн эмиэ көҥүл тустуук хапсаҕадьыт убайа, аха убайдаах. Эмиэ оттон киһи чэпчэкитик ааспат киһитэ дииллэр Селин Власовы. Иккиэн оттон оттуу ыйын баран бараннар сүрдээхтик алааска киирсэр буолуохтаахтар уолаттар. Константин Власов, Силин Власов. Онуттан тас да көрүҥүнэн киирсэ сырыттаҕына били ыраахтан көрдөххө киһи Силин Власов туста сылдьарын көрөн Көстөкүүн Власов киирсэ сылдьар дуу диэн эмиэ сыыһа-алҕас көрөн ылыы баар буолааччы. Номнуо оттон 35 секүндэ хаалан турар Евгений Горностаев Константин Власов хапсыһыыларыгар. Манна Власов биэрбэтэ буолуо. Манна оттон дьиҥинэн биир нол ахсаанынан Горностаев хотторон иһэр киһи быһыытынан ыга сылдьыахтааҕын Константин Власов Олох сүнньүгэр иистэ сылдьар. Оннук. Биир дана балаһыны биэрбэт, барытын хаайа сылдьар. Тугу да оҥотторбото. 10 секунда хаалла. Дьэрэ, Евгений Горнасаев. Бырахсарга тутуу да балаһынньатын оҥотторбото. Оннук. Үрдүк таһым диэн буолар ити аата. Дьэ. Хапсыһыы түмүктэннэ. 1-0 ахсаанынан Константин Власов республика сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа кыайыыны ситистэ. Константин Власов 75-ке 75 килейханнаахтарга Манчаарыны кыайбыта. Курдугуттан финалга Ларион Андреевы Леон Андреевы кыайбыта. Ол кэмҥэ дьэрэ ыс көбүөргэ. Дьэрэ доҕоттор, ыарахан ыйаһыннаах бөҕөстөрбүт таҕыстылар. Биирдии хотуулаах Өһөмонуктан Эрчим Максимов бэйэтэ Горнайтан төрүттээх билин Уус Алдаҥҥа үлэлии-хамныы сылдьар. Уонна утарсааччыта дьэ Таатта Дьохсоҕонуттан Леонид Попов. Кэнники сылларга хапсаҕай виртуоһун аатын үгэ сылдьар Леонид Попов ыарахан ыйааһыннаахтарга кылбар хамнанан оҥорор. Эрчимэн Максимов Уус Алдан быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтин боруонса призера. Дьэ. Дьиэтигэр-уотугар, сиригэр-уотугар ыытыллыбыта. Хабыс саҥа Николай Тарскай аатынан спорт дыбарыаһыгар Николай Тарскай чемпионатын боруонса медалын хаһаайына. Эрчим Максимов Баһыл Өрүмээнсэп түһүлгэтин призера. Онно Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин призера Эрчим Максимов. Кинини утары Леонид Попов. Леонид Попов оттон элбэх спорт хапсаҕай хайлайтарыгар көмө буолтаахыт хайлайтер оттон бастыҥ түгэннэр лучшие моменты оннуттан Леонид Попов быраҕыылара элбэхтэ бааллар этэ бу билигин Эрчим Максимов Леонид Попов бу кэннэ Монгур Шайдын Мерлан Бахтияр Дьэ көрбүккүтүн курдук Леонид Попов сүрдээх аллараннан тилэҕи таарыйан ылла. Ол эрэн оттон сатаан көтөхпөтө. Леонид Попов 95 килэ киссэр этэ бу утуртааҕы ылла. Оо! Леонид Попов дьэ үрдэ үчүгэй албарыйан эргитэн дьэ. Кэйин Саха Республикатын спордун маастара Саха арена тохсус түһүлгэтигэр Таатта хамаандатыттан кэлэн сүрдээх таһаарыылаахтык киирсэн боруонсанан наҕараадаламмыттара дии сис Поповпута. Үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыт Леонид Попов. Хомойуох иһин кэнники травмалана сылдьыбыта. Уоннаттан билигин ыйааһына 95-и аһар үктээн 95-тэн үөһэ киилэ ыйааһыннаахтарга киирсэ сылдьар. Уонна салгыы боруонса медали иһин киирсиэҕэ. Эрчим Максимов күрэхтэһииттэн туораата. Ыалдьыттар бу таҕыстылар. Күөх муннуктан биһи нибитериттэн буолдэ. Мерлан Уулу Бактыяр диэн Кыргызстан бухатыра, утарсааччыта Тыва бухатыра. Айдын Монгуш. Айдын Монгуш оттон былырыын Хаҥалас хапсаҕайын Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана оо онно дьааһыйа Хахай дьааһыйыыта диэн Арзылан дьааһыйыыта Наһаа уһуннук күрэхтэһэр эбиккит диэтэ быһыылаах. Ол курдук оттон Айдын Монгуш норуоттар икки кылаастаах сумоҕа спорт маастара көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара. Оннуттан хайа эрэ бүтэһик турнирга Айдын Монгуш ыарахан ыйааһыннаахтарга сүрдээх таһаарыылаахтык тустубута көҥүл тустууга. Айдын Монгуш бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана үс төгүллээх сумоҕа Европа чемпиона былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дархана уонна оттон национальнай төрүт көрүҥнэрэ Куреш тустууга Арзылан титул хаһаайына. Ол аата Хахай Лев. Уонна кинини утары Мирлан Уулу Бахтияр. Казахстан Республикатын Кыргызстан. Кыргызстан, бырастыы гынан Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара, оннуттан Курдаһан тустууга норуоттар иккердыланаа кылаастааҕы спорт маастара. Ааспыт нэдиэлэҕэ Мирлан Красноярскайга Иван Еригин турнирыгар тустан турардаах эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров ыйааһыныгар Дьэрэ, Айдын Монгуш, Мирлан Улу Бахтияр. Оттон Мирлан Улу Бахтияр эмиэ маҥнайгы эргииргэ оттон эрдэ хотторуу хомолтотун билэн кэбиһэн бу көбүөргэ түспүтэ. Онтон Айдын Монгуһу биһиги оттон Даниил Ивановпут кылбар кыйынан охторон кыйына итиспитэ. Үксэ оттон ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр толкачтар диэн тыл баар норуокка аат толкачтар диэн толкачтаһыы диэн оттон үтүөлэһэн, анньыалаһан уонна баалынан кыйсыы диэн. Оттон ол диэбэккэ кинилэр хапсыһыыларыгар охторсуу баар буолар түгэнигэр эмиэ оттон ыһыылаах-хаһыылаах түгэннэр үөскээччилэр. Ол курдук уолаттар аргыый наллаан, үтүөлэһэн анньыалаһан хапсыһыылара салҕанар. Айдын Монгуш, Мирлан уолу Бахтыяр. Хапсыһыылара аҥара түмүктэннэ. Уол турар. Атахха киир диэн ыҥырар курдук. Эмиэ даҕаны ол гынан баран аттана кинилэр даҕаны атахха киирэн киирдэхтэринэ көмүскэниилэрэ үрдүк таһым буолуо дии саныыбын. Ол гынан Айдын, Айдын Монгуш этэн аһарбытым курдук Европа континенын үс төгүллээх чемпиона сумо диэн көрүҥҥэ, сумо диэн көрүҥҥэ бары японскай көрүҥүнэн билэбит. Олорон оттон бу ыаллыы сытар омукпут Тыва уолаттара. Чолаан, бытта. Аха, кинилэр оттон таһаарылаахтык киирсэллэр. Россияттан кинилэр үксүн чиэс көмүскүүллэр баһылаах. Айдын Монгуш, ото осе сумо хайдах эрэ хапсаҕайга эмиэ майгыннаанылар, оннуттан эмиэ күбүөттэн таһаарыы баар, охторуу эмиэ холторууга тэҥнээх буолар. Онно хайдара майгынныыр. Олен бу тываттан сылдьар сумоистар сөбүлээн киирсэллэр хапсаҕайынан. Ото чуолаан кыра ыйааһыҥҥа тостор уол баар этэ дьэ. Айдын Монгуш диэн. Айдыс. Айдыс Монгуш. Ол уолаттарын санныларыттан үтүөлээн көбүөр таһар таһаарар этэ дьэ. Дьиҥинэн сумо көбүөрэ арый кыра буолуо кыраҕас аха иккитэ үстэ өттүҥҥэ таххар киһи. Ону ол диэбэккэ оттон ол Айдыс Монгуш биһи уолаттарбытын былырыын даҕаны иллэрээ сыл даҕаны хаҥас хапсаҕайыгар хайдах курдук эмиэ көбүөр таһыгар таһаартыырын бары көрбүппүт. Ол аата оо Дьэ доҕоттор ити истэҕит Триумф иһэн олорор. Маны оттон киһи илэ хараҕынан көрдөҕүнэ эмиэ оттон сыстарбат. Киэһэ финальнай хапсыһыылар ону тэҥэ ыарахан ыйааһыннаахтарга Аар Дарханаатын былдьаһыы буолуо. Уонна кэнники кэмҥэ били разграничение баар буолбут. Оп. 5 секундалар бардылар. 5 секунда. Оо. Дьэ, онно манна ыраас таки биэрэххэ сөп бытта. Улахан тугу да олоруппат. Айдын Монгуш салгыы боруонса медалиһин киирсэр кыаҕы ылла. Манна алта буолан хаалбыттар биир боруонсаҕа. Леонид Попов, Айдын Монгуш хааллылар уонна өссө Артем Сипсев уонна Данил Иванов билин биир кыйбыттара. Манна оттон охторон кыайыынан ааҕаллара дуу? Баалынан кыайыынан ааҕаллара дуу? Оттон бириэмэ бүппүт эбит. Ол гамма хим биир Хим биир быраҕыы баар. Быраҕыы баар. Кэнниги кэмҥэ маннык диэн баар буолбут эбит диэн кэтээн көрдүм. Хэтти 15-ке дылы Аардарханы былдьаһыы первенствонан ааҕыллар. Онтон үөһэ ыйааһыны чемпионат диэн ааҕыллар. Ону курдук оттон бэҕэт даҕаны хаҥас хапсаҕайын Хаҥалас бу биһи Б бөлөххө түһүөххэ Б көбүөргэ көһүөххэйин диэн сүбэллыбыт. Тоҕо диэн манна бу 95 киллээх уотарга кыйтырыта оһох иһэр бөҕөстөр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Никита Софронов республика көҥүл тустууга чемпиона, утарсааччыта Сергей Семенов Нам мадьыны Нам хапсаҕайдьыта Сергей Семенов былырыын республика Аар Дарханын аатын сүгэн турардаах. Онон дьон интэриэһинэй киирсии буола турар. Ата билиҥҥи туруунан көрдөххө бу Никита Семенов күүскэ үлэлии сылдьар. Ыгар. Очконан кыайтаран иһэр эбит. Онон дьэ Сергей Семенов бу кими тохторо илигэ. Барыларын очконан кыайтылыы сылдьар. Кини эттэн миэтэ истиилэ. Бу 95 киллэ айаанахтар да? 95-тер. Сергей Семенов, Российская Федерация Саха Республикатын спордун маастара кыайыыны иһитистэ. Дьэрэ, Биирдии хотуруулаах, биирдии хотуруулаахтар эбит бырастыгынан. Б, Б бөлөхтөр. Бу бөлөхтөр. Онон Никита Соколов күрэхтэһииттэн туораата. Билигин Максим Толмачев уонна Владимир Федоров хапсыһыыларын көрүөххэйин. Күрэхтэһии эмиэ биир центральнай схватката центральнай көбүөргэ буолан эрэр. Кыһыл муннуктан Максим Толмачев, кэнни утары Владимир Федоров. Максим Толмачев Хаҥалас чэйин көмүскэ бөҕөс эбит. Хаҥалас көспүт эбит. Сана Хаҥаласта кэнники бириэмэ хайдах эрэ атын оройуонтан күүстээх уолаттары ылартыы сылдьаллар. Онуттан үчүгэйин куһаҕанын билбэтим. Максим Толмачев бэйэтэ. Оппа Владимир Федоров Ньурба Ньургуна атахтаан сылдьар. Уонна дьэ бэккэ көмүскэнэр Максим. Бытта. Көрөн кэбиҥ аа. 97 килээтус. Владимир Федоров. Учебнигынан курдук киирдэ олох. Кылбардык киирдэ уонна сүрдээх түргэнник тэлээн хостоон кэбистэ. Максим Толмачев оттон эмиэ биир биһи киэн туттар уолбут Красноярскайга олорор, үөрэнэр, онно дьарыктанар. Дьэ да, кылбар кыайыыны этиспит Владимир Федоров, Ньурба Ньургуна. А бөлөхтөргө көһөбүт. А бөлөххө кыайтарыта уолаттарга манна 5 буолан хаалбыттар. Баяман Мыктыбеков Кыргызстан уола тахсыаҕа Бүлүүттэн Александр Алексеев утары. Ол кэннэ дьэ кытаанах хапсыһыы күүтэр биһитини Николай Николаев Бүлүү уонна Александр Халыев финал аҥарыгар киирсиэхтэрэ. Биир кыайбыттара кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа тахсыаҕа. Онотон ыалдьыппыт. Дамжин Бадзул диэн сынньана олорор. Дәрәттон билигин ааттаах-суоллаах уол Баяман Мактыбеков Баяман диэн аакка майгынныыр ааттаах бөҕөс тахсан эрэр дьэ. Уоннаттан кэнни утары бүдүрүйбэт Бүлүү бөҕөһө Александр Алексеев. Ол кэмҥэ Даниил Иванов Артем Сипсеви атахтаан баран суулларда. Уонна салгыы боруонса медалиһин киирсэр быраабылла. Дьэ, оттон маннык темпэнэн Аар Дархан былдьаһыыта хайдах буоларын оттон ким да билбэт буолуохтаах билиҥҥи туругунан. Административный потон 95 киллээх оннооҕор 15 оннооҕор 15 киллээх уолаттар эмиэ тахсан олоноллоро буолуо. Оннук. Мыктыбеков Быйаман диэн үрдэ үчүгэй уол эбит. Онно түспүстээх уолаттары туоратта туоратта бастакы бастакы программаҕа. Гаврил Чабинов Аммалуха. Егор Сатаков Чингиз Мухинов приготовится. Кыргызстантан сылдьар. Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара Баяман Мыктыбеков. Онуттан кинини утары Александр Алексеев Бүлүү бөҕөһө бу уолуттан бу бу хапсыһыгана тахсар Николай Николаевы кытары эмиэттэн эриһэн буруһан биир залга эрчиллэллэр дии саныыбын дии саныыбын эрэ буолбакка оннук оннук буолуохтаах Александр Алексеев кэнники кэмнэргэ инник курдук инник курдук хүрбэ иккитинчи уонаҕас уонна иккитинчи хүрбэ үс сыллааҕыта да бастыҥ хапсаҕайдьыт Николай Николаев оннук киһини кытары оттон күннэтэ эрчиллэн оттон хайа баҕар киһи сайдар. Ол курдук ол туоһута бу Александр Алексеев төрүс эргииргэ тахсан хапсайа сылдьар. Баяман диэн да? Баяман Мыктыбеков, Александр Алексеев. Онно тобу Узбекистантан, Монголияттан, Таджикистантан, Кыргызстантан кэлэн туста сылдьаллар. Ону трибунаҕа оттон биир дойдулаахтара манна үлэлиир, хамныыр. Дьоннор бааллара эбитэ дуу, дуу, бытта. Дьаттана. Кэлэн ыалдьаллара дуу, өрөбүл күн. Оттон ону ол диэбэккэ кинилэр хамаандалара онтон да халыҥ. Дьэ доҕоттор, эйэҕэ эмиэ иһиллэр буолуохтаах, хайдахтаах курдук манна тыҥааһыннаах хапсыһыылар буола тураллара. Ыһыыта, хаһыыта, ньиргийиитэ. Таас Боотур Дьулустан Ноговицын хапсаҕай маастарын Аян Петрову сулларда атахтаан Дьулустан Ноговицын, Айсен Сэмэнэп курдугуттан биллэр-көстөр боотурдар манна эмиэ кэлэн кытта сылдьаллар. Ити кинилэргэ Дыгын ойууларыгар хапсаҕайдарын чочуйаллар. Бэлэмнэнии буолар буоллаҕа. Дьэ оттон манна полтора мүнүүтэ хаалан турар Баяман Мыктыбеков Александр Алексеев. Александр Алексеев 1-0 ахсаанынан баһыйан иһэр. Ол эрэн оттон Мыктыбеков тоҕо эрэ үлэлээбэт, турар. Алексеев биир хэрэтиилээх диэн санаабатар эрэ, баҕар оннук ханыы турар буоллаҕына оттон кыайан иһэбин. Ок дьара, түһэтэлээн эрэр мүнүүтэ хаалбытыгар. Оо! Оп, хана манна кыайыыны кимиэхэ биэрэллэр, умса биэхэ биэрдилэр. Биэхэ диэн буолуо саха оҕолоро биэрдилэр тоҕо диэн умса тайанан бистэ диэ бытта. Оннук хапсаҕай быраабылатынан түһүлгэ ортотуттан приему хаҕылаатаххына көбүөр таһыгар тахсан охтордоҕуна кыайыыны ситиһэр. Челлен шамбырахтылар. Челленджи көрүөххөйүн дииллэр. Онтон күрэхтэһиибит главный судьята Андрей. Оттон манна тайаныытын таянна. Кыргыз бөҕөһө ол эрэн оттон манна били тонкости диэн свисток үлэтэ үлэлээн кэбиспит буолуон сөп. Ону билигин оттон Олох хаста да таянна. Судейскай коллегия быһаарыа. Ол эрэн оттон Өссө төгүл көрүөххэ сөп. Атлааһыны. Оттон манна мөккүөрэ суох, тайаныы баар. Ол эрэн Кыргыз, Кыргызстан представителлэрэ биллэр причинанан туох диэн мөккүһэллэр буолла. Свисток баар диэн, баалла биэриҥ диэн биһиги эбитигэр. Албаһы Алексей оҕонда тэһигэр. Батзор Тамжин спорт норуоттарынан кылаастаах маастара бу Выход за ковер диэн мөккүһэллэр. Бу хаста да тайаммыт көбүөр отуттан саҕаламмыта. Улахан мөккүөрэ оһох Алексеев. Кыйыны сорунуохтаах. Уонна кини дьэ полуфиналга таҕыста. Полуфиналга Кэнни утары монгол бөҕөһө Бадзул Дамжин. Тренер киһини биһи көрүөхпүт. Дьэ, Бадзул Дамжин да диэн мээнэ киһи буолбатах. Былырыыҥҥы хапсаҕай, Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера буолар. Ону таһынан Монголия судаарыстыбатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Онтон полуфинал кытаанах буолуоҕа. Дьэ ол кэмҥэ бу көбүөргэ финалга тахсар иһин хапсыһыы 95 кэлэйээһиннаахтарга кыһыл муннуктан Николай Николаев Бүлүү уонна кини утары Александр Халыев Таатта. Төрт мүнүүтэлээх хапсыһыылара хаҕаланна. Биир кыайбыт финалга тахсыаҕа. Бу уолаттар Саха Арена түһүлгэтигэр киирсэ сылдьыбыттара. Чемпион пояһын былдьаһыытыгар оннуттан сыыспат буоллахпына Николай Николаев хапсыһыыны кыайбыта. Уонна Саха арена чемпионун үрдүк аатын сүкпүтэ. Билиҥҥи туругунан 95 килоҕа хаамай күүстээх уолаттарбыт бытта. Оннук. Халыйат даҕаны Николай Николаев даҕаны мантан киһи Аар Дархаҥҥа суруктарбыт буолуохтаахтар. Биир кыайбыттары финалга тахсыаҕа. Александр Халыеваттан Саха арена түһүлгэтигэр бэт таһарылаах киһилэр көрдөрөөччү. Ол да буоллар тахсыбыт претенденнары барыларын охтортооччу. Уонна уоннаттан билигин Николай Николаевы кытары Та буолтар эмиэ элбэхтэ күөн көрсүбүт буолуохтаахтар. Николай Николаев даҕаны, Александр Халыев даҕаны спорт маастардара, иккиэн элбэх түһүлгэ кыайыылаахтара-хотуулаахтара. Онуттан билигин маҥнайгы бүтүн Россиятааҕы Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при түһүлгэтигэр тахсаннар финалга тахсар иһин хапсыһа дьаллар. Николай Николаев киһи Николай Николаев ситиһиитин киһи манна аахтаҕына оттон бүппэт диэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон кини республикаҕа ыытыллар элбэх түһүлгэ Аар Дарханын аатын сүкпүт бөҕөс. Ол курдук Иннокентий Андреевич Халдеев, Геннадий Попов, Владимир Андросов, Григорий Попов түһүлгэтэ диэн буолар этэ. Өссө манна эрдэ Модун спорт комплексыгар бырааттыы Наҕабыһыннар Баһылай Румянцев түһүлгэтин хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ уоннаттан бу быйыл аан бастакытын Саха Республикатыгар ыытыллыбыт быыбар бакалыырап түһүлгэтин Аар Дархана буолбута. Үс төгүлүн. Үһүс төгүлүн. Төрдүс. Төрдүс төгүлүн. Төрдүс төгүлүн Аар Дархан аатын сүкпүтэ. Онуттан быыбар бакалыырап түһүлгэтэ төһө даҕаны Бүлүүгэ уоннаттан дэриэбинэҕэ ыытыллар диэтэххэ тэрээһин эмиэ сүрдээх үчүгэй, бириистэр эмиэ маанылар. Онотон Ньукулай Ньукулаев быйыл Аар Дарханы кыайан төрдүс төгүлүн Оо, кайнатар мисте Николай Николаев дьэ. Дьэ да. Николай Николаев хапсыһыыларын барыларын ыраастык кыайыһар. Кими даҕаны оскуоланы кыайбата барыларын олох. Доминирующем стиле. Оннук. Аны аны туран хапсаайга эрэккэ соҕус хамнаныны кыйытта албаһынан. Атахха көрдөрөн умса тарта. Дьэ, Николай Николаев өссө утарсааччытын кыайан баран ох саанан ытар идэлээх буолааччы. Олорнуттан манна ыта илик. Финал диэки ытара. Финал диэки ытара буолуо. Ол эрэн финалга тахсар иһин хапсыһыы диэн эмиэ тыҥааһыннаах. Ол оннугар кини ыалдьааччыларын кытары, трибунаны кытары сүрдээх үчүгэйдик эҕэрдэлэстэ. Уоннаттан финальнай хапсыһыытыгар тутатына бэлэмнэнэ барда. Александр Халыев бу бөлөххө түһэн салгыы боруонса медали иһин тустуоҕа. Үс көбүөрүнэн кытаанах хапсыһыылар бара тураллар. Онтон билигин А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Хоту дойду хоһууна Аллайыаха аттааҕа успуорт маастара Сэмэн Артемьев. Дьөрөттөн утуу-субуу олохтоох бириэмэттэн түөтэҥэр час буола оҕуста. Бу сотору кэминэн оттон бары ыйааһыннарга финалистары баһарбыттарын кэнниттэн финальнай хапсыһыылар ол кэннэ Аар Дарханаатын былдьаһыылар саҕаланыахтара. Доҕоттор, Өс көбүөргэ 85 киллээхтэргэ А бөлөхтөр тахсан туста сылдьаллар эбит. Манна бу Жаныбек Уулу Стамбул уонна Сергей Рожин Хоттору тоҕуоттар. Дьэ, кыһыл муннуктан Жаныбек Улу Стамбул Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара. Оннуттан аата Стамбул диэн Турция судаарыстыбатын киин куоратын аатынан. Жаныбек Улу Стамбул Жаныбек Уулу Стамбул Азия чемпионатын үрбүстэригэр диэри финалиһа көҥүл тустууга ону тэҥ Азия континенин чемпионатын призера буолар. Ол аатыттан улахан ааттаах-суоллаах бөҕөс кэлэн хапсыһааччар уонна кинини утары Сергей Рожин. 85 тустар сылларыгар республика чемпиона. 85 килоҕа манна сэттэ буолан хаалбыттар эбит А бөлөххө. Жаныбек Улуу Стамбул, Сергей Рожин биһиннибитигэр бу кэннэ Василий Кириллимэҕэ Хаҥалас, Егор Попов Хаҥалас, ол кэннэ Анатолий Сивцев Чурапчы. Айсен Семенов Өлөөн, уонна Константин Власов хынньан олорор эбит. Оннук эбит. Онно бу хапсыһыы биир кыйбыттара аныгыскы эргииргэ Константин Власовы кытта киирсиэҕэ. Тутатына свободнайдаабыт хынньаммыт бөҕөсүттэн биллэрин курдук сетка үөһэтигэр тахсан биэрэр. Оннуттан сетка көрдөрөн туран уларыйан хаалар түгэннэр эмиэ баар буолааччы. Дьэ. Ыалдьыттартан А бөлөххө хаалбыт соҕотох бөҕөстө. Монголбут бар. Э, монгол бар, аха. Дамзин. Бадзул. Бадзул Дамжин бар. Мүнүүтэ биэһэн хаалан турар. Сергей Рожаны кытары Жаныбек Улуу Стамбул. Ол аата, аата Стамбул диэн буоллаа дии. Кинилэргэ оттон Уулу диэн Жаныбек уола Стамбул диэбит курдук буолан таххар. Аҕатын аата Жаныбек диэн. Евгений Горностаев, Александр Васильев. Дьоттон бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билбэт бөҕөстөр буоланнар бэйэ-бэйэлэрин оттон разведкалара уһаан хаалыан даҕаны сөп. Уонна оттон саамай оттон быһаарыылаах хамсаныылар мүнүүтэ хаалбытын кэнниттэн оҥоһуллуохтарын сөп. Сергей Рожин бэлэмниир курдук. Дьэ да оттон Жаныбек Уулу Стамбул үөһэттэн таһарылаахтык үлэлиир эбит. Контроллуура олус күүстээх эбит. Онно аннан билигин ылан турар, оттон илиитин эмиэ контроллуу сылдьар. Сергей Рожин билигин оттон тугу эрэ толкуйдаан сахалыы албас оҥордоҕуна табыллар. Бүтэһик мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Үс оҕотна ула баһытарба фалах бутта хаама түк күннэн сүннэн кеме курдук Стамбул. Манна оттон сахалыы тэбиилэрин оҥоруохха наада. Сахалыы көрдөрүүлэри уонна оттон көрдөрөн баран умса тардыылары. Көҥүл тустуу представителэ буолла дии. Жаныбек Улуу Стамбул. Уонна оттон бүтэһик күннэлэргэ дьэ билигин саҕаланыаҕа сүрбэ күннэ халаан турар. Сергей Рожин үлэлиир. 10 секунда хаалла. Оҥоруохха наада туга эмит. Опа! Доболоуши бөҕөс кэлбиттэн бастыгыттан бэлиэтии көрбүтүм. Тутта хапта хаджара быһыта таһаата. Истэрэ. Усайнаммыта. Уонна кини Аныгыскы хапсыһыыта Константин Власовы кытары буолла. Бэһис сирдигэ Константин Власовы кытта биир хаамай өтө күтүүлээх. Бу такие хапсыһыы буолара буолуо. Онон манна хатылааһыны көрөр киһи сүрдээх кырыһыбайдык умсататта. Жаныбек Улуу Стамбул бэһис эргииргэ финалга таххар иһин көстөкүн Власовы кытта Дьэ да көрөн кэбиһиҥ. Олох уу сахалыы тардыы курдук буолбут. Уонна отон эмоциятын таһааран уол хайдах курдук үөрбүтүн көрдүгүт. Оо. Онтон хапсаҕай тан бытта быһа тардан прием диэххэ сөп. Оннук аа. Санныгар уубуттарын дьэ умса. Эти умса тардыыны оттон билиҥҥи туругунан ытыктабыллаах ветераннарга хийсэр Айаал Павлов бэккэ туһанар. Киһитин ыйааһынынан тардан баран умса тардан биһэр. Ол кэмҥэ. Дьэрэ. Кыһыл мунуктан Мэҥэ Хаҥалас эдэркээн бөҕөһө Василий Кириллин утарсааччыта Егор Попов Хаҥалас Кириллин оттон хапсаҕайдан тустарын сөбүлүүр. Аттаах суоллаах бөҕөстөр эмиэ охтортообута элбэхтэ даҕаны. Аҕа 15 килэҕэ манна Мэҥэ Хаҥаластан элбэхтэр. Николай Сивцев да баар, Анатолий Никитин да диэн баар, Константин Власовтара да баар бытта. Этто 15-инэн, аҕа 15-инэн көһө дьоннор дьэ. Видеосурна быдьаһаллар. Анатолий Никитини кытары быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтигэр Василий Кириллин иккиэн боруонса медалынан наҕараадаламмыттара. Василий Кириллин ону тэҥэ иллэрээ сыллааҕы булар дуу, былырыыҥҥы дуу Федерация Кубогын хаһаайына. Былырыын Үрбэкки сыллааҕы буолан таххар эбит, ол аата иллэрээ сыл сыл түмүк күрэхтэһиитэ Федерация Кубогын Бэстээххэ ытыллыбыт хапсаҕайга Федерация Кубогын хаһаайына. Онно эмиэ оттон куһаҕаны оһохтук тустан хапсыһыытын оттон улахан аҥарын эмиэ баһыйа тутаталаан Василий Кириллин хамаандатыгар наадалаах очкону аҕалбыта. Уонна кинини утары Хаҥалас хапсаҕайдьыта Егор Попов. Бу уол эмиэ эрдэ сүрбэһи син төгүлүн ыытыллар Хаҥалас хапсаҕайыгар. Элбэхтэ көрбүтүм буолу, ол кэнтэн эмискэ чүһүтэн хаалбыта. Егор Попов эмиэ таһарылаахтык хапсыһар бөҕөс. Ааттаах уоллаах уолаттар эмиэ оттон элбэхтэ охторбута, кыайбыта-хоппута. Ковер А, 85 килограмма, 56 участников было. Василий Кириллин, Егор Попов. Тонномно халсыспыттара балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста. Икки мүнүүтэ хүрбэ күннэ хаалан турар. Василий Кириллин оттон утарсааччытыттан балыс. Оннук. Үрбэ биир үрбэ икки хаастаах. Бултаах. Оннук уоннуттан уже улахан дьоҥҥо Николай Тарскай түһүлгэтигэр уже хасыһын да миэстэлэстэ. Былырыын күһүн ыал буолбута. Стабильнай бөҕөс Василий Кириллин. Үс иһигэр олохсо сылдьар. Хапсаҕай буоллун, көҥүл тустуу буоллун дьэ, мэҥэ халастарга очко биэрэр уол уолламмыттар диэн бэлиэтиэххэ сөп. Ону тэҥэ Василий Кириллин былырыыҥҥы Алексей Никифоров үрдүк кэриһигэр ыытыллар республика эдэрдэрин чемпионатын кыайыылааҕа. Хаалла. Опа, Кириллин дьэ, баран баран түһэттэ. Ол эрэн Егор Попов тиһэҕэр диэри барахса хатаата. Ол эрэн аттана хапсыһыыны кыайда. Спорт маастара Василий Кириллин. Онтон Василий Кириллин билигин Анатолий Сивцев уонна Айсен Семенов биир кыайбыттара тахсыаҕа полуфиналга. Дьэ, хас биирдии хапсыһыылар тыҥааһыннаах буолан таҕыста. Дьэ. Это билин 15 килоҕа эмиэ биир Хас биирдии хапсаҕайдьыт хапсаҕайы таптааччы угуйар оннуттан кычыгалатар киси аҕаланна. Анатолий Сивцев уонна Айсен Семенев тахсан таҕыстылар. Икки олох атын стиллээх бөҕөстөр. Анатолий Сивцев ааспыт быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтигэр Чурапчы чиэһин эмиэ көмүскээбитэ. Маҥнайгы хапсыһыытын кыайан баран, иккис хапсыһыытыгар иитиллээччитигэр Андрей Анленскайга таххан киирсибиттэрэ. Оттон маны Анатолий Сивцев бэйэтэ тренер быһыытынан Айсен Семеневе эрдэ көрөн билэр буолуохтаах. Кини хайдах икки атахха киириилэрин бытта. Оннук аналитиката олоҕо үчүгэй. Оннук интэриэһинэй киси. Эрэ бастакы баалы Анатолий Сивцевкэ биэрдилэр. Онтон Айсен Семенов хамнатан баран атахха икки атахха сыныан сөп. Ол эрнэттэн бу көрдөххө Айсен Семенов били икки атахха обычно уһун илиилээх уолаттар таһааралаахтык киирэллэр. Ол эрнэттэн Айсен Семенов барыларын курдук илиитэ туох да уратыта суох, илиитэ уһун киһи диэбэт. Оннуттан сүрдээх үчүгэйдик киһитин албыннаан, хамсатан икки атахха киирэрэ бу билиҥҥи ыллатан харахпар көстөр. Дыгын оонньуута буоллун, атын даҕаны республика турнирдара, чемпионаттара буоллун олус сымсатык киирэр икки атахха. Онно ханна аһаан баран да? Ол эрэн оттон баарыын икки атахха дии олордохпутуна сүрдээх үчүгэйдик ручка диэн албаһынан умса тардан түһэрбитэ. Билигин даҕаны оттон тугу эрэ оҥороллоро буолуо уолаттар. Ол эрэн оттон билигин кэтэһии, манаһыы тактикатын тутуһа дьыллар иккиэн. Ким, ким маҥнай сыыһа хамсаныы оҥорбутун туһанан прием оҥоруу. А, Б көбүөрдэргэ 15 килэҕэ уонна 9 килэҕэ бэтэрээннэргэ Б бөлөхтөр тустаах дьаллар биирдии хотурулаах уолаттар. Бу көбүөргэ холобур Егор Рожинна Федор Данилов киирсиилэрэ буола турар эбит. Егор Рожины Федор Данилов табаарыһа атаһа доҕоро биир дойдулааҕа Балатын Саабынап бөлөххө түһэрбитэ. Оннук. Дьэ, бүтэһик мүнүүтэ барда. Эргэ Семенов, Айсен Семенов дьэ били манна. Тугу толкуйдуур эбитий? Тугу толкуйдуур эбитий? Тере уолаттар оттон тутуһан бараһан дьаллар. 30 секунда время бара турар хайдах суох. Дьэрэ, күндү доҕоттор, өрөөбүт чөрөөбүт, сүүрбэһэ күндэ хаалла. Дьэрэ, атахха киирэн көр. Опа! Умсутарда түстэ. Анатолий Сивцев. Бу А бөлөх бөҕөстөрө буолаллар. Бэлэмнээбит эбит, бэлэмнээбит эбит. Билин хатлааһыҥҥа көрүөхпүт. Атахха кириэс олохутары умса тардан албарыйан биэрэн. Онно дьэ билин хатлааһыны өссө көрүөххэйин. Манна тотно улахан мөккүөр суох буолуохтаах. Баар баара буола көрүөххэйин. Дьэ, хатылааһыны көрүөххэйин. Оо. Э, таарый билэбит да. Ол эрэн эмиэ даҕаны таарыйбатах курдук көһүннэ. Таарыйбатах да буоллаҕына. Дэрэ, өссө төгүл көрүөххэйин күн доҕоттор. Биир хатылааһынынан муҥурдамматыбыт баһаарыыга. Уйбаанабыс тэбиитин оҥорон көрөр ити. Атаҕын олуйан турар диде. Энньэ таайамматах. Таайамматах. Энньэ эмиэ курдук. Эмиэ таайамматах курдук. Ол эрэн оттон бастакы түспүт. Таманна мөккүөрэ суох кыайыыны Анатолий Сивцевкэ биэриэххэ наада. Иннигинэн аҕа 15 килэҕэ түөрт буолан хааллылар. Константин Власов, Жанабек Улустамбул, Василий Кириллин, Анатолий Сивцев. Уу дьэ, кырдьык атын күүстээхтэр таҕыстылар диэн биһи туох да мөккүөрү эбит. Дьэ да, Анатолий Сивцев кырдьык бэккэ көмүскэннэ диэххэ наада. Салгыы оттон тугу оҥорорун, тугу көрдөрөрүн эмиэ көрөн иһиэхпит. Хайаан даҕаны Василий Кириллин уонна Анатолий Сивцев финалга таххар иһин тапсыахтара. Манна Б бөлөххө аҕыс биэстэр өссө элбэхтэр. Ол курдук биһини бүтэр бу Кыһыл муннуктан Арвидас Никифоров Горнай уола туста сылдьар. Утарсааччыта республика чемпиона Томпоттон сылдьар Билин Хаҥалас хамаандатын чиэһин көмүскүү сылдьар Олег Чернов. Дьэ да, баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас диэн Александр көрдүгэн этэрин курдук хапсыһыы буола турар. Олег Черновтан сааһа иһин араатан эрэр, отут биэһэ, отут алтата буолла буолуо дии. Ол гыммыта быһыытын таһатын көрдөх олох көрүн эрэ бу. Биир даҕаны сыаханан да сыстыбатах. Барыта быччыҥ даҕаны ыппас. Бэйэтэ кэнники сылларга спортивнай клубтаах этэ, Хотой диэн. Онтон билиҥҥи туругунан кини үс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар Врестлер диэн клуб баар. Ньургун Мукулов тэрийэн ыытар. Онно эрчиллэ сылдьарын хаста да көрбүтүм. Дэрэ, ол кэмҥэ бу хапсыһыы бүтэ оҕустар диэн баҕа санаалаахпын тоҕо диэн оттон Ыс көбүөргэ. Оппа, Олег Чернов дьэ. Олег Чернов диэн абытай. Атахха киирэн иккис атаҕар түргэн өлүгэрдик көмөр охсор иһитистэ. Хата биһи көрдөрөр буолубут иһиэхэ. Иһинник итиэрдэ кытаанах хапсыһыны. Леонид Попов, Леонид Поповна Айдын Монгуш тахсан эрэллэр. Дьэ манна туох оҥоһуллар эбитий диэн. Дьэ, Ыарахан буолар ээ. Ыарахан буолар гаматан син тугу эрэ толкуйдаабыта буола маннаттан Леонидка убайдара Николай Иванов курдук опыттаах уолаттар дьэ. Айдын Монгоһу хайдах кыайыахха сөбүн толкуйдаабыттар буолар. Шөй бадыктардыылыр ээ. Көрөр эрэ билигин олох ити түбэһиннэрэн. Шөй бу толкама хамсатарга ыарахан баҕайы быһылаах Айдын Монгоһу олох кэтитэ сүр. Леонид Попов оттон билигин тугу толкуйдуур эбитий, тугу оҥорор эбитий? Түөрт мүнүүтэлээх хапсыһыы иһигэр. Оттон мантан көрдөххүнэ, уҥуоҕунан кыра 128 киилэлээх этэ. Хаса да яһаҥҥа Монгуш. Балдан Сыжипов 118 этэ. Леонид Попов 95-тэн эрэ арый үрдүгэ буолуо да. Ото бу Саха аренаҕа 95-ке түһэрэ дьүбүтэ. Оннуга түһэрбитэ. Бээтин яхан тоҕо сүүс болу оппа тече хамсаныла кэллэр. Монгур шебайдык үөрэ көтө киссер урук мишадди хиджар. Дьэрэ бастакы баалы биһиэхэ биэрдилэр. Дьэ. Активнай действиелары оҥорбутун иһин Леонид Попов маҥнайгы баалы уһунар. Дьэ, бу хапсыһын оттон болҕойон көрдөххө табыллар. Хоннох үлэстите буолла. Эчэ тардыытыгар олох хамсаан көрбөтөбүт. Дии. Ол гымматта манна бу бүтэһик сөкүндэргэ ыарахан соҕус буолуон сөп. Туох да диэбитин Айдын Мон... Елка! Ыйаһана тиийбэтэ дии. Уопсай еттен. 110 киилэ пиполлар туоҕара табыллы. Аа, онну болу эбитэ болу. Ата Леонид Попов оҥоро араата, ол хайҕа буллаах суол. Үчүгэй бай хамсаныыны көрдөрдө дьиҥинэн. Олох, ата киһитэ уһуна да бэт, оннуттан ыйаһана даҕаны. Оннук. Билигин онто хатылааһыны ха. Көрүөххэйиҥ. Үчүгэй баайдык хамсатта. Көрөн кэбиһиҥ. Биир өттүгэр саайан иһэн ити көрдүгүт. Победитель этой пары будет оспаривать бронзовый медаль с Чингизом Мухиновым из Бурятии. Онно буолбатах эбит. Дьэ бу кэллэ. О, улух, а? Били абый приемун оҥорон иһэн үчүгэй баҕайытык ол эрэн оттон этэн аһарыллыбытын курдук ыйааһын тиийбэтэ. Мощь тиийбэтэ. Уопсай физическэй күүс. Дьэрэ, кыһыл мунутан Гаврил Чаприн уонна утарсааччыта Михаил Дедюки. Амма уонна Таатта. Бөҕөстөр таҕыстылар. Ол кэмҥэ дьэ үчүгэй киисини көрбөккө хааллыбыт. Балганов диэн дьэ Хакас уола Дьулустан Ноговицыны суулларан суулларда күскэ оҕустук дургутулаах түһэрдэ. Оо, хонобу Михаил Дедюкин дьэ Боруонса медаль иһин чугаһаатар чугаһаан иһэр. Э, тигистэ диэтилэр дии. Оннук аха. Боруонса медали тигистэ диэтилэр дуу. Михаил Дедюкин дьэ. Э, Чингиз Ухинов диэн бурят уолун кытта Михаил Дедюкин боруонса медали былдьаһар буолла. Оо, дьэ. Дьэрэ, бу Дьэрэ, күүппүт хапсыһыбыт. Максим күүтүүлээх хапсыһыбыт тиийэн кэллэ. 15 килоҕа финал аҥара хапсыһыылар. Икки киисини көрүөхпүт биһи. Константин Власов уонна Жаныбек Улустамбул. Уу, дьоло. Ардах эрэ бэйэм долгуйдум, тириппиттэ. Дьэрэ, Көстөкүүн Власов, Жаныбек Улу Стамбул. Икки полуфинале хапсыһыы дии. Оннук бэһис эргииргэ А бөлөххө 15 килиэһаннаахтарга финалга тахсар иһин хапсыһыы. Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас, Жаныбек Уулу Стамбул, Кыргызстан. Бэлэмнэниэхтэрэ Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас, Анатолий Сивцев Чурапчы. Бу хапсыһыы кэнниттэн дьэ болҕойобут хапсыһыы саҕаланна. Арый бөтөн курдукту Жаныбек Улуустамбул умса тардан көрөр. Таарыйда дии хатыыр. Лere бастакы бастакы баалы олох ылыан баҕарар курдук кыргыз уола. Ото те судьяға көрдөрө хатаата тарбаҕатан таарыйда диэн. Онно ыктарда. Ол эрэн оттон билин көрүөхпүт. Орун оннугар түһүөҕэ диэ. Дьэ. Константин Власов оттон бу иннинэ хапсыһыытын барытын ыга сылдьыбыт эбит буоллаҕына, билигин оттон хартыына уларыйах курдук буолан таҕыста. Жаныбек Уулу Стамбул Азия континенын үрбү үстэригэр диэри финалиһа уонна эр дьоҥҥо Азия континенын чемпионатын призера Күөх Муннук уонна республика көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх чемпиона Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Константин Власов. Дьара биир мүнүүтэттэн номнуо ааһа оҕуста. Бастакы баалыттан Костяҕа биэрдилэр. Оннук. Ото манна били спортсменнарга сүрдээх үчүгэй этии баар. Ыалдьыттарга киирсэ сылдьар буоллаххына, убедительно кыайыахтааххын диэн. Оннук. Ол кистэл буолбатах, хайа баар сиргэ оннук. Атын сиргэ бараҥҥын тустар буоллаххына, эн судьуйалар туохха даҕаны толкуйга түспэттэрин гына кыайыахтааххын, оччоҕуна биирдэ эйиэхэ оттон ситиһии тосхойуо дииллэр. Это Чешаныбек сүрдээх интириэһинэйдик тайанан кэбиһиэх курдук туттар-хаптар. Икки мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Напора ынырык эбит, Жаныбек Стамбул олох күрдьэ турар дии. Иннэ дьиҥинэн түбэһиннэрэн Костя тугу эрэ толкуйдуон наада. Напору туһанан ити үлүгэр күүс анньарын. Док, дьэрэ! Дьэрэ. Кутала балаһыня буола тутуһу буолла. Ол эрэ бырахсаары гынар. Константин Власов! Красавчик! Дьэ. Дьэ да. Кыраабай кыйы буолла. Константин Власов. Дьэ бу Жаныбек улуустан бул хайдах удох хомойбутун көрдүбүт кине томанна мен көрдөхпүнэ хайдах олох Бастыты кэлбит. Бастыты кэлбит эбит. Бытта. Онон да Константин Власов. Кырыһыбай байтык тапта ди. Дьэ. Триумф ураҕай эмиэ дьэ. Атаҕар өрө тутта, лизген олорор. Дьон бөҕө тоҕуоруһа мустубут. Ок, көрөн кэбиһиҥ дьэ. Инне же баайдык. Таянабын ду суохту диэн ыйытар курдук туттар хаптан баран. Ото барар сирэ суох этэ. Назад пути нет, только вперед диэн. Оннуттан таянан хапсыһыыны кыайда Костякин Власов. Иккис полуфинальнай хапсыһыы саҕаланан эрэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Василий Кириллин быйыл Хүрбэ сыллааҕы республика эдэрдэрин чөмпүйүөнэ Федерация Кубогын Хүрбэк киһи хаһаайына уонна кинини утары Анатолий Сивцев. Саха Республикатын спордун маастара, бөҕөс многофункциональнай спорт кроссфит клубун салайааччыта. Анатолий Василий Кириллин бэйэтин ыйаһына 79 эбит. Манна миэхэ. Ээ, көҥүл тустууганны тустааччы дии, аха. Хэттон бескэ миэхэ хапсаҕайдыы дьибит. Хэттон бескэ миэхэ олох кыһылына түһэрин. Сөп курдук көрөбүт. Илиитэ таҕа уһун. Гынама манна дьэ эмиэ опыттаах Анатолий Сивцев играющий тренер. Эмиэ тугу эрэ токуйдаан киирдэ буолуобут. Аналитикатан ырыга бит Анатолий. Хайдах курдук баарын бу нинэ хапсыһыга атахха киирбит киһини көстүбүтүн бары көрбүппүт. Айсен Семенов дии. Оннук Айсен Семенов икки атахха кииритин напорун тохтотор эмиэ ыарахаттардаах буолуо. Дьэ, бастакы баалы Анатолий Сивцев сурунна. Дьоттун этэн аһарбыппыт курдук сотору өр-өтөр буолбакка ыйааһыҥҥа финалистары быһаарыы кэнниттэн тона Аар Дархан аатыгар суруттарыы бара турар. Мин иһиттэхпинэ, оторотон Аар Дархаҥҥа хас киһи уруттарбытын Александр Васильевич Васильев көрдүгэн биллэриэҕэ. Ол эрэн бу көбүөргэ Сергей Семеновы Владимир Федоров кыайда. Биирдэ кытыралаатар эһэлэр. Э, Владимир Федоров баарын били бэйэтин киинин оҥорон иһэн оннук эбит. Сергей Семенов күрэхтэһииттэн туораата. Дьэ, манна аналитическая схватка диэн нууччалыы этиэххэ наада. Анатолий Сивцев уонна Василий Кириллин. Өссө төгүл аататылырбын көҥүллээн уолаттары. Дьэ чахчы кэннилэригэр ааттаах-суоллаах үчүгэй бэлэмнээх уолаттары хааллартааннар полуфиналга киирсэ сылдьаллар. Сахалыы эттэххэ финал аҥара диэн. Василий Кириллин, Анатолий Сивцев. 2 мүнүүтэ хаалан турар билиҥҥи туругунан. Дьэрэ. Аар Дархан атын былдьаһыга билиҥҥи туругунан төрдөн биир бөҕөс суруттарбыт эбит. Тоҕо элбэҕэй? Өссө да суруттары турдахтара буоллаҕа дии. Били предварительный испиэһэк буолуо. Ол кэмҥэ Александр Халыев кыргыз уолун тэбэн түһэрдэ. Уонна күрэхтэһииттэн туоратта. Дьэ, икки ыйааһынын икки ыйааһынынан полуфиналлар буола тураллар. Буола тураллар. Дьэ, билигин оттон бары эрэл Александр Алексеевка буолуоҕа. Бу, бу көбүөргэ оттон хайа да балаһыанньаҕа финалга саха уола тахсыаҕа. Онон оттон бу биир мүнүүтэ тустубуттарын кэннэ тута биһиги бу көбүөргэ көһө сатыахпыт. Онно монгол уонна саха уола киирсэ сылдьаллар. Дьэ да манна бырахта. Василий Кириллин бырахта дии. Дьэ манна прием оҥоһулунна. Уонна Анатолий Сивцев мөккүһэ барбата. Бэт кылбар отбив диэн, отбив диэн прием оҥордо. Кырыһыбайдык түһэрдэ. Оннотон финалга таҕыста. Команда атылааһынын көрөн биһэхэйин доҕоттор. Ол кэннэтэн б көбүөргэ көһөхпүт онно эмиэ полуфинал буола турар. Көхсүгэр түһэрдэ да ойоҕоһугар түһэрдэ да. Эне хатылаан көрүөхүм баҕарабын. Дьара. Подсуннамшин Монголия уонна атах оонньуутугар Сахайын спордун маастара Бүлүүттэн Александр Алексеев. Ыраас түһэрии бу. Түөт балл биэрэн да 5 балл биэрэн да диэн вопрос. 5 балла. Көрөн кэбиһиҥ. Бастаан түргэннээтэ. Онно барбатаҕар сразу отбив приемугар киирэн баран дьэ охсор. Олох үчүгэй, а? Олох кылбар кыайыы буолла Василий Кириллин. Эҕэрдэлээн биэрэхэйиҥ финалга таҕыста. Константин Власовы кытары уоннаттан икки Мэҥэ Хаҥалас уолаттара чемпион үрдүк аатын былдьыахтара. Дьэ манна 95 килэ ыйааһыннаах уолаттар. Финал, финалга тахсар иһин хапсыһыы. Ол курдук кыһыл муннуктан биһиги оттон ыалдьыппыт Бадзул Дамжин көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, Монголия судаарыстыбатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Азия континенин эдэр ыччаттарга 16 сыллааҕы призера, икки төгүллээх эр дьоҥҥо Монголия чемпиона диэн этэн аһардым, хүрбэ 1 сыллаахха уонна былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин 85 килиэһаннаахтарга финалиһа Бадзул Дамжин былырыын кинини финалга биһиги оттон уолбут эмиэ көҥүл тустууга биир тарбахха баттанар уолбут Тимур Николаев билиҥҥи туругунан хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын эмиэ толорон бара сылдьар бөҕөс Кинини оттон финалга кыайбыта уонна кинини утары Александр Алексеев тахсан хапсыһар Бүлүү бөҕөһө Александр Алексеев бунньунутун эмиэ таһаарыылаах хапсыһыылары көрдөрбүтэ. Бунньуна оттон биир эмиэ ыалдьыппытын кыайан финалга тахсар иһин хапсыһыыга киирсэ сылдьар. Аата дорҕооннохтук ааттанан эрэр диэххэ сөп Александр Алексеев бытта. Дьэ, биир хардыы хаалан турар аат дорҕоонноохтук ааттанарыгар. Александр Алексеев баһылай Румянцев түһүлгэ республикатааҕы түһүлгэтин Аар Дарханын аатын сүгэ сылдьыбыта. Дьэ да тэбэн көрөнөрө көрдө даҕаны билиҥҥи туругунан ол эрэн оттон былырыын Хаҥалас хапсаҕайыгар Тимур Николаев Бадзул Дамжины үчүгэй баайытык атахха киирэн охторбута. Дьэ. Ол түгэниттэн эмиэ элбэх спорду таптааччы кэтээн көрбүтэ, долгуйа. Онтон эмиэ Покровскайдааҕы спорт культуратын дыбарыаһа Евген олорбута. Биир мүнүүтэ хаала оҕуста номнуо Бадзул Дамжин уонна Александр Алексеев хапсыһыыларыгар биир нуул ахсаанынан Бадзул Дамжин хапсыһыыны кыайан иһэр. Монголияттан икки бөҕөс кэллэ да? Оннук. Икки бөҕөс кэллэ, оннуттан бу. Уонна Баттохтох Бат Улзей диэн. Бат Улзей эмиэ үстээх бөҕөс буолар. Оннук. Көҥүл тустууга Монголия судаарыстыбатын чөмпүйүөнэ. Баттохтох Бат Улзей. 65-ке былырыын эмиэ таһарлаах баатык тустубута. Дьэ, мүнүүтэ аҥара хаалла. Александр Елисеев дьэ. Долгуйа күүтэбит бары. Александр бу сыспа попа финалга тахсар диэн хапсыһыы да? Оннук. Биир кыйбыттара дьэ. Дьэрэ. Николай Николаевы кисиэҕэ. Дьэрэ дьэрэ. Көрүөххэйиҥ. Көрүөххэйиҥ. Оп. Манна Александр Алексеев ыстанан иин көрөр. Икки нолга болла дьэ. Бириэмэни кытта дьэ. Уонна то финалга. Син биир Бүлүү буолун кытары финалы. Онну өтө билбэт буолаа дии. Бүлүү. Да, билбэт. Билбэтэ буолуо. Сахара диэн билэр. Ол гыммытан финал кэннэ билиэҕэ. Дьэ. Николай Николаев Абадул Дамжин. 95 кило диэри финал. Эди Александр Алексеев бу дьэ олороммун санаан кэллим. Чурапчытааҕы спорт школа үөрэммит уол. Эрдэ ыстаныынан дьарыктанааччы уол. Билигин хапсаҕайдьыт буола сылдьар. Спорт школаҕыттан сүүрүүнэн ыстаныынан олорбут буолуохтаах мин билэрбинэн сыспыт буоллахпына сыспыт буоллахпына бырастыы гыныҥ. Ол эрэн оттон мин билэрбинэн оннук ыстаныынан таһаарылаахтык эмиэ оттон элбэх күрэс кыайыылааҕа хотуулааҕа буолар. Биир кыайбыты Азия континенын чемпиона Үөһээ Бүлүүттэн Федор Данилов кэлэн олорор. Дьэттэн манна номнуо быһаарыылаах хапсыһыылар. Оо! А көбүөргэ онно эмиэ бырахсыы бөҕөтө буолан ааста. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ эмиэ оттон биир тыҥааһыннаах хапсыһыы саҕаланна. Кыһыл мунуттан орто холомоттон төрүттээх билин Ленскийгэ үлли ханны сылдьар Максим Шкулев утарсааччыта Таатта Баайаҕатыттан Христофор Христофоров. Александр Васильев, Уус-Алдан, Денис Максимов, Сунтар. Приготовиться Олега Чернову, Михаил Христофор Христофоровка быйыл балаһыанньата ыараабыт, бэтэрээн бэйэтэ биллибит. Дьэ, Кылай ыараан иһэр киниэхэ. Атын хас биирдии бэтэрээн оннук буолуохтаах, олор оттон Христофор Христофоров тоҕо никтиир буоллахпытына, бу иннинээҕи оттон турнирдарга, чемпионаттарга өрүү инники күөҥҥэ буолааччы. Оннук. Оннуттан билигин эдэр бэтэрээннэр тахсаталаан эрэллэр. Олортон биирдэстэр оттон бу Максим Школев буолар. Христофор оттон хойутан бэтэрээннэргэ тахсан иһэн хапсаайынан дьарыктаммыт. Оннук. Кини доҕоро таһа Николай Иванов буллаан. Николай Иванов оттона. Киэргэппэккэ эттэххэ профессор борьбы хапсаҕай. Асан дьэ, тустууга Николай. Билиэтин муннукка олорор эбит. Христофорга. Секунданны. Онно. О, дьаһасыҥа күнэ ханыы-ханыыбын олох. Хассын бырахсыылаах күн үүнэр. Дьэ, Мин Хаҥалас хапсаҕайын иккис күнүн оттон биир бэйэм ордоробун. Тоҕо диэн оттон кыра онно орто яһаннаах уолаттар дьэ Сымса буолаллар буоллаҕына. 65, 75, оһуоба. 65 килэҕэ 112 бөҕөс суруттарбыт. 75 килэҕэ 98-тар. Онон дьэ көрөн иһиэхпит. Дьэ конкуренция кытаанах. Онтон ол гынан баран ханнык баарар күрэх ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрүнэн аатырар. Бытта. Күүстээх-уохтаах уолаттарынан ол иһин дьэ бу бүгүҥҥү күннээх күммүт куоһуура онно сытар. Оннук буоллаҕа. Оннуттан хаамай сүрүнэ аардар ханаатын былдьаһыына кэтэһэбит буоллаҕа. Хайдах буолан тахсар эбитий уоннуттан уолаттар төһө манна сирдэригэр-уоттарыгар дойдуларын чиэһин хайдах көмүскүүллэр эбитий диэн. Дьэ бу экраҥҥа итинниктиир Николай Иванов Саха Республикатын үс төгүллээх түөрт төгүллээх чемпиона да. Түөрт төгүллээх чемпиона 2019 сыллааҕы Саха Республикатын бастыҥ хапсаҕайдьыта. Ол, ол сыл Николай Олох. Хас биирдии турниры кыайбыта диэн хас биирдии барытын кэрийэ дьэрэтэ бэйэтэ маннык микроавтобустаах. Онон дьэ уолаттары тиийэ сылдьан бэйэтэ эмиэ кыттар. Массыынатыгар спальный мешогунукта сылдьар диэби курдуктар. Уонна күрэхтэһии кэрийэ барар. Дьэрэ Максим Шкулев, Христофор Христофоров. Хапсыһыыларын түмүктэрэ мүнүүтэ аҥара хаалла. 1-0 ахсаанынан республика чемпиона Таатта Баайаҕаттан Христофор Христофоров хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. 15 секунда хаалла Максим Шкулев тугу толкуйдуур эбитий? Дьэрэ Дьэ да олох сүүрэн киирэр. Ол эрэн оттон бириэмэ түмүктэннэ. Максим Школев дьэ кыһылаах икки кыһылаах кыйтырылары кыйтыры хомототун биллэ. Бу иннинэ эмиэ тонник куду балаһынньаҕа этэ. Бириэмэ бүтэн даҕаны олох күүскэ үллээн. Тиһириэ барта хурла сылдьар, кыһыйбыта барбыта. Кыһыйар буоллаҕа дьэ хайдах сыл мүччү хотторуу диэн. Ата спорт теманы ким эрэ кыайар, ким эрэ кыаттарар да. Им биир кыайыылаах баар буолар, кыаттарылаах баар буолар. Мин түөһэм Александр Васильев Усаллар. Ото онно Христофор Христофоровын даҕаны мээнэ киһи буолбатах. Олох. Республика чемпиона. Олох мээнэ киһи буолбатах булла. Онон Христофор аныскы эргииргэ Федор Даниловы кытта боруонса медали былдьаһар эбит. Дьэ, эмиэ биир центральный хапсыһыы буолар. Манна интэриэһиргиирим диэн боруонса уонна кыайыылааҕы быһаарсыылар маннык утуу-уһуу бараллара буолуо дуу, эбэтэр бастаан боруонсалары ыытан баран финаллары буолуо дуу? Дьэ, ким билэр? Эмиэ оттон биллэрэллэрин кэтэһиэхпит. Оттон бу 85 килоҕа өссө да элбэхтэр. Онно. Бу бөлөххө. Бу бөлөххө, аха. Оппо! Денис Максимов. Республика былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ, быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Денис Максимов хайдах курдук үөһэ көтөҕөн таһаараммаан кылбардык бырахпытын көрдүгүт. Денис Максимов манна бу 85 килоҕа бу бөлөххө тоҕус буолан хаалбыттар эбит. Дьэрэ хатылааһыны көрөбүт. Михаил Болганов, Республика Хакасия. Дьэрэ, Михаил Болганов. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, бэйэтэ Хакасия Республикаттан кэлэ сылдьар ыалдьыт буолар. Хакасия Республикатын көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ, студеннарга Российскай Федерация 14 сыллаах чөмпүйүөнэ, Сибирскэй федеральнай округ көҥүл тустууга призера, ону тэҥэ грэпплинг диэн билиҥҥи үйэҕэ үйэдийэн турар көрүҥҥэ Сибирскэй федеральнай округ кыайыылааҕа буолар Михаил Болганов күөх муннуктан тустар уонна кинини утары республика чөмпүйүөнэ Хаҥалас чиэһин көмүскүү сылдьар Томпо Боотура Олег Чернов. Хаҥалас хапсаҕай чөмпүйүөнэ төрт төгүллээх призера уонна Хакасия республикатыттан Михаил Болганов көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Хакасия Республикатын көҥүл тустууга чемпиона, Россия студеннарын призера, Сибирь федеральнай округун призера. Тоҕуон иккаллаах Тоҕуон алта аллаах төрөх диэтэ да, хэттэ диэтэ ду. Тоҕуон алта диэтэ. Аа. Хүлбэ хэттэ астаах эбит. Онуттан мен манна көрдөххүнэ оттон отуттун отутун ааспыт киһи тахсан киирсэ сылдьар диэн көрбүтүм. Ол эбэтэр оттон студенныыр хылын маҥнайгы хылыгар буоллаҕа дии. Студеннарга Российскай Федерация чемпионатын призерун үрдүк аатын сүкпүт бөҕөс эбит. До 95 килограмма. Их было 33 человека. На одну бронзовую медаль осталось Хакасия Республиката оттон эмиэ Абакан диэн киин куоратынан биллэр. Ааттаах-суоллаах бөҕөстөр эмиэ бааллар. Оннуттан саамай сүрүнэ диэн отон түүр бырааттыы омук республиката буолар. Тываны уонна Бурятияны кытары тэҥинэн, Алтайы кытары тэҥинэн Хакасия республиката. 95 килилээх бөҕөстөргө биир боронсаҕа бэһиэ буолан хаалбыттар. Оннотон Кирилл Эрхитуев, Айсен Килибеев, Владимир Федоров, Александр Алексеев уонна Александр Халыев. Кытаанах састааба эбит эмбит туох да диэбитин иһин. Айсен Килибеевкаттан эмиэ билигин эппиэтинэстээх түгэн үөскээрэ турар эбит. Алтыс эргииргэ кини тоно Бурятияттан Кирилл Эрхитуевы кытары киирсэргэ бэлэмнэнэр. Дьара, номнуо тоно бу хапсыһыы түмүктэннэҕинэ Бу хапсыһыгантан ханнык хапсыһыылар биһигини кэтэһэллэри Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас, Сергей Алексеев Бүлүү, Егор Попов Хаҥалас, Стамбул Улуу Жаныбек Кыргызстан уонна Анатолий Сивцев Чурапчыттан Бургиргэ сынньанар эбит. Үрдээх кыһылаах Анатолий Сивцев финалга тахсыан сөп этэ. Онтон билин бу бөлөххө түһэн баран манна түспүтэ арай уонтан тахса киһи баар эбит. Баарын хотторбута да. Ото кимиэхэ Василий Кириллович хотторбута Сөп, сөп, сөп. Буккутан ыллым. Ити полуфиналга хапсаайга хотторо диэ хүттээх кыһылаах болар. Кыһылаах боллаҕа. Хотторо хаалбытын биирдик кыйбытын болла финал арай кыттарбытын. Ок, чаха. Бу көбүөргөттөн Кирилл Эрхитуев Айсен Килибеевы кутталлаах балаһыанньа түбэһиннэрэ сылдьан баран хата Айсен Килибеев көмүскэннэ сүрдээх үчүгэйдик. Уонна мин инник сүрдээх үчүгэй спортивнай биир туоҕу истибитим выражениены. Серебро это поражение диэн, а бронза это победа диэн. Оннук, оннук буолар. Хапсаайга тем более диэн. Өтө пьедесталга онноҕо көрөҕүн мытта. Иккис миэстэ олох төбөлөрүн умса туттаман туттурар буолаллар, бронза призердер олох. Түөстэрин мэлтэтэн мантурар булааччылар. Кыһыл диэн өйдөнөр, кыһыл көмүс. Аты бу бу көбүөргэ туста сылдьар Кирилл Эрхтуевы этиэхпин баҕарабын маннаттан бастакы эргииргэ кини Владимир Федоровка мөкөрдөөх оҕус балаһынньаҕа кыттарбыта. Бэйэтэ бырахпыта гамман тайынан биспитэ сөп. Ол кэннэ барыларын кыайа сылдьар. Ото бу Кирилл Эрхтуев диэн туоҕа Буряттар эмиэ оттон биир саамай эрэнэр тумус туттар уоллара буолар. Бухай Барилдан тустууга республика чөмпүйүөнэ, ону тэҥэ оттон Россия кубогын хаһаайына Бухай Барилдаҥҥа Сумоҕа. Сумоҕа эмиэ таһааралаахтык киирсэр бөҕөс бу Кирилл Эрхитуев. Ол кэмҥэ эһиги иннигитигэр хапсыһыыны кыайда. Республика чемпиона Олег Чернов. Тантана бу маннык хапсыһыы бүппүтүн кэннэ этиэххэ наада. Икки республика чемпионнара хапсыстылар. Хакасия республикатын чемпиона уонна Саха республикатын чемпиона. Ол кэмҥэ дьэ Кирилл Эрхутуев Айсен Килибеевы халбарыйан түһэрэн кыайда. Айсен Килибеев 75 киллээхтэргэ улахан баҕайы эбит. 95-тэргэ туох даҕаны уратыта суох, быһыта таһаата. Оннуттан бу ыйааһыҥҥа хаалар түгэнигэр ато кини оттон куһаҕаны оохтук салгыы киирсиэ диэн саныыбын. Айсен Калиев аҕабын билсиэхтээх. Оннук ааттан түһэр түһэрэрэ ордук бу киниэхэ. Манчаары ойууларыгар Тааттаттан киирэр диэн сурах баар. Тоҕо диэтэр кини эһээтэ Таатта эбит. Таатта Дьохсоҕоно онуттан 85 килэҕэ суоттаналлар эбит. Опа, ол кэмҥэ дьэ манна. Ол кэмҥэ таннан өлөттө дуу. Тобу Николай Сивцев аҕата Николай Прокопьевич Сивцев диэн буолар. Тренер. Онуттан кини үс уола үһүөн тустуктар. Андрей Сивцев, Дьулус Сивцев уонна Николай Сивцев. Онтон биирдэстэрэ кыайыыны иһитистэ. Уоллара. Оттон күүстээх ыарахан эчийиэрэ ылбатар диэн биһи манна баҕа санаалаахпыт. Дьэ көрүҥ эрэ хайдах курдук зацеп диэн албаһы оҥорон киһитин охторбутун. Бу Бүлүү уолун кыйда дии Сергей Алексеев диэн. Салгыы Егор Попов Хаҥалас уонна Жаныбек Уулу Стамбул, Кыргызстан киирсиэхтэрэ. Дьэрэ, көрөн кэбиһиҥ. Табу билиҥҥи туругунан Б көбүөргэ көһөн хааллыбыт. Бу манна оттон Бу бу 95 кэлэйээннээх бөҕөстөр буолаллар, алтыс эргиирдэрэ биирдии хотторуулаах уолаттар, түттүк ыйылаах биирдии хотторуулаах уолаттар. Ол курдук оттон бу иннинэ Кирилл Эрхитуев Айсен Килибеевы кыайбыт эбит буоллаҕына, билиҥҥи туругунан Владимир Федоров Ньурба, Александр Алексеев Бүлүү хапсыһа дьаллар, Александр Халыев Боргиргэ сынньанар. Ол эбэтэр бу биир кыайбыттара боруонса медаль иһин салгыы тустар быраабылыаҕа. Уоннаттан Александр Халыев, Кирилл Эрхитуев кыайбыттара бу хапсыһыы кыайбытын кытары боруонса медаль иһин былдьаһыаҕа. Александр Алексеевыттан бу иннинэттэн бары көрбүккүт да буолуо. Бадзул Дамжиҥҥа финалга тахсар иһин хапсыһыыга хомойуох иһин хоттордо. Уоннаттан билигин бу бөлөххө түһэн боруонса медаль иһин салгыы тустар быраабы ылар иһин хапсыһа сылдьар. Кыһыл муннуктан тустар Владимир Федоровы бары бэркэ көрөн билэҕит. Спорду таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр. Ол курдук кини элбэхтэ Дыгын оонньууларыгар күөн көрсүбүт бөҕөс буолар. Оннуттан кини Егор Филипповы кытары хапсаҕайга хайдахтаах курдук противостояние диэн нууччалыы эттэххэ оҥорбуттарын бары эмиэ элбэхтэ көрбүппүт. Владимир Федоров күннээн оттон Дыгын оонньуутугар хапсаҕайга таһаарыылаахтык тустааччы. Ону тэҥинэн оттон бу маннык элбэх турнирдары кини кэрийэр. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара, мас тардыһыытыгар эмиэ спорт маастара Владимир Федоров Ньурба Ньургуна Кыһыл Муннук уонна кинини утары оттон кэнники бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттатан эрэр бөҕөс Бүлүү Бүдүрүйбэт Бүлүү бөҕөһө Александр Алексеев Александр Алексеев Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ. Ону тэҥинэн оттон элбэх араас таһымнаах турнирдарга кыайбыт, хоппут бөҕөс буолар. Уонна сүрдээҕин эбиллибит диэххэ наада Александр Алексеев бу алтыс эргииргэ диэри оттон хапсыһа сылдьар. Ол оттон элбэҕи этэр, бу курдук оттон бастакы бүтүн Россиятааҕы хапсаҕай Гран-при турнирыгар маннык алта эргииргэ диэри тиийэр бөҕөстөн оттон бэлэмнээх уонна оттон опыттаах бөҕөһүнэн ааҕыллар. Биир мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Биир кыайбыт боруонса медали былдьаһыыга тахсан Александр Халыев, Кирилл Эрхитуев хапсыһыы кыайбыттарын кытта. Түһүлгэ ортотугар республика категориялаах судьуйата Петр Суздалов суттуу сылдьар. Дьэрэ, 30 мүнүүтэ аҥара хаалара бу кэллэ. Биир нол ахсаанынан Владимир Федоров кыайан иһэр эрээри син биир оттон түһүлгэ ортотугар турар, ыга сылдьар. Александр Алексеев билигин туора толкуйдуон наада. Бу иннинэ эмиэ оттон Бадзул Дамжиҥҥа субу курдук түгэн үөскээн үөскээбиттээх. Эмиэ оттон бүтэһик секундаҕа диэри маннык 1-0 туран баран бүтэһик сөкүндэлэргэ хамнанаары биир баалы эмиэ биэрэн кэбиспитэ. Онуттан сүрдээх кыһыылаахтык олоҕор бастакытын Хаҥалас хапсаҕайын финалга тахсыахтааҕын хотторбута. Бириэмэ бүттэ, хапсыһыыны кыайда үс көрүҥҥэ Саха Республикатын успуордун маастара Ньурба Ньургуна Владимир Федоров. Атын мин сыыспыт эбиппин. Түөрт көрүҥҥэ спорт маастара диэтилэр, ол аата мин үһүн эрэ билэр эбиппин. Өссө даҕаны өссө атын көрүҥҥэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ бу республика былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ Николай Тарскай түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Денис Максимов Анатолий Сивцеви кыайда. Денис Максимов кайда республика чемпиона, оны боронса медалин салгы Дьэрэ, номнуо сэттис эргиир саҕаламмыт эбит. Ол курдук Денис Максимов Анатолий Сивцеви кыайбыт эбит буоллаҕына, билигин Олег Чернов уонна Николай Сивцев хапсыһа тахсыахтара. Ол кэнниттэн бу манна биир хапсыһыыны хомойуох иһин көтүтэн кэбиспит эбиппин. Жаныбек Улу Стамбул эбэтэр Егор Попов бу эргииргэ сынньана олорор буолуохтаах мин билэрбинэн. Дьэ эрэ, Николай Сивцев бу соторутааҕыта эрэ хапсыһан тахсыбыта. Саннытын өлөрбүтэ. Билигин даҕаны ол өлөрбүтэ биллэрэр быһыылаах. Ону ол диэбэккэттэн уол тахсан хапсыһарга бэлэм. Кинини утары республика чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ түөрт төгүллээх призера Олег Чернов. Томпо Боотура ол эрэн оттон бу түһүлгэҕэ Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүр. Олег Чернов. Түһүлгэ ортотугар сууттуу алайыһадьар республика категориялаах удьуйа Василий Аммосов. Ок, дьара! Николай Сивцев бэт түргэнник атахха киирэ оҕуста. Олег Чернов көмүскэнэр. Маннаттан санныта ыалдьар эбит буоллаҕына баҕардар ити атахтыыр түгэнигэр мэһэйдэтэрэ буолуон сөп. Николай Сивцев. Дьэ, 1-0 ахсаан оҥоро оҕуста. Хапсыы аҕаламмыта 30 сөкүүндэ ааста. Дьэ, Олег Чернов, Николай Сивцев. Бу манна оттон сыыспат буоллахпа билигин манна оттон протокол хомойуох иһин илиибэр тута иликпин. Ол курдук оттон Денис Максимов баарын Анатолий Сивцеви кыайбыта. Бу бу хапсыһыыны кыайбыт бөҕөс боронсу медаль иһин тустуоҕа. Оннуттан бу иннинэ эппит паарам Егор Попов, Жаныбек Улус Стамбул кыайбыттара. Денис Максимовы кытта бу хапсыһыы кыайыылааҕын кытары боруонсаны былдьаһыахтара. Дьэрэ. Манна эмиэ оттон баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһыылара диэххэ наада. Олег Чернов утары 1-0 ахсаанна кыайан иһэр. Үрдэ ыарахан буолааччы. Оһуоба бүтэһик 4 секундаҕа. 1-0 диэн кылбархай счет бу. Онну. Хайа баар түгэҥҥэ уларыйан хаалыан сөп. Ону расчетливай үрдэх тактик бөҕөс буолар. Онуттан көрөн иһиэхпит. Онтон ону Николай Сивцев кэтэһэн турбакка бэйэтэ хайдах эрэ билин утары атаакалаан көрүөн сөп. Киирдик киирээт атахха бэккэ киирдэ так. Оннуттан хомойуох иһин кыайан охторбокко түһүлгэ таһыгар таһааран биир баалын хорунан баран сылдьар. Билигин оттон судьуйа быраабылатынан маҥнайгы мүнүүтэҕэ актив-пассив биэрэллэр. Ол кэнниттэн оттон хапсыһыы хайдах барарынан. Дьэ. Эмиэ мин көрдөхпүнэ оттон билиҥҥи туругунан хаамай оптимальный оҕус бытта быраабыла. Отуча быраабыланы 100% үөрэппит киһи таһаарылаахтык тустар. Олордо көмүскэнии диэн баар бу. Төһө да быраабыланы хатаабытын иһин көмүскэнэр эмиэ хатыахха наада. Дьэ, оттон уолаттар сирэйдэрэ-харахтара олох турбут. Николай Сивцев, Олег Чернов. Николай Сивцев оттон Николай Тарскай түһүлгэтин эмиэ хаста даҕаны призердуу сылдьыбыт бөҕөс буолар. Быйыл Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын ахсааныгар Гранд Кубок Ивана Ярыгина баран эмиэ киирсибитэ. Кэтэсиһэн баран сылдьаллар. Манна эмиэ оттон психологическай киирсии буола турар диэххэ наада. Сыыһа хамсаныыны ким маҥнайгы көрө охсон Жаныбек Улу. Жаныбек уол Стамбул кыайбыт эбит Егор Попову уонна Денис Максимовтыын киисиэҕэ Жаныбек уол Стамбул. Ол интэриэһинэй хапсыһыы буолар диэн биһи сабаҕалыыбыт. Ол кыайбыты кытары бу хапсыһыы кыайбыта боронсаны былдьаһар эбит. Дьэ, оттон бу санаан көрдөххө, сэттэ эргиир диэн элбэх. Дьэрэ, бу көбүөргэттэн протоколу аҕала оҕустулар. Бу хапсыһыгантан бу көбүөргэ тутатына көһүөхпүт. Биир боруонсаҕа үһүө буолан хаалаһа дьалла. Дьэрэ, бу 5 секунда хаалла. Олег ыар да ыар, ыар, ыар. Олох стадион иһинэн сүүрүү курдук буолла. Ол эрэн оттон Николай Сивцев таһаарыылаахтык көмүскэнэн, биир нуул ахсаанынан баһыйа тутан, бастакы бүтүн Россиятааҕы Хаҥалас хапс Гран-при түһүлгэтин боруонсатын былдьаһа тахсыаҕа 15 килийэһиннээхтэргэ. Николай Сивцев стабильно үс иһигэр олорор эбит все-таки. Хапсыгыны кыайда Мегаполастаны республика үстөҕүлэ боруонса призера Николай Сивцев уонна Бу атахтан турар турбут балаһыйын көрөбүт. Маннаттан баарын биле саннытын өлөрөн тахсыбыта дии. Олор олонньаабыт буолуон сөп. Баҕар таайбыта буолуо да? Аа, баҕардар аа таайбыта ол. Э манна А көбүөргэ Жаныбек Улус Стамбул уонна Денис Максимов номнуо тахса охсубуттар эбит. Дьэрэ, боруонса мэдээли былдьаһарга быраап ылар иһин хапсыһыы буола турар. Жаныбек Улус Стамбул Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара Азия континенын үрбүөстэригэр диэри уонна эр дьоҥҥо призера Жаныбек Улустамбул уонна кинини утары Денис Максимов республика хапсаҕайга былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ быйылгы Николай Тарскай үрүҥ көмүс призера. Аны туран бу көбүөргэ эмиэ кытаанах хапсыы буола турар Кирилл Эрхутуев Бурятия уонна Александр Халыев киирсэллэр. Дьэ. Олох хас биирдии хапсыһыыны киһи көтүтүөн баҕарбат, барытын эһиэхэ көрдөрүөн баҕарар күндү көрөөччүлэр. Олорон оттон экран икки аҥыы хайа баран хаалбат. Ол иһин оттон бу бу хапсыһыыттан саамай билиҥҥи туругунан сытырхайан турар кэм диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин Жаныбек Улус Стамбул бу иннинэ хайдахтаах курдук кылбар кыайыылары иһитиспитин көрбүккүт. Оннуттан кинини утары республика былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ Быйылгы Николай Тарскай түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Денис Максимов киирсэллэр. Денис Максимов уонна мин сыыспат буоллахпына эмиэ атын Оренбург туу Калининград туу куоракка баран олорон дьарыктаммыта. Калининград олохтоох мин сыыспат буоллахпына. Онно онно тиийэн эмиэ дьарыгы ааспыт бөҕөс буолар. То уонна саха сириттэн көтө сылдьыбыта кылгас кэмҥэ. Опа! Ол кэмҥэ Кирилл Эрхутуев дьэ Александр Халыева атахтаан баран дьэ посадкалаан түһэрдэ. Уонна боруонса медали Федоров Владимир кытары былдьаһыаҕа. Былдьаспатта эбит. Тоҕо диэн бу уолаттар сылдьыбыттара. Владимир Федоров уонна дьэ бүттэх мөкүрдээх балаһыннаҕа Ато мөкүрдээх буолуо да кыйдаҕа дии. Быһа кыйын иһитистэ. Быһа кыйын иһитистэ. Владимир Федоров боруонса медалынан наҕараадаланна. Биир боруонса медали былдьаһыы бүттэ диэххэ наада. Бу хапсыһыы барытын быһааран кэбистэ. Ол кэмҥэ бу уолаттар оттон номнуо 2 мүнүүтэ аһаҕаста хапсыспыттара. Жаныбек Улу Стамбул, Денис Максимов. Бу уонна сы көбүөрүнэн билиҥҥи туругунан күндү көрөөччүлэр хапсыһыылар тохтоон тураллар. А көбүөргөттөн бу. Тох пар болҕомто барыта бу көбүөргэ. Биир нул ахсаанынан Жаныбек кыайын иһэр. Кыайын иһэр эбит. Азия континентын көмүл тустууга призера, Россия Кыргызстан спордуна маастара. Уонна Денис Максимов көмүл тустууга таарыскай бирииһигэр республика 103 бүппэтиэн тыллардаах өрүм көмүс призера, республика ааспыт сыллааҕы чөмпүйүөнэ. Балаҕан ыйыгар Чебоксары куоракка Денис Максимов быйыл уонна былырыын иккистээбит эбит Тарскайга. Ол аатыттан кыл мүччү сырыттаҕа дьэ эмиэ. На, на одном шагу от золотой медали Николай Тарскай түһүлгэтиттэн онтон кыл мүччү тиийбэккэ. чемпион үрдүк аатын кыранан сүкпэккэ сылдьар бөҕөс. Онон оттон Сунтаардарга хапсаҕай буоллун, көҥүл тустуу буоллун, биир наадалаах очкону аҕала сылдьар буоллара. Оннук. 35 секунда хаалла, Денис атаакалаан көрөр. Он дэрэ тутуһуу буолла. Дэрэ маны тугура гыныахха наада. Жаннабек аны атаҕаттан харбаан ылла. Дьэ манна тугу эрэ оҥоруон наада Денис Максимов. Оо! Дьэ эрэ. Дьэ доҕоттор. Жаннабек уолу Сүрдээх үөрдэ уол. Ынырыктык үөрдэ. Дьэ эрэ онно Николай Сивцевка таҕыста. Николай Сивцевы кытары боруонса медали тустуохтара. Эрдэ көрсүбэтэх буоллахтара да. Бары хапсыһыаттан мин көрдөхпө түмүктэннилэр. Билигин оттон кыайыылааҕы быһаарыылаах хапсыһыылар хааллылар уонна аардар ханаатын былдьаһыы. Дьэ. О, бу Жанабек улуу Стамбул Хайдах курдук үөрбүтүн, хайдах курдук дьолломмутун көрдүбүт. Кини финал аҥарыгар оттон Константин Власовка умса барбыта. Ону эмиэ көрбүппүт. Онотон ыйааһыннарга барыларыгар финалистар билиннилэр. Онотон сорох ыйааһыннарыттан бу кимнээҕи өйдүүрбүнэн этиим. Эр дьоҥҥо 15 киилэҕэ икки Мэҥэ Хаҥалас уолаттара Константин Власов уонна Василий Кириллин кыһыл көмүс медали былдьаһыахтара. 95 киилэҕэ Николай Николаев уонна Монголияттан биһи ыалдьыппыт Дамжин Бадзул тахсан киирсиэҕэ. Эмиэ ити чемпион үрдүк аатын былдьаһыы. Ыарахан ыйааһыҥҥа Эдуард Максимов уонна Никита Хабаров икки хамай биһи тумус туттар уолаттарбыт киирсиэхтэрэ уонна бэтэрээннэргэ эмиэ финалистар билиннилэр. Онтон билин кыра тохтобулга барыахпыт угуйукка ол кэнниттэн дьэ биһини кытта хаамай баһарлаах хапсыылары көрүөхпүт доҕоттор. Внимание! Представляем вам настоящий хит продаж – «Швабра-выручайка». Профессиональное устройство для уборки с инновационной системой отжима по беспрецедентно низкой цене – всего за 990 рублей. А если вы сделаете заказ прямо сейчас, то получите вторую насадку из микрофибры в подарок. И у нас для вас невероятная акция. Делая заказ сегодня, вы получите окномой стоимостью 990 рублей абсолютно бесплатно. Удобная телескопическая ручка и широкая прорезиненная насадка не оставят и шанса следам и разводам на любых стеклянных поверхностях. Наша швабра справится с любой задачей. Вы даже сможете мыть окна или кафель в ванной. Кроме того, нашу швабру так легко хранить. Присоединяйтесь и вы! Благодаря уникальному дизайну швабры вам больше не придется контактировать с грязной насадкой для пола, пачкать руки и портить маникюр, отжимая швабру самостоятельно. Инновационная система отжимает насадку и удаляет с нее частички воды, грязи и волос. Швабра избавит вас от проблем при уборке, обеспечит максимальную чистоту и выручит в любой ситуации. Легко очищается от грязи. В вашем доме не найдется такого места, до которого это чудо-швабра не сможет добраться. Подходит для всех поверхностей. Больше никаких разводов и лишней воды. Идеально чистый пол за считанные минуты. Звоните скорее! И всего за 990 рублей вы получите профессиональное устройство для уборки. А если вы сделаете заказ прямо сейчас, то получите вторую насадку из микрофибры в подарок. И у нас для вас невероятная акция. Делая заказ сегодня, вы получите окномой стоимостью 990 рублей абсолютно бесплатно. В вашем доме не найдется такого места, до которого это чудо-швабра не сможет добраться. Микрофибра, используемая в швабре выручайка, не портится, легко очищается от грязи, впитывает большое количество влаги, захватывает пыль, шерсть, волосы и грязь. Швабра-выручайка компактная и легкая. Вы даже сможете мыть окна или кафель в ванной. Наша швабра справится с любой задачей. А после уборки насадку с легкостью можно постирать в стиральной машине. Но и это еще не все. Антибактериальная сушка в вертикальном положении избавит вас от вредоносных бактерий и микроорганизмов. Кроме того, нашу швабру так легко хранить. А при желании даже повесить на крючок в удобном для вас месте. Звоните скорее! И всего за 990 рублей вы получите профессиональное устройство для уборки. А если вы сделаете заказ прямо сейчас, то получите вторую насадку из микрофибры в подарок. Делая заказ сегодня, вы получите окномой стоимостью 990 рублей абсолютно бесплатно. Торопитесь, предложение строго ограничено. Олунньу үһүс-төрдүс күннэригэр Арассыыйа таһымнаах Хаҥалас хапсаҕайын чемпионатын Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа быһа биэриитигэр көрүҥ. 80 килограммов. Их было 15 борцов. Түһүлгэн халайан ыытары Хаҥалас хапсаҕайаны Доҕоттоор, баһарлах хапсыһыыларбыт Хаҥалас хапсаҕайын бастакы Россия таһымнаах, дойду таһымнаах түһүлгэтэ буолара аҕыйах түгэн хаалла. Эр дьоҥҥо үс ыйааһыҥҥа 85, 95 уонна 95-тэн үөһэ, онтон бэтэрээннэргэ 89, 90-тан үөһэ ыйааһыннарга финалистар бары билиннилэр уонна боруонса мэдээлгэ кимнээх кимнээх былдьаһаллара эмиэ биллэн турар. Билигин оттон ортоку бу көбүөргэ барыта буолуоҕа, онон быһаарылаах хапсыһыылары барыларын тутан олорон көрүөхпүт доҕоттор. Хайа, Максим хайдах күн ааһан эрэрий диэн санаалааххыный? Төһө үчүгэй хапсыһыылар буоллар уонна кими бэлиэтиэн этэй? Үрдээх үчүгэй хапсыһыылары көрдүбүт. Бука барыттан кылбар хамсаныылар свидетеллэрэ буоллубут диэххэ наада. Онуттан бу түһүлгэҕэ мин бэлиэтиэхпин баҕарабын Анатолий Сивцеви үрдээх эппит эбит. Бэйэтэ тренер буоларын быһыытынан ол сылдьан эмиэ дьарыктана сылдьар. Онуттан ити кини хайдахтаах курдук маннык толкуйдаан хапсыһарын өссө төгүл хайаатым соһуйдум. Хубу охтон иһэн ону-маны оҥорон, контратакаҕа түбэһиннэрэн, ол түгэннэрин оттон бэлиэтии көрдүм. Уонна ону таһынан, дьиҥинэн, оттон Айдын Монгуш, Балдан Сыжипов итилэр финаллыахтара диэн бэйэм хайдара испэр саныыр этим. Никита Хабаровы кытары итилэр хайалара кыайбыт диэн. Онтон Никита Хабаровпыт финалга таҕыста. Уонна Эдуард Максимов соһутан финаллаата. То бары ыйааһыҥҥа финалистары киһи эрдэттэн таайбат финалистар этэ. Туох оҕус? Ыарахан оҕус. Сабаҕалыыр. Сабаҕар Константин Власов бытта. Аха, уонна Николай Николаевич. Уонна Николай Николаев, уонна ол наҕата барта. Финалистары хатылыахайын доҕоттор 85 килеҕэ эр дьоҥҥо. Тэкөрөн биһэхэйин бытта. Ону сыйа баайы этэн иһэхпит. Томанна бу 80 килеҕэ дылы Үһүс миэстэни былдьаһа таҕыстылар Чингиз Ухинов уонна Михаил Дедюкин. Таатта спорт маастара, онтон утарсааччыбыт Бурятия бөҕөһө Чингиз Ухинов. Бу ыйааһыҥҥа финалга кисиэхтэрэ Прокопий Петров Хаҥалас уонна Уйбан Ким Сунтар. Уйбан Кими эрдэ эми мин хайдара көрбөтөх курдукпун. Оннук оттон Уйбан Ким Хапсаайдабата ыраатта бу саҥа бэтэрээннэргэ тахсаман туста сылдьар. Эдэр бэтэрээн. Бэйэтин кэбиэр оттон дьэ олох Россия таһымыгар тустар этэ. Оҕолорго да буоллун, ыччаттарга да буоллун. Хомойуох иһин көрбөтөх эбиппин. 2 сыллааҕы Сунтаарга ыытыллыбыт спортивнай оонньуулар кыайыылаахтара буолар. Онно таһаамай кини күннээн күнүнэн сылдьар кэмнэрэ этэ. 2 сыллааҕы сыллаахха мин начальник класс оҕотобун. Ол иһин билбэт эбиппин. Дьэ, эһигиннигитигэр кыһыл муннуктан ыҥырыылаах ыалдьыппыт Бурятияттан Чингиз Ухинов уонна кинини утары Саха Республикатын успуордун маастара, Саха Республикатын чөмпүйүөнэ Таатта Баайаҕатыттан Михаил Дедюкин. Дьэ, үчүгэй эрии буолла да. Михаил Дедюкин. Олох. Дьэ, кылбар кыайыы. Дьиҥ чахчы кылбар кыайыы. Эмиэ ручка диэн приемы. Били баарына Айсен Сэмэнэп тардыбыта дии. Ол же курдук тардан. Уонна тиким сүрдээх үчүгэйдик туһанар эти приемы. Юрий Константинов Мирнеттен. Саха аренаҕа эдэр уолаттар хайдах курдук эрийэ тардатылаабытай. Оны эмиэ тона. Дьэ да, хатылаан көрүөххэйиҥ. Ити кэллэ. Сүнньүгэ ханнык утулар даҕаны бытта. Оо, олох ынырык амплитуднайдык барда дии. Дьэ. Михаил Дедюкин. Михаил Дедюкин эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Маҥнайгы бүтүн Россиятааҕы Гран-при таһымнаах Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин боруонса медалынан наҕараадаланна. Уонна нол хылай 5 караттанна диэххэ наада да. Эхо, ол абсолютно эрэ кыйылаахтар. Э, абсолютно эрэ да. Э, мин ыйааһын аайы диэн өйдөөн өссө хайыы олорбутум, дьиктирги олорбутум, соһуйа олорбутум. Дьэ, салгыы баран иһэбит тоҕуһун килилээх, ытыктабыллаах бэтэрээннэр таҕыстылар. Маннатын Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ улахан маастар Федор Данилов утарсааччыта республика эмиэ чемпиона Христофор Христофоров. Дьэ бу киси. Дьэ бу тириһинэй хапсыһыы. Дьэрэ Федор Данилов Үөһээ Бүлүү, Христофор Христофоров Таатта. 90 килэлээх ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Азия континенын чөмпүйүөнэ, республика призера уонна республика чемпиона Христофор Христофоров. Бу Федор Данилов хапсаһарыгар атаҕын инники баай турар эрэ, өйдөөн көрдөххө. Оннук. Олох атын стойкалаах кимиэхэ да майгыннаабат. Оннук ураты. Оо, ити Харбан Аллая Христофор Христофоров. Уонна бу маннык көмүскэнэр идэлээх бу. Киһиҥ саннытын таһаарар ити. Уонна интен Федор Данилов кебетте, манна челлендж көтөн келере болу диэн Сразу. Ол гынан баран төбөтүнэн таарыйда буолар. Аны боллаҕына сени хасатта түттен көрүөххэ наада буоллаады. Төбөнү көрүөхпүт. Дьэ, хатылааһыны көрүөхпүт. Ото шубада бисэрдээллэр, кэпсэтэллэр. Аннык. Дьэрэ, хатылааһыны манна көрүөххэйиҥ эрэ күнү доҕоттор. Ити киирэн таххан иһэн атаҕын хаалларан кэбистэ дии. Ону. Ону мүччү туппакка ойон киирдэ. Дьэрэ, манна көрүөххэйиҥ. Бу өттүттэн хайдах көстөрүй? Оо, таарыйбыт курдук. Федор Данилов бэһис точкаттан таарый бугудун. Оо, бастакы Христофор Христофоров диэн көрдүм. Көрүөххэ эрэ. Бу таарыйда, бу таарыйда. Да мин көрдөхпүнэ Заттан манна Христофор кыйбыт курдук эмиэ даҕаны хайта билин судьялар баһарыахтара. Аны манна били прием оҥоруута диэн эмиэ дьикти баҕайы өттүтэ буолан таххар. Христофорун атахтаан посадкалаабыт курдук буолар. Онтон Федорыҥ була обратнайдаабыт курдук буолар. Билигин оттон Федор тоҕо баһаарга ылалларын көрөттүм. Оттон бу трибунаҕа эмиэ экраҥҥа барыта көстө турар. Күөх кыайда диэн судьялар биллэрдилэр. Оттон манна мөккүөрдээх түгэн буолан ылла. Ол эрэн, судьуйалар баһаараны ыллылар. Христофор Христофоров боруонса медали тоҕуһун киилэҕэ ылла. Хапсаҕай гытын биир эрэ боруонса оонньонор да. Дьэрэ бирин кытаанах хапсыы болар. Дьэ манна кытаанах хапсыһыы. Тоҕуһун килэн аһарык түрүйаһыннаах толуу бэтэрээннэр Батор Цыренов Бурятия, Дмитрий Шадрин Орто Халыма. Батор Цыренов туһунан оттон манна кэпсиир булахха кини көҥүл тустууга бэтэрээннэргэ Россия хас да төгүллээх чемпиона буолар. Ону таһынан кини аан дойдуга бэтэрээннэргэ эмиэ 100 килоҕа чемпиона буолар. Этигилыскай оонньуулар диэн биһи Манчаары оонньууларбытын курдук Спартакиада эмиэ кыайыылааҕа буолар. Бухай Барелдан диэҥҥэ Бурятскай төрүт тустууга маастар эмиэ оттон аатырбыт бөҕөстөрө буолар. Оттон Дмитрий Шадин бары бэркэ бэлэҕит Орто Халыма Арҕахтааҕыттан төрүттээх Уус Алдан оскуолатыгар тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Билигин дьэ оттон эмиэ Ботор Цереновы кыра оҕус уҥуохтаах диэбитин маннык көрдөхө улахан баҕайы, толуу баҕайытык көстөр. Оннук Дмитрий Шадрин тоҕуһун Дмитрий Шадрин тоҕуһун да киилэҕэ түһэрэн тустуон сөп этэ манна кини бэйэтин иһэн тоҕуһун икки тоҕуһун үс буолуохтаах. Ол эрэнаттан Дмитрий Шадринга дакаастыыра туох да суох буолла дьиҥинэн. Ол иһин баҕарбытынан хайа баары ыйааһыҥҥа тустуон сөп. Санаата ханна түспүтүнэн бүгүн ырахан ыйааһыннаахтарга диэн Бастакы баалы Батор Сиринов күрдьэн ылла. Көбүөр таһыра таһааран Батор Сиреновы элбэх киһи билбэт этэ, ол кэнтэн били социальнай ситимҥэ били күлэ-күлэ кэпсиир историята тахсыбыта. Интервью биэрэрдэ. Он здоровый такой, я его дергаю, дергаю, диэн били кэпсээннэрэ. Пресс-конференция, пресс-конференция хадара маны үтэ иһэр кэпсиилэр курдук. Аха, онно курдук. Чай иһэ-иһэ кэпсиилэр курдук кэпсээнинэн тарҕаммыта. Человек позитив диэн тарҕаммыт этэ. Чудо Баатар диэн ааттылар эбит, бүрээттэр бээлэрэ. Чудо Баатар диэн. Көҥүл тустууга норуоттар иккардыларына кылаастаах спорт маастара. Оннук. Ону оттон баар элбэх киһи билбэтэ буолуо. Батор Цырынов төрөппүт кыыһа Жаргалма Цырынова диэн Россия үс Россия чемпионката буолар. Бытта. Оннук. Онно Иван Иригин Кыйылаага. Европа чемпионатын. Үрүҥ көмүс призера. Үрүҥ көмүс призера. Жаргалма Цырынова диэн билиги полу тустууга чугас дьоннор. Уон оҕоттон биирин олду дии. Уон оҕолоох. Уон оҕолоох. Уон оҕо амарах аҕата Батур Цыренов. Дмитрий Жадин түөрт оҕолоох, түөрт кыталык кыргыттардаах. Оо, дьэ да. 14, уопсай суумаҕа 14 оҕо амарах аҕалара тахсан хапсыһа дьаллар. Да. Бурятия Республикатыттан Батор Цыренов Российскай Федерация ытыктабыллаах бэтэрээннэригэр 100 кило ыйааһыннаахтарга дылы үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Дьэ, Александр этэн аһарбытын курдук аан дойду чөмпүйүөнэ. Ол кэмҥэ манна миэхэ секретариаттан тугу аҕаллылар? Аар Дархан испииһэгин аҕаллылар. Онуттан Спорт Якутии телеграм-каналыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ким кими кытта бастакы киирсэрин. Эмиэ эмиэ ручкалаата. Дьэрэ, ручка боруонсалар буоллулар. Көрөн кэбиһиҥ, Дмитрий Шадрин. Россия эрин спордун маастара, Саха Республикатын оттон биир аатырбыт бөҕөстөртөн биирдэстэрэ. Дьэрэ, сүрдээх үчүгэйдик илии тутустулар уолаттар. Тьфу, диир Батор Сиренов. Дьэ. Дмитрий Шадрин орто холомоҕо боруонса дьэрэ хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Бу кэллэ, ити көрүҥ эрэ, илиититтэн эмиэ олуйа тардан. Дьэрэ, Дмитрий Шадрин олох оттона. Билиҥҥи туругунан көҥүл тустууга хапсаҕайга хахалар оттон биир эмиэ киэн туттар ытыктабыллаах убайбыт тыыннаах легенда диэтэхпинэ сыспаппын. Мин оҕо сылдьан оттон бу Дмитрий Шадрин кэрчик тустар видеоларын көрөммүн сүрдээҕин соһуйар этим. Илииттэн олуйа тардан хайдах курдук атахха кииртэлиирин игин көҥүл тустууга хапсаҕайдыы сылдьар курдук киирсэрин олох көрөммүн ынырык дуоһуйар этим олох Дмитрий Шадринтан. Дмитрий Шадринтан Халыма арҕахтаҕар баран сыллата муус аннынан балыктаан кэлэр. Сайын дойдутугар спортивнай лааҕырга эмиэ үлэлиир эдэр ыччаттары тустууга угуйар, такайар. Дьэ. Онотон үтүө холобур көрдөрө сылдьар. Оннук буоллаҕа дии. Дьэ, кыайыылаахтар билиннилэр, үһүс боруонса мэдээлэ хаһаайыттара. Билигин оттон аны эр дьоҥҥо боруонса мэдээлэ боруонса мэдээллэр быдьаһыы саҕаланыаҕа. Николай Сивцев уонна Жаныбек Улу Стамбул хапсыһыахтара. 85 килийааһыннаахтарга боруонса мэдээли былдьаһыы. Айсен Жекелинскай төһүлгэ аттыгар Дьэ да, Николай Сивцев туһунан эмиэ кылгастык кэпсээтэхпинэ табыллар. Былырыын Николай Михайлович Давыдов сырдык кэриэһигэр ыытыллар республикатааҕы А категориялаах турнир боруонса мэдээлин хаһаайына. Үрбэ үс, үрбэ түөрт сыллааҕы Николай Тарскай түһүлгэтин икки төгүллээх боруонса призера. Үрбэ үс сыллааҕы Уһук Илин уокурук чемпионатын көҥүл тустууга призера, боруонса призера 74 килэйиһаннаахтарга. Уоннаттан Мирнэйгэ үрбэ үс сыллаахха Александр Николаевич Иванов чиэһигэр бирииһигэр ыытыллыбыт түһүлгэ, бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ боруонса призера буолар. Үрбэ биир сыллаахха Дьокуускай куорат чемпионатын үрүҥ көмүс призера. Ол оттон Дьокуускай куорат чемпионатын биһи бары билэрбит курдук Владислав Андреев тренера, Саха Республикатын үтүөлээх тренера Валерий Петрович Керемясов сырдык кэриэһигэр ыытыллар Дьокуускай куорат чемпионата. Ол түһүлгэҕэ эмиэттэн элбэхтик кыайбыт-хоппут, кыһыл муннуктан туста тахсаары сылдьар Николай Сивцев. Николай Сивцев бииргэ төрөөбүт убайдара Андрей уонна Дьулустан Сивцев эмиэ оттон Россия спордун маастардара көҥүл тустууга. Оннук. Дьэ, уонна кинини утары Жаныбек Уулу Стамбул. Дьэ, олох Турция киин куоратын курдук ааттаах уол. Жаныбек Уулуттан кыаҕын-уоҕун хапсаҕайа сатырын биһи бэркэ бэлиэтээн көрдө. Николай Сивцев киирдэ киирээт. Киирдэ киирээт. Дьэ, доҕоттор. Дьэ, ити курдук. Точка туруоран кэбистэ дьэ ханааны. Дьэ, ол эрэн точка туруорар эрдэ, өссө монгол финалистаахпыт. Дьэ. Николай Сивцев дьэ, утартааччыны өрө көрдөрбөтө. Киирдэ киирээт, 5-6 күндэ буолла. Киирдэ киирээт бастаан Стамбул тарта дьэ. Ол кэттэн тутуһан бээтин тарта дьэ. Дьэ. Ону оттон Жанабек Улуу Стамбул дойдутугар Кыргызстаҥҥа тиийэн кэпсиэхтээх саха хапсаҕайа диэн ыарахан көрүҥ эбит диэн ыллын даҕаны көрдөххө боростуой кытта көрдөххө судургу ол гаман дьаманна уолаттар бааллар эбит диэн көрдөҕө иһиттэҕэ кэпсиэҕэ турдаҕа. Дьэ, ол эрэн оттон Жаныбек Улуу Стамбулга эмиэ да туох должное надо отдать. Оннук бай буолла. Таһарыылаах хапсыһыылары көрдөрдө. Кырыһыбай кылбар хамсаныылары хапсыһыылары кыайталаата. Онно мөкөр суох. Бытта. Оннук. Ол эрэн оттон Николай Сивцев мистер стабильность диэххэ наада. Стабильный үсүһүгэр олоро сылдьар. Тоҕо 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 диэн этэр эбит буоллахха былырыыҥҥы өтө этэн аһарбытым курдук Уһук Илин уокурук түһүлгэтин боруонса призера Николай Тарскай икки төгүллээх боруонса призера. Николай Михайлович Давыдов Аммаҕа ыытыллар республика турнирын боруонса призера уонна онно билигин ол копилкатыгар аан маҥнайгы бүтүн Россиятааҕы Гран-при түһүлгэтин боруонса медалин хаһаайына буолла. Дьэрэ, манна өрөйүөххэйиҥ, чөрөйүөххэйиҥ. 95 килэлээх. Эр дьоннорго. Оттон балар манна Букубипун буолла. Буолбут эбит аха. Дьэрэ, Ол аата Владимир Федоров Ньурба Ньургуна уонна Кирилл Эрхитуев, Бурятия. Дьэ бу Кирилл Эрхитуев диэн уолу көрөн биһин хаддара хирин быһыта таһата оо байбытта. Ол гынан баран, ол гынан баран манна дьэ биһи уолаттарбытын элбэх киһини кыйан хотон турар. Биһиги Ньургун Александров курдук эмиэ. Эмиэ диэчилэрди. Лицом младенца. Оннук диэчилэр. Лицом младенца диэчилэр. Онтон дьэ Владимир Федоров Хирин хараҕа турбутун көрүн, быһыта таһата олох. Да. Гладиатор курдук. О, булчаҥа олохтуга сылдьар. Ньурба Малагеттан сылдьар. Ата хонньуга куобахха маастар буолар Владимир Федоров саха многоборьета республика чемпиона, саха многоборьетын маастара буолар. Көрүҥ маастара. Аны туран мастардыыга маастарын оло чугаһатан маһынча болоттаах хапсаҕайга маастар. Ити бар. Владимир Федоров. О, бу. Манна жара. Эмирисий Томорису буолбакка кыратык жесткайдаан ыллар уолаттар. Туран бараннар хата илилерин тутуһан бистилер. Үчүгэй баады. Хата салгыы барбата. Олорто Владимир Федоров диэн агрессивный оҕустука. Онно була. Аха мағара. Ото хапсаҕай диэн единоборство биир көрүҥэ буолла. Контактный вид спорта. Единоборство биир көрүҥэ. Сумуоҕа оттон этэргэ дылы сырайга охсон көрсөннөр дөйдөһөллөр ди. Дьэ. Дьэ, түһүлгэ ортотугар суутту халай сылдьар эдэр кэскиллээх худьуйа Айсен Колосов. Уонна боруонса медали былдьаһа дьаллар Владимир Федоров Ньурба Ньургуна түөрт көрүҥҥэ Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Россия Кубогын хаһаайына Кирилл Эрхитуев. Көшөбө переводтан маарар. О, дьэрэ! Атаҕар көстө, уонна дьамантан хайыр эбитий. Ыһыы-мааны буолла. Ерген дьэрэ, теле хостоото. Владимир Федоров. Олох матакасааны ичэһэ курдук эргиттэ. Махтанна, сүгүрүйдэ ыалдьааччыларыгар, күүс-көмө буолбуттарыгар. Онно Владимир Федоров. Владимир Федоров. Хаан тиим буолбут санна. Эрэ уолаттар бэккэ бэйэлэрин көтөрө сылдьаллар, сахалар. О, Кирилл Эрхотоев оттон мунна кыратык хаанарбыт эбит. Ньурба Ньургуна. Дьэрэ. Владимир Федоров боруонса мэдээлэ ылла. Онтон бу бу яһаҥҥа Ыарахан ыйааһыннаах. Ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга боруонса мэдээль уже хаһаайына биллэн турар. Кини Данил Ивановка барар боруонса мэдээль. Тоҕо диэтэргэ Айдын Монгуһу кини эрдэ иккис эргииргэ кыайан турардаах. Дьэ, Даниил Иванов. Онон дьэтэн Максим, ааттаах-суоллаах ыалдьыттарбыт ыарахан ыйааһыҥҥа. Оннук. Бириистээх миэстэҕэ тиксибэтилэр. Ким да тиксибэтэ. Ол гыммытан аардархан. Онно бэлэмнии сылдьар буолуохтаахтар уолаттар дьэ. Ботуруоннарын ииттинэ олорор буолуохтаахтар. Оннук аа. Дьэ эрэ, билигин оттон тыҥааһыннаах хапсыһыылар дьэ буо билигин. Билигин кыайтарбыт кыайтарыы диэн буолар. Дьэ. Норуоттары кытынааҕы ветераннар ортолоругар көҥүл тустуу чемпиона Юрий Васильев Уус Алдан. Аҥырыллаллар Прокопий Петров. Дьэрэ, аҕа уһун киилэлээх бэтэрээннэр ыҥырыллан эрэллэр, ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Уйбаан Ким Сунтаартан сылдьар, ол эрэн Чурапчы дьиэһин көмүскүүр. Онно Уйбаан Ким оттон бэйэтэ көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастара буолар. Саха сиригэр оннук уолаттар, бөҕөстөр ахсааннаахтар. Ыллаһыппаттар. Онон дьэ Уйбаан Ким мастер спорта международного класса диэн үрдүк ааттаах көҥүл тустууга. Тустууга, Чурапчыга оҕолору эрчийэр. Эдэр бэтэрээн. Бэйэтэ Сунтаар Элгээйиттэн төрүттээх. Утарсааччыта Хаҥалас хапсаҕайын 10 Хаҥалас хахайа диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Хаҥалас хапсаҕайын 15 төгүллээх медалиһэ онтон уонугар бастаабыт диэбитин да? Баарын бу иннинаттан 14-кэ хүрбэ хэтэтик ытыллыбытыттан 14-дүгэр биристээх миэстэ тиксибит. Уонна чөмпүйүөн, иккитэ үрүҥ көмүс, иккитэ боруонса диэн. Уоннаттан билигин 15 төгүлүн медалин ыла таҕыста. Ханнык дьүһүннээх, ханнык бастакы дуу, иккис дуу буоларын оттон билигин аҕыйах мүнүүтэннэн эһиги күндү көрөөччүлэр онтон манна тэҥҥэ олороммут көрүөхпүт. Ол эрэн оттон Уйбаан Ким, Александр этэн аһарбытын курдук норуоттар икки класстаах спорт маастара билигин оттон эдэр бэтэрээн буоллаҕа дии. Иккиэн даҕаны эдэр эдэрчи бэтэрээннэр көрүөхпүт билигин хайдах буоларын. Иккиэн олох баай уопуттаах оннуттан кэннилэригэр элбэх күрэхтэһиини кыайан-хотон хаалларбыт бөҕөстөр Прокопий Петров, Уйбаан Ким. Прокопий Николаевич Петров Российскай Федерация иккитинчи кыһыллаах чөмпүйүөнэ. Билбэт кыһыллаах хатыктабыллаах бэтэрээннэр кэккэлэригэр таххаммаан ол ситиһиитин хатылаабыт бөҕөс. Ону таһынан оттон ити Хаҥалас хапсаҕайыгар 14-тэ бириистээх миэстэҕэ тиксибит сири буоллаххына, атын түһүлгэлэргэ оттон хастыыта кыйталаабыта, хотуталаабыта киһи тарбаҕынан да аахпата буолуо, бэйэтэ да, бэйэтэ да арыт өйдөөбөтө буолуо. Ону оттон биһиги оттон аатырбыт ытыктабыллаах комментаторбыт Александр Васильев барытын сурунан сурунаалга тиһэ сылдьар. Оннуттан ардыгар тустуктар эмиэ этэллэр туста дьоннор туста дьоммут истэбит дииллэр. Уонна мин манна кыайбытым что ли диэн бэйэлэриттэн ыйыталлары ыйытыахтарыгар дылы барытын хурунар өйдүүр Александр Васильевич Васильев. Хаҥалас хапсаайын Аар Дарханнаатын сүгэ сылдьыбыт өссө Прокопий Петров. Ыйааһыннарга, кыайыылаахтарга барыларыгар убаһа, бэтэрээн буоллун, эр киһи буоллун, иккис миэстэ буолбуттарга 5000 уу харчынан, үһүс миэстэҕэ 25 000. Ото эрдэ бу араа бараалар буоллаҕа дии саастарынан. Саастарынан Прокопий Петров аҕа буолар. Аҕайах ылына. Аҕайах ылына, 2-3 сылынан аҕа буолар. Оттон биир хамаанда туста сылдьыбыт дьоннор буолуо да, бу харайдахха. Оттон эти Россия иккитинчи киһилааҕа чемпионатыгар манна Дьокуускайга тустубута. Ким? Бэйэ-бэйэлэрин төппөккө билсэллэр. Ол эрэн хапсаҕай түһүлгэтигэр көрсүбүттэрэ ахсааннааҕа буолуо. Дьэ. Эрэ. Мүнүүтэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ тусталлар. Күндү көрөөччүлэр, эр дьон 4 мүнүүтэ, бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ. Ол үс мүнүүтэттэн мүнүүтэ аҥара хаалан турар билиҥҥи туругунан. Дьэрэ, Прокопий Петрову 60 киилэҕэ кыайар бэтэрээннэр. Оо, дьэрэ! Дьэрэ, Прокопий Петров 11 төгүллээх Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолла. Ахсыс төгүлүн эбит. Оннук эбит. Баар аата сыһа истибит эбиппит. Александр көрдүгэн эттэ. Аҕыс төгүллээх диэн даҕаны. Ол да элбэх. Оннук киһи бүтүн аан дойдуга диэххэ. Дьэ, манна хатылааһыны көрдөхпүтүнэ табыллар. Василий Егорович Стручков Абый Бааска Сөбүлээн туттар. Сөбүлээн туттар приемун оҥордо диэн көрдүм мин. Бу. Там онно майгыннаппыт. Майгыннаппыт. Бэҕэһээ манна Триумф спорт уурайыгар бу туохтаах диэбили спортивный клубтаах түтүргэн диэн. Онно Василий Егорович кэлэн мастер-класс көрдөрө сылдьар как раз. Ону туораттан Прокопий Петров эмиэ көрөн аҕай турар этэ. Ону тэҥэ Балдан Цыжипов, Айдын Монгуш эмиэ онно Сангадий Ульзатуев бары хааматын сылдьаллар да көрө сылдьаллар да. Албастары бэҕэһээ үөрэтэр киэһэ буолбута. 75 килэҕэ Арсын 98 бөҕөс күн көрсүөҕэ онно бурят бөҕөһө Сангadi Ульзатуев диэни өйдөөн биһин. Ичаата өйдөөн кэбиһин. Олох туора бынара болу. Сумоҕа тона Россия биир тарбаха баттынар бөҕөһө кырайаһыннаахтарга. Дьэрэ, доҕоттор, тоҕуһун кирэҕэ бу эт саасты бэтэрээннэр таҕыстылар. Гаврил Слепцов Нам уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Былытын Хаабынап күөх муннук Үөһээ Бүлүү. Быйылгы кубок финала хатыланна. Оннук. Былырыыҥҥы. Этиэххэ сөп. Былырыыҥҥы кубок. Былырыыҥҥы кубок. Сүрбэ үс сыллааҕа. Зато манна күндү хапсаҕай сүгүрүйээччилэригэр, саха спордун таптааччыларыгар иһитиннэрии баар. Бу финал, бу хапсыһыы кэннэ саха көтөрөр иһитиннэрэр компания биэриитин тохтотуоҕа уонна салгыы күрэхтэһиибитин Маман каналга көрүөхпүтүн сөп. Онно оттон көһөрүн, бука диэн, диэн оттон ыҥырыы баар. Иһитиннэрии, ыҥырыы, биллэрии. Онно оттон ити иһитиннэриибит таһынан баҕардар оттон тэҥҥэ олорон атын-атын сиргэ көрө олорор доҕоттордоохпут буолуо, олор баҕар билбэттэрэ буолуо, олорго эмиэ оттон уопсай ханна эрэ оттон кэпсэтэр группалардаахыт буолуо, онно эмиэ бу биллэриини бука баһаалыста табыллар буоллаҕына этэргитигэр баҕар ким эрэ билбэккэ хаалан хапсыһыыны көтүтэн биһиэҕэ Ол курдук билигин НВК тохтуоҕа уонна Мамонт каналга бары көрүөхпүт. Ити өссө төгүл тоһоҕолоон этэбин. Мамонт канал холобур телевизоргитер хоох буллаҕына иһи телефоҥҥутугар хачайдаан биһин билин НВК Саха диэн приложениены онно хүндэ сөйдү көстөр. Киирэн то Мамонт диэн булаҕыт уонна онно көрөҕүт. Вкладка бар онно. Вкладка иһигэр Мамонт диэн бар. Дьэрэ, Аҕыйах ыйдааҕыта Былатыан Саабынап маннык балаһыанньата таһырдьыбыта. Уонна тэбэн түһэрбитэ. Билигин утарыта буолла. Дьэ хайдах буолар эбитий? Биир Ол гынан баран онно Былатыан кэттэрэн испитэ буолаата очкуонан. Ээ. Онну арыйатын оҕус балаһыанньа билин Былатыан хана да ыксаабат, титэйбэт. Ок, аны бэйэтэ ылла. Чэрэ. Билин өрө баһыктаах өссө уонна дьэ көтөҕөн баран хатыйа ити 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 кэллэ. Ити кэллэ. Былатыан Саабынов диэн Былатыан Саабынов. Дьэ. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын Аар Дархана. Уонна оттон бу кыайыытынан Хаҥалас хапсаҕайын төрт төгүллээх чемпионун үрдүк аатын сүктэ. Россия харин спордун маастара Былатыан Саабынов. Ити хонноҕун биэрэн баран Гаврил Слепцов бартын өйдөбүт буолуохтаах. Оо, дьэ бу. Билигин тэбэр эбиттэ. Тэптэрээри күүрэн хаалла аны киһи томсо тардан бистэ. Дьэ. Оо, көрөрүн истэрин көрөн эрэ Былатыан олох. Бу тэптэ, оны тарта. Дьэ, доҕоттор, күндү доҕоттор, Саха көтөрөр иһитиннэрэр компания манан биэриитин тохтотор салгыы Маман каналга, онтон сарсын Хаҥалас хапсаҕай эмиэ салҕаныаҕа. Оннотон икки аҥаар чаастан эмиэ көрсүөхпүт күндү доҕоттор. Саха көтөр иһитиннэрэр компаниятыгар. Билигин салгыы Мамаҥҥа. Маман каналга көрсүөххэ диэри. Сайыны бэлиэ Төлүш, Хаҥалас хапсаҕайа 23 сылга Никита Хабаров, Евгений Алексеевка өрүттэн Дьэ бу сайын бэлиэк Төлүш диэн Тува Республикатын Борец Слон диэн титул хаһаайына Хореш тустууга ол аата саамай үрдүк титул. Холобур, Айдын Монгуш, Борец Лев диэн, онтон бу Чаан диэн, слон. Онну. Дьэрэ сайын Белек Түлүш, сумо көрүгэр норуоттар икки ардынан кылаастаах спорт маастара. Ону тэҥэттэн аан дойду түһүлгэтин сумоҕа призера, үс төгүллээх сумоҕа Европа континенын чөмпүйүөнэ. Уонна оттон ити Александр этэн аһарбытын курдук Хуреш диэн оттон төрүт көрүҥнэригэр Чаан диэн слон титул хаһаайына. Ону таһынан то бу бүгүн күннээххэ сайын били финалга дылы икки хапсыһыны оҥордо. Иккиэннэрин уонна үһүгүндэ кыайда. Киирэн баран дьэ умса тардан хардары тириппэккэ таҕыста диэхэ. Чэпчэкитик кыайталаабыт быһалаах. Уонна оттон билигин кинини утары Ыстапаан Хабырылыйап. Ыстапаан Хабырылыйап оттон бэйэтэ эмиэ Амматтан тардыылаах. Ол эрэн Хаҥалас хапсаҕайдьыта буолбута аҕыйах сыл буолла. Саха Республикатын успуордун маастара киэҥ нэлэмэн оттон республикабыт республикабыт иһигэр ыытыллар республика таһымнаах турнирдарга элбэхтэ кыайбыт-хоппут, туспут-хаппыт бөҕөс буолар Ыстапаан Хабырылыйап эр дьоҥҥо даҕаны тустар эрдэҕинэ пьедестал үктэллэриттэн түспэт этэ. Онна билигин оттон бэтэрээннэргэ тахсан саха сирин чиэһин көмүскүүһүнэ буолла. Сайын Белек Түлүш утары. Эрэ бастакы баллыттан сумо чемпиона Сайын Белек бэйэтигэр сурунна. Киниттэн арыы көхтөөх этэ, түбүөр тута сылдьар. Билигин кини ханна да ыксаабат. Аны Степан Гаврильев үлэлиир уочарата кэллэ. Баарын оттон ити эрдэ кэлэн бараммын эмиэ уолаттартан аны маны ыйыталаһа ырыттым. Ону Вильян Иванов былырыын Тываҕа сборданан кэлбиттэрэ дии. Иван Сергеев, Иван Семенов ону кэпсиир. Арай тываалар аһыыр астара диэн эт эрэ эбит диир. Уонна сии-сии олороллор өссө биитин дьиэлэригэр илдьэ бараллар диир. Биһи буоллаҕына аҕыйахта эт сиэн мааммыт килиэбинэн бататан баран тотон хаалабыт диир. Аһыы олороллор үһү олох. Туох ба маны остуолларын бырын аҕалан иһэллэр үһү. Онно олох этинэн эрэ аһаан сиэн олорор боотурдар үһү. Быһыылара таһаалара. Көрүн. Ото биһи де уолбут хаалсыбат Степан Гаврилев. Степан Гаврилев. О, манна жаксан икки нолга буолла хаддара бу сумо барабалатынан киирсэн эрэр. Оннук. Сайын Балек Төлүш. Оттон биһи дьоммут хапсаҕай хамсаныыларын оҥоруохтарын наада. Маннык оттон кинилэр тустууларыгар киирии диэн буолар, маннык үтүөлэстиҥ даҕаны, тутустуҥ даҕаны, ол үтүөлэстиҥ да сумо быраабылатыгар киирэн хаалаан, тутустуҥ даҕаны көҥүл тустуу быраабылатыгар киирэн хаалаан. Хапсаҕайы олох сүрдээх үчүгэйдик Олег Федотов туһанар этэ дии. Олох тутуспат этэ дии. Тутуһар да буоллаҕа биир-икки эрэ күндэҕэ. Уонна оттон ыраахтан көрдөртөөн, атахха киллэртээн, Шубатыка хапсаҕай хамсаныыларын оҥорооччу. Дьэрэ, 2-0 ахсаан. Оо, аҕыс сөкүүндэ хаалан турар. Дьэ, уоннаттан манна этиэххэ сөп. Ыарахан иһаннаах бэтэрээннэргэ Кыһыл көмүс мэдээл хаһаайына буолла. Биһиги оттон бочуоттаах ыалдьыппыт Сайын Бэлиэк Төлүш эмиэ тыба аймахтыы тувиннарбытын эҕэрдэлээн миэхэйин бастакы кыһыл мэнэ Былырыын бу иллэрээ сыл миэстэлэспит эбит дии Хаҥалас хапсаҕайыгар. Онно кэлэ сылдьыбыта, онно кини эр дьоҥҥо тустубута, бэтэрээннэргэ буолбакка, бэтэрээннэргэ саҥа тахсан бара сылдьар эбит. Оннук. Арай быраабы балаһыанньаны көрөн баран, о, мин хылым бэтэрээннэр киэннэр эбит дии диэн баран ол. Ол бастыырдыы ыһыаттан ахуоттанан кэлбит буолуохтаах. Уоннаттан эһиги иннигитигэр Сайын Белек Тюлюш Чаан Слон диэн Курешка титул хаһаайына. 90 килени аһарык түр толуу ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ чөмпүйүөннээтэ. Степан Хабырылыев үрүҥ көмүс медалынан наҕараадаланыаҕа. Уоннаттан билигин финал Дьэ, билигин эр дьоннор хапсыһыылара хаҕаланна. Финальнай хапсыһыылара. Дьэрэ. Дьэрэ, икки мээ хаҥас уолаттара тахсан тустан эрэллэр. Кыһыл көмүс медали 85 килэ былдьаһаллар. Кыһыл мунутан Константин Власов Бары бэккэ билэҕит. Хапсаҕайгыттан 75 килинэн, 85 килинэн көһө сылдьан эмиэ оттон биир күүстээх уолбут буолар. Уопсайынан көһө сылдьар уол, ээ? Оннук. Вольныйга эмиэ. Оттон федерация кубогар 95-ке туһунна. Оннук. Оннук. Утарсааччыта киниттэн хас таһылынан балыс Василий Кириллин бу бу күрэхтэһиини биир да кыайтарыыта оҕуйар тылбар хамсаныылары Анатолий Сивцевы хайдах курдук бырахпыта билин харахпар билин да баар диэхэ Олоҕор бастакытын Хаҥалас хапсаҕайын финалыгар таҕыста Василий Кириллин республика үрбү үстэригэр диэри эдэрдэрин чөмпүйүөнэ Көҥүл тустууга Николай Тарскай түһүлгэтин боруонса призера Василий Кириллин. Онутун былырыын норуоттар иккардылаана турнир Коркин Дмитрий Петрович Коркин түһүлгэтин эмиэ боруонса призера буолар. 79 килэҕэ. Александр Крылов түһүлгэтигэр манна эмиэ бүтүн Россиятааҕы түһүлгэҕэ эмиэ боруонса медалынан наҕараадаламмыта. Василий Кириллин. Оннуттан 15 килэ яһаннаахтарга хайа да балаһыанньаҕа чөмпүйүөн медалэ Мэҥэ Хаҥаласка барар. Дэрэ, өссө төгүл этэн аһарыахпын баҕарабын. Эр дьоннор түөртүү мүнүүтэ усталлар. Бу иннинэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ тахсан хапсыспыттара. Константин Власов туох тиһаныгыны бу Очкотун харыстыы хатыаҕа дуу или охторсо хатыа дуу хайдах дуу? Дьэ, киһи олох хайдах да кыайан эппэт. Ол эрэн тактик буоллаа дии Константин Власов баай опыттаах киһи. Ол иһин оттон билигин хайдах баҕарар киирсиэн сөп дии саныыбын. Василий Кириллини даҕаны бэккэ билэр буолуохтаах олох. Уонна оттон ити Александр Васильев көрдүгэн эппитин курдук Төрдөн икки киһи уруттарбыт эбит билиҥҥи туругунан. Оттон билигин да бара турара буолла уруттарыы дьиҥинэн. Бүппүт. Бүппүт да. Сэрэбэй уже биллэн турар. Сэрэбэй түмүгүн Спорт Якутии телеграм-каналыгар киирэн көрүөххүн сөп. Онно Аар Дархан былдьаһыыта сетката таҕыста. Билигин манна оттон барыларын ааттыы олордохпутуна наһаа элбэх бириэмэни ылыаҕа. Оннук буола. Просто бу блин интэриэһинэй бастакы эргииргэ кимнээх көстүүлэрин тиэхпит сөп. Интэриэһинэй хапсыһыылар. Көрүөм эрэ. Данил Иванов Мерген Монгуш диэн бастакы эргииргэ киирсэллэр Айдын Монгуш Николай Николаев киирсэллэр эбит бастакы эргииргэ. Мерген Монгуш диэн эмиэ этиэ туох диэ. Балдан Цыжипов Никита Хабаров. Первый круг. Икки Ярыгин призера. Дьэ, оннук. Не аттым. Ярыгины Цыжипов кыайбыта. Кыйа дьыбыта. Онно Европа чемпионатыгар барбыта Италияҕа. Оннук. Опа! Дьэ Константин Власов быраатын. Василий Кириллин. Баһыйа тутта. Уонна дьэ Константин Власова биһи тэлээн биһибит. Иккис төгүлүн Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин чемпиону буолбутунан. Былырыын бастаабыт этэ дьэ. Эрдэ кыйа дьыбыта туһуоҕу дуу. Кыйа дьыбыта буола көҥүлэ. Дьэрэ хатылааһыны көрөбүт. Ити албаһы сүрдээх үчүгэйдик Дьулустаан Булатов туттар этэ. Онно ханнын баһан туран чугас атаҕар охсон киирии. Оруолунан не киирдэ эмиэ. Онно ити. Дьэрэ билин тоҕо килэлээх бэтэрээннэр. Эй, эр дьоннор тахсаллар. Хана кыһыл муннуктан дьэ. Николай Николаев. Саха Республикатын 2000 2023 уоннаттан 2018 сыллааҕы бастыҥ хапсаҕадьыта Николай Николаев тахсан хапсыһан эрэр уонна ытыктабыллаах ыалдьыппыт Бадзул Дамжин, Монголия. Былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера 85 киллээхтэргэ. Аны быйыл 95-тэгэ да финал ыалдьар. Оннук. Дьэ, эмиэ стабильность. Быырыга хайаан даҕаны арыы тупсарыам диэн санаалаах кэлбит буолуохтаах. Хайдах эрэ маннык иннигэр кимэн киирэ сылдьар кэннин диэки олох чугуйбат. Наар тустууну көрдүүр бөҕөс диэн билиити көрдүбүт. Оннук. Дамжин Бадзул. Дамдин Бадзул оттон көҥүл тустууга Монголия норуоттар икки класстаах маастара буолар. Азия оонньууларын Азия чемпионатын 2016 сыллааҕы ыччаттарга призера буолар. Икки төгүллээх Монголия чемпиона. Хүрбэ биир уонна хүрбэ төрт быйылгы чемпиона. Ханаан бэһин доҕоттор. Бадзул Дамжин диэн. Дьэ, оттон уолаттар олох Серьезная хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Николай Николаев, Бадзул Дамжин. Николай Николаев оттон быйылгы сезону номнуо хаҕалаабыта. Кини Бүлүү тыымпытыгар выбор бакалавриат турниры ук атаҕын биэрэ Ардархана буолла. О, дьэ, бэккэ чувствуйдур эбит Дамжин. Ити Утары атахтааһынын аахта дии. Манна тахайда эрэ гынан атах олуйуутун оҥоруохха наада дии саныыбын. Бу чугас сылдьар атаҕын шөй баайтык уурар эбит. Николай Николаев бу бэһи Тардан мисте оны Николай Николаев дьэ доҕоттоор. Бу сезону эмиэ олох күүскэ хаҕалаата. Иккис турнирын ууруччу бастаата. Выбор Бакулыров А категориялаах. Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при А категориялаах турнирдары кыйталаан 15 киирэ хоруола буоларын кини бигэргэтэ сылдьар. Доҕоттор. Николай Николаев. Таман араастык кыйда. Туох да мөккөрү оҕумса тардан. Онотон Аар Дархаҥҥа кини бэлэмнэнэр Айдын Монгуска. Айдын Монгуһугута киирсиэхтэрэ. Бастакы эргииргэ. Көрүҥ хайдах курдук үчүгэй баайдык эмиэ охтордо дии. Эрэ, аны билигин 125 киилэ диэн бырастыы гыннык олох. Улаханы ыспатын диэн. Улаханы ыспатын баха. 95 килен аһарык түрүйэһаннаах толу уолаттар хапсыһа тахсыахтара. Ото тахсан тураллар номно. Дьэ. Дьэрэ, Никита Хабаров, Мэҥэ Хаҥалас, Эдуард Максимов. Саамай оттон баар хуох уолаттарбыт билиҥҥи кэмҥэ. Аны, аны оттон биир үөрдэр, иккиэн эдэрдэр. Никита Хабаров сүрбэ үс эрэ хаастаах буоллар, онтон Эдуард Максимов сүрбэ икки хаастаах толору. Оннук. Олох эдэр уолаттар. Оннуттан билигин бу маннык эмиэ тахсаннар илин-кэлин түсүһэн, кэннилэригэр ааттаах-суоллаах уолаттар халлаттаан киирсэ сылдьалларын көрөн киһи үөрэр. Дьэ. Онто бу ырыахан яһанахтарга элбэх кэлии бөҕөстөр бааллар этэ. Тываттан да буоллун, Бурятияттан да буоллун, Киргизияттан да буоллун. Олору балары кэллэри хааллараннар пьедесталга бүгүҥҥү күннээххэ үс саха туруоҕа. Никита эбэтэр Эдуард биирдэстэрэ бастакы үктэлгэ уонна үһүс миэстэни ылла бу ыйааһыҥҥа Даниил Иванов. Дьэрэ, Никита Хабаров оттон бары бэркэ диэн билэҕит, кэнники кэмҥэ оттон ыарахан ыйааһыннаахтарга лидербыт буоллаҕа дии. Россия лидердэригэр эмиэ чугаһаан маһа бөҕөс буолар. Ол гынан баран оттон бу күөх муннуктан тустар уол Эдуард Максимов диэн Анатолий Анатольевич Сивцев салалтатынан дьарыктанар. Кини оттон Россията, бүтүн Россиятааҕы Дмитрий Мендиашвили түһүлгэтин призера буолар. Ерофей Хабаров Хабаровскайга ыытыллар бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ чөмпүйүөнэ буолар. БАМ көбүөрэ диэн эмиэ бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ чөмпүйүөнэ. Саха Республикатын хүрбүү сыллааҕы призера, Уһук Илин уокурук хүрбүү сыллааҕы призера, нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт былырыыҥҥы түһүлгэтин Аар Дархана буолбута. Онно Софрон Софронову кыайбыта финалга. Уонна оттон этэн аһарбытым курдук кроссфит диэн тугунан көрүҥүнэн дьарыктанан көҥүл тустууну кытары ситимнээн билигин оттон бу хайдах курдук таһымнаах тустууга тиийэ сылдьар. Максим оттон көрдүгэнтэн итэҕэй боллохунуохтаабыккин дии. Оттон син кыралаан хуруна хатыыбын. Сергей көрдүм ану. Салгыы даҕаны оттон инникитин да хуруна туруом диэн эрэллээхпин. Оттон Никита Хабаров. Никита Хабаров туһунан эмиэ кылгастык кэпсиэххэ бу киирсэ сылдьар кэмнэригэр 2 мүнүүтэ номнуо аһа оҕуста ол курдук Никита Хабаров Хүрбэкки сыллааҕы 19 сүрбэһис үйэ бастыҥ тустууктарын бириистэригэр диэн бүтүн Россиятааҕы турнир буолааччы Хасавюртка Дагестаҥҥа. Ол оннуттан боруонса медалынан наҕараадаламмыта. Үрбэт үөттэригэр диэри Борис Будаев международнай турнирын кыайыылааҕа буолар. Александр Медведь Белоруссия ыытыллыбыт Үрбэкки сыллаах түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера уонна Үрбүскэ боруонса икки төгүллээх призер эбит. Ону тэҥэ Российскай Федерация студеннарын Карачаево-Черкесскэй республика ыытыллыбытыгар үрүҥ көмүс призер буолан кэлбитэ. Ону тэҥэ Международный фестиваль университетского спорта диэн эмиэ Казань куоратка ыытыллыбыт былырыыҥҥы түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера бырааттыы аҕабыһыннар Үрбэкки Үрбү үс сыллааҕы Аар Дархана уонна оттон Үрбэкки Үрбү үс сыллааҕы Николай Тарскай сырдык кэрэһигэр ыытыллар республика чемпионатын кыайыылааҕа Никита Хабаров тахсан хапса сылдьар. Иккиэн оттон бэбилэрир тэннээх уолаттар. Оннук. Уонна оттон саамай сүрүн быйылгы хитиһиитэ Иван Ярыгин түһүлгэтин боруонса призера. Ол медале бурулу сылдьар. Оннук. Манна мин даҕатан этэр буоллаххына Эдуард Максимов арыы приемнах бөҕөс этиэххэ сөп кини үрдэ сүдэ тахтыыр Никита Хабароваттан баал биэрбэтинэн уонна ыгарынан түмэринэн аатырбыт бөҕөс буллаана бу арыы хамсаныылаах оҕус. Үөһэттэн тустууга Россия... Оо, хана буолуоттар, күүскэ баар шунгалаһаллар. Тоҕо хүрэй. Хабаров онно укур олох кыһаллыбат. Бу иннинэ холобур Андрей Ароновтыны киисэригэр эмиэ Хабаров кыһаллыбат этэ. Абытайдаах шунгалары тулуйар уонна олох ымыр-дыгыммат. Провокация да киирэн биэрбэт. Никита Хабаров 15 секунда хаалла турар биир сиргэ Муома хайата курдук олох. Пока турар оттон. Дьэ кырдьык олох мырдыгынан көрбөтө дии. Инне атын киһибит оло дьэ бордойон туруон сөпөтө. Бордойон туруон сөпөтө. Ойко сүнньэ кэйдэ болу ари аар тарханга лобутан харыстыха хайылбыта. Харыстыха бар этэ. Оттон швун диэн тустуу биир туоҕа бу приема буоллаҕа дии. Оттон билин ари хаята баран ари хаддара далбаатааһыннар киирэн киирэн бардылар. Ол эрэн отон ол диэбэккэ чемпион үрдүк аатын сүктэ Никита Хабаров. Хүрбэккэ хүрбэк үс сыллааҕы бырааттын аҕабыһыннар түһүлгэлэрин Аар Дархана Николай Тарскай икки төгүллээх республика чемпиона Никита Хабаров. Дьэрэ, финальнай хапсыһыылар бары ыйааһыннарга түмүктэннилэр. Аны билигин биһигин небитигэр Аар Дарханаатын былдьаһыы хапсыһыылара кэрэһэллэр. Билин атын аҕыйах төгүннэн күрэхтэһиибит салгыы барыаҕа. Онтон наҕараадалааһын полуфинал индигэ буолара буолабыт да. Оннук. Сэрэйдэххэ, бука диэн. Билигин күндү көрөөччүлэр, күөх экраны көрөөччүлэр үс көбүөрүнэн Аар Дархан аатын маҥнайгы иккис эргиирдэрэ үс көбүөрүнэн ыытыллыахтара. Ол кэнниттэн үһүс эргииртэн саҕалаан ортоку көбүөргэ бары көһүннэр эмиэ хапсыһыыларын салҕыахтара. Белешев Ай Мерген, Тимур Мункуев, Балдан Сызыпов, Никита Хабаров, Батор Сиренов, Александр Абрамов. Бу, бу ковер. Ковер ыс Николай Карамышев, Эдуард Максимов. Харазо тута ыҥыртаан эрэллэр. Ата билиһиннэрэллэр. Ыҥырты иликтэр, билиһиннэрэн эрэллэр. Чемпионнары бастакы күн өссө төгүл хатылаан билиһиннэриэхин доҕоттор. Бэтэрээннэргэ аҕа килэҕэ Прокопий Петров Хаҥалас ахсыс төгүлүн чемпион үрдүк аатын ылла. Тоҕуһун килэҕэ хаатырбыт хапсаҕайдьыта Былытын Саамынов бастаата Үөһээ Бүлүү хорото. Ыарахан ыйааһыҥҥа бэтэрээннэргэ Сайын Белек Түлүш диэн ыалдьыппыт Тываттан кэлэн бастаата. Онтон эр дьоҥҥо 85-кэ Константин Власов, 95-кэ Николай Николаев, ыарахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров кыайда. Төрөмөнөттөн А, Б, С диэн бөлөхтөрүнэн көбүөрдэринэн араарбыттар. Билигин дьэ биир-биир кииртэлэн иһиэхтэрэ. Манна интэриэһинэй пааралар бааллар. Олортон чорботон этэбит Айдын Монгуш, Николай Николаев бастакы эргииргэ көрсөллөр, Никита Хабаров Балдан Сыжипов көрсөллөр. Кэнник курдук. Тоҕо нэһиги билигин финальнай хапсыһыылар хатылааһыннара көстө тураллар. Дьэрэ төрдөн икки буоланнар дьахайалара 300 тыһыынчаны поэт чемпион пояһын 0,5 караттаах бриллиант мэдээлин уонна оттон сахалыы батыйа кылыс хаһаайына буолар уонна то саамай сүрүнэ маҥнайгытын ыытыллар бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын аан маҥнайгы ыарахан ыйааһыннаахтарга Аар Дархан аатын ким ылар эбитий диэн. Санатан аһарар эпоха былырыыҥҥы түһүлгэҕэ Айдын Монгуш ыалдьыппыт кэлэн Аар Дархан аатын сүкпүтэ. Ыарахан ыйааһыннаахтарга Оннуттан быйыл хайдах буолар онтон билигин бары күндү көрөөччүлэр көрүөхпүт, истиэхпит. Схватка 4 минуты. За выход в финал 6 минут. Финальная схватка 8 минут. Эти этэн аһарбытын курдук Предварительнай хапсыһыылар түөртүү мүнүүтэ буолуохтара, полуфинал алта, финальнай хапсыһыы аҕыс мүнүүтэ хапсыһыахтара. Эти билигин этэргэ эрэ чэпчэки диэх наада күндү көрөөччүлэр аҥардас 4 мүнүүтэ толору тустар ыарахаттардаах буолар, 6 мүнүүтэ, 8 мүнүүтэ эмиэ тона соответственно ыарахаттардаах буолар. Дьэ, оттон билигин үс көбүөрүнэн хапсыһыыларбыт номнуо аҕаланан эрэллэр. Ол курдук эһигин нигитигэр центральнай түһүлгэ, центральнай хапсыһыыта бу көбүөргэ ол курдук Сергей Семенов Нам, Аян Винокуров Мирнэй. Сергей Семенов оттон баарыын 95 киилэни аһарык яһаннаах уолаттарга хапсыспыта. Тахсыбыта. Дьэрэ, Аар Дархан аатын былдьаһыы маҥнайгы эргиирэ. Үс көбүөрүнэн номнуо уолаттар хапсыһыыларын хаҕалаатылар. А көбүөргэ Кирилл Кичигасов, Аян Петров, Б көбүөргэ Сергей Семенов, Аян Винокуров, Ыс көбүөргэ Николай Карамашев Хакасия, Эдуард Максимов Нам хапсыһаллар. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ оннук Ыс көбүөргэ Эдуард Максимов хапсыһыыны кыайа оҕуста. А көбүөргэттэн эмиэ Аян Петров Дьоммоньургуна хапсыһыыны кыайан таҕыста. Дьэр өттүн билиҥҥи биһиги бары болҕомтобут бу көбүөргэ буолан турар. Сергей Семенов, Россия хаһын спордун маастара уонна Аян Винокуров, Мирнэй. Юрий Константинов салалтатынан онтон манна бүтүн Россиятааҕы Гран-при түһүлгэ Хаҥалас хапсаҕайар кэлэн киирсэ сылдьаллар уолаттар. Сергей Семенов оттон тустууну таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр бэркэ диэн билэр уолгут. Кини оттон хаан уруу эдьиийэ Сардаана Осипова буолар. Эмиэ оттон бука бары билэр спортсмеммыт. Бас тардыһыыга оттон эмиэ дьахталларга элбэхтэ инники күөҥҥэ сылдьыбыт спортсмен буолар. Наталья Черноградская-лыын оттон кини бэһэн биэс килэ хайдахтаах курдук ыһыылаах-хаһыылаах хасыһыылары оҥороллорун бары өйдүүбүт. Манчаары оонньуулара буоллун, республика чемпионата буоллун. Кини оттон хаан уруу быраата бу Сергей Семенов кыһыл муннуктан хапсаһа сылдьар. Эҥсиэли хочотун хапсаҕайдьыта. Бэйэтэ оттон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, устудьуонна сылдьан көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктаммыт бөҕөс буолар. Уонна Билигин оттон төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Намҥа тиийэн оттон өрүү ханнык баар түһүлгэҕэ Эҥсиэли хочотун чиэһин кэлэн соргулаахтык көмүскүүр Сергей Семенов. Дьэ оттон Аар Дархан аатын былдьаһыыга төрдүн икки буолан уруттарбыттарыттан тутатына маҥнайгы эргиир кэнниттэн икки аҥы үллэрэн кэбиһин күндү доҕоттор. Ол кэнниттэн оттон Никсыя баайа по олимпийской системе хоттордуҥ, туораатыҥ диэн түмүгүнэн оттон икки икки эргиир кэнниттэн номнуо аҕыйыыллар. Уонна оттон үһүс эргииртэн саҕалаан Б көбүөргэ хапсыһыылары көрүөхпүт. Хапсыһыы түмүктэнэрэ биэһин сэттэ күннэ хаалла. Сергей Семенов оттон баай уопутунан туһанан билиҥҥи туругунан 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Онтон Аян Винокуров Мирнэй бөҕөһө билигин тугу эрэ толкуйдаан, онтон 1-0 диэн этэн аһарбыппыт курдук халбархай счет буолар, туох баҕар буолан хаалыан сөп. Түһүлгэ ортотугар суутту халыйа сылдьар эдэр кэскиллээх судьуйа Егор Аммосов. Дьордун икки бөҕөстөн бары кэриэтэттэн истэригэр химбир ханыыллар булабыт да. Оннук. Мээнэ киирбэттэр Ардархаҥҥа хайаан даҕаны кыайыыга соттунар. Бэйэлэри оттон эрэллээх уолаттар эрэ киирэллэр. Эрдэ Бу Аян Винокуров даҕаны оттон эмиэ бэһэ утуйарыта санаан ылпуота Ардархан хайан да кириэбин онтон пьедестал үрдүкү үктэлигэр турарын эмиэ харахар көрүү буота ол гына матабын эрдэ хэмэнэ Бириэмэтигахан кэбистэ. Бэйэтин Дэрэ. Ошконун кыйда. Игин өрөйбүт чөрөйбүт Александр ол курдук. Айдын Монгуш, Тыва, Николай Николаев, Бүлүү. Оо, дьэ бу, наһаа. Сэрэби обургу дьэ уолаттары бастакы эргииргэ көрүһүннэрбит. Тоҕон бес кирэҕэ чемпион үрдүк аан ылбыт Николай Николаев уонна утарсааччыта Айдын Монгуш. Тыва былырыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана. Оттон Ньукулай Ньукулаев даҕаны Хаҥас Аар Дарханнаабыта. Аар Дархан аатын ылаһдьыбыта. Енді балай да буолла, гынан баран олар ыттаҕа дии бэйэтин кэмигэр. Билин да кини кэмэ. Сыспа похпа тоҕуон сыллаах төрөхтүү Николай Николаев. Оннук курдук билигин даҕаны өссө эр дьон кэккэтигэр Киссэрэ дакаастыыр элбэх, ол оттон элбэх түһүлгэ, Саха Республикатыгар ыытыллар түһүлгэ кыайыылааҕа, хотуулааҕа буолан оттон күүстээх маастар буолан элбэхтэ дакаастаабыт бөҕөс. Финал тэҥэ хапсыһыы диэтэхпинэ улаханнык сыыспаппыт. Ол гамматтан хомойуох иһин бастакы эрэ эргиир. Айдын Монгуш үчүгэй баҕайытык билэ туох баҕайытык кыдьар дии. Налегке диэх Ол кэмҥэ Ол кэмҥэ Михаил Болганов кыайда дии. Степан Гаврильевы Михаил Болганов кыайан түһэрдэ, охторон кыайда. Ыйааһыҥҥа разницалара оттон лаппа биллэрэр ыйааһыннаах этэ. Олороттон Михаил Болганов таһаарылаах хапсыһыыны көрдөрдө. Дэрэ, Айдын Монгуштан элбэх тустууну таптааччы спорду сэҥээрааччы бу уол хайдах киирсэр эбитий диэн бары көрөн олорор буолуохтааххыт. Былырыыҥҥы ситиһиитин хатылыыр эбит дуу, суох дуу диэн эмиэ кэтээн көрөөччүлэр бааллар. Айдын Монгуш. Былырыын үс тыһыынчаны ылан амтаһайдаҕа дии. Оннук Быйыл эмиэ. Быйыл эмиэ амтаһайар киһи куһаҕан оһох буолуо диир буолуохтаах. Дэ. Бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана үс төгүллээх Европа континенын сумоҕа чөмпүйүөнэ Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы Аар Дарханын Аар Дархана буолан 300 тыһыынча кованан наҕараадаламмыт Айдын Монгуш Арзылан по национальной борьбе Куреш Уонна кинини утарыттан биһиги биир тумус туттар уолбут Саха Республикатын успуордун маастара Манчаары иккитинчи уһатта сыллаах түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, республика иһинэн ыытыллар түһүлгэлэр хас да төгүллээх Аар Дархана Николай Николаев Бүлүү Саха арена кэрчитинэн кэрчигинэн ыытыллар Азия континенын кубогын хаһаайына. Нера бастакы баал Айдын Монгуш ылбыт. Онон дьэттэн Николай Николаевка билин уустук сорук турар. 128 килилээх утарсааччыны хайдах гынан сулларыха сөбүй диэн. Бэккэ тирэҕэр турда Николаев. Үскэ баайа дьэ хардара кутталаах бааты катакалан көрбүтүн дьэ ата толуйдубут. Айдын Монгуш еще бай шортиктаах эбит национальный колориттаах күрэш диэн суруктаах биир өттүгэр биир өттүгэр эмиэ бу национальный оһуор быһыылаах отон мин көрдөхпүнэ ол эрэн күрэш диэн курдаан тустубулла кур диэн тылтан тахсыбыппа Уосана курдаһан тустуу элбэх эти бытта. Биһи ыаллыы сытар омуктарбыта да буолбакка татардарга да бар, элбэх омукка курдаһан тустуу бар дии. Кыргызтарга бар, бар, татар, кыргыз. Башкирдарга бар. Буряттар эмиэ бааллар. Монголларга, тувиннарга. Оннук. Биһэр оттон бу. Ол эрэн оттон хапсаҕай диэн туох буоллаҕа дии. Судургу көрүҥ буоллаҕа дии. Айаха хапсаһа тахсаргар элбэх наада суох. Курга илиигин эрийэ тардан тутуспаккын, тахсаҥҥын тирэххин эрэ көрдөрүөххүн наада. Дьэ. Сахалар урут эмиэ оттон курдаһан тустубуттар үһү диэн, ол гыман кэлин курдарын устубуттар үһү диэн да. диэн эмиэтэллэр. Ол эрэн оттон Александр истибитиҥ истибитиҥ эбитэ дуһуоҕа ду. Горнай Горнайга хайа эрэ нэһилиэккэ сыллата ыһыахтарыгар тэрийэллэр дии. Саха национальнай хапсаҕайын диэннэр. Онно арыыннан сотто-соттоллор хапсаҕайдыыллар үһү. Ону былырыын истибитим. Ити Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлиир Саха Республикатын спордун маастара Яков Яковлев Горнай бөҕөһө. Кини оттон тэрийээччилэр тэрийээччилэр тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ буолар. Дьэрэ, бүтэһик секундалар бардылар. Дьэрэ. Бүтэһик күндэ хаалла Николай Николаев. Оу! Дьэ. Дьэрэ, Айдын Монгуш бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана үс төгүллээх Европа чемпиона Айдын Монгуш кыайыыны ситистэ. Атлаһаны көрүөххэйин. Ити переводтаан баран атахтаһата. Баар нэмиэнньиккэнэн киирэн биэрээспыта. Санатабыт бу бастакы эргиир. Бара тура үс көбүөрүнэн хапсыһыылар ыытылла тураллар. Билин дьэ, оо бу сайын бэлиэк төлүүш суруйтарбыт эбит диэн. Ыарахан ыйааннаахтарга бэтэрээннэргэ чемпион. Билин кыргыз бөҕөһүн кытта Нурбек Чоркараевы кытта тустуоҕа. Оо, дьэрэ. Нурбек Чаркараев Кыргызстан, сайын Белек Түлүш, Тыва. Аты биһи көбүөрдэринэн көһө сылдьан көрдөрүөхпүт. Тоҕо диэн сотору кэминэн аны Никита Хабаровпыт Балдан Сыжыбовы кытта сотору кэминэн тахсыахтара. Оттон манна ыалдьыттарбыт, ытыктабылаах бэтэрээннэр эмиэ кытта бары уһуртарбыттар эбит. Сирин Дондопов, Зарикто, ититтэн Түлүш Сайын Билек. Оттон бу көбүөргэ хаалыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэр тоҕо дьэтэргин оттон бу бу көбүөргэ Тете Хепеликэн тахсан Монгушайдын Николай Николаев хапсастылар. Билигин оттон эмиэ ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт Нурбек Чаркараев, Сайын Белек Түлүш хапсыһаллар. Сайын Белек Түлүш бу түһүлгэ ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ чөмпүйүөн буолла. Ол кэнниттэн Айыллаан Иванов Үөһээ Бүлүү Тимур Васильев Ньурба, Аймерген Белешев Алтай, Тимур Мункуев Бурятия, Балдан Сыжипов Бурятия, Николай Хабаров Мэҥэ Хаҥалас, Уонна Батор Цыренов Бурятия, Александр Абрамов Мирнэй. Бу бу көбүөргэ үксүн оттона чуолаан ыалдьыттарбыт үксэ хапсыһыахтара, онон оттон бу көбүөргэ бары болҕомтобутун ууруоххайыҥ. Сайын Белек Түлүш. Роман Чайкраев Нурбек Чаркараев, Роман Чаркараев. Нурбек Чаркараев эмиэ ытыктабылаах ветеран быһалаах да? Оннук, оттон Дмитрий Шадриҥҥа хоторбутун көрбүппүт. Эрэ Түлүш үрдээх боростуойду холкутук кыайда. Ырырҕаппата диэххэ наада, сайын Белек Түлүш. Онуттан бэйэлэрин истэригэр явно кэпсэппит буолуохтаахтар. Финалга көрсүөхпүт диэби курдук, ол эрэн кинилэр сэрэбэй быһыытынан чугас-чугас сылдьаллар. Дэрэ билигин оттон түһүлгэ ортотугар Айыллаан Иванов Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Тимур Васильев Ньурба бөҕөстөрө хапсыһа тахсыахтара. Ол курдук эһинниҥтиэ бу хатылааһыны көрдөрөллөр. Атахтаан баран хайдахтаах курдук кырыһыбайдык посадка диэн албаһы оҥорбутун. Түһүлгэ ортотугар Российская Федерация РСФСР көҥүл тустууга спордун маастара Петр Михайлович Суздалов. Дьэ, биһи ол кэмҥэ да көрүөххэй, көрөн иһиэхэйин да. Оннук. Төбөттөн көбүргө төһө бары көрүөххэ хөп дьигинэн. Дьэ да. Гаматтан дьэ уолаттар таҕыстылар. Сахаларга доровой уолаттар таҕыстылар. Айыллаан Иванов, Үөһээ Бүлүү, Тимур Васильев, Ньурба. Олох эттээх-сииннээх уолаттар тахсан хапсыһан эрэллэр. Бу Айыллаан Иванов, Эдуард Максимов били үс иилээх хапсаайга Ардар ханаатын ыларыгар Хана! Кырыһыбайдык көтүттэ буолаахта манна хатылааһыны. Тимур Васильев хайдары манна Хари фаворит куду көрөрүн даҕаны. Хатылааһыны көрдөхпүтүнэ табыллыы колаата. Айыллаан. Иванов, Үөһээ Бүлүү. Манна хатылааһыны көрүөххэ наада буолла бу көбүөргэ. Дьэ билигин көрүөхпүт хайдах кыайбытын. Дэрэ бары болҕомто хатылааһыҥҥа. Оо, түбэһиннэрбит эбит дьэ. Шө баайдык ити илиитин баайан кэнниэр таххан истэҕинэ өттүк аҥара диэн приемҥа түбэһиннэрэн сүрдээх кырыһыбайдык түөрт балга түһэрдэ. Дьэрэ Билигин эһигиннигитигэр Б көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Аймерген Белишев Алтай уонна кинини утары Тимур Мункуев Бурятия. Алтай уонна Бурят уолаттара тахсан саха хапсаҕайыгар хапсыһа дьаллар. Хапсыһа дьаллар. Көрөгүһүдэ. Тириһини онно тубаҕай ахсылааҕата маннык диэн. Буолуо диэн. Ким даҕаны хавалаабатах да буолуохтаах. Ыра санаа баара буолуо, гынан мантан бу дьэ ол туолан сылдьар. Оннук Аймерген Белишев, кыһыл муннук. Греко-римскай тустууга Российскай Федерация спордун маастара уонна кинини утары Тимур Мункуев, Бурятия. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара 19 сыллааҕы Хабаровскай ыытыллар Ерофей Хабара бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ чемпиона. Сурхарбаан диэн оттона бээлэрин дойдуларыгар эмиэ национальнай бырааһынньыктары ыытыллар чэрчитинэн Бухе Барылдаан 12 киилэҕэ былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ Европа первенствотын сумоҕа үрүҥ көмүс призера Тимур Мункуев хапсыһаллар. Оттон манна чолаан этиэххэ сөп. Холобур бу ыраах регионнартан, ылыытар регионнартан, ыраах дойдулартан кэлэр бөҕөстөр мээнэ киһи кэлбэт буолла. Оннук буолла. Аамай оттон кыйыга суоттанар эрэ бөҕөстөр кэлэр буолуохтаахтар. Оннук. Онон бэйэлэрин дойдуларын, бэйэлэрин тустууларын биир хаамай бастыҥ ыччаттара кэлэннэр киирсэ сылдьаллар диэн тоһоҕолуохха сөп. Бэйэлэрин истэригэр өссө били прикидка оҥорбут буоллахтарына эмиэ көҥүлэ. Ким хапсаҕайдыан сөбүн быһаараннар. Олорон оттон төһө даҕаны чемпион Европы мира буоллар, орох хапсаҕайга эмиэ хатаан привыкайдаамыан эмиэ сөп буоллаҕа. Ол курдук оттон бу аамай талыллыбыт уолаттар кэлэн эһигини итиэр илин-кэлин түсүһэ дьаллар. Тимур Мункуев, Аймерген Белишев. Ол кэмҥэ СКВРгэ Эрчим Максимов, Усалдан уонна Ариан Гоголев. Нам. Хапсаҕай о сена ханамана Тимур Мункуев дьэ эмиэ интириэһинэй. Албаһы көрдөрдө. Ыйааһынынан туһанан киһитин үргүчү ыытан кэбистэ умсатардан. Тимур Мункуев. Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара. Дьэрэ, билигин центральнай хапсыһыы Айдын Монгуһу кытары Николай Николаев центральнай хапсыһыылара буолбут эбит диир буоллаххына, билигин Балдан Цыжипов, Бурятия, Никита Хабаров, Мэҥэ Хаҥалас. Ол кэнниттэн Батор Цыренов, Бурятия, Александр Абрамов. Дьэ билигин оттон Бары болҕомто Б көбүөргэ. Ааҕа хапсыһын кыайда Бэрхэйээн бэрдэ Николай Борисов. Дьэрэ, бары болҕомто бу көбүөргэ. Эһиги иннигитигэр тахсан турунан кэбистэ Российскай Федерация спордун маастара Никита Хабаров. Быйылгы Иван Ярыгин кубогын сахалартан аан бастакыннан ыарахан ыйааһыннаахтарга мэдээл хаһаайына буолбут. Мэһээн мэдээл хаһаайына буолан, Сахатын сирин олохтоохторун муҥура суох үөрдүбүт Никита Хабаров таххан турар. Утарсааччыта Дьэ. Балдан Сыжипов Бурят ааттааҕа. Оттон Балдан Сыжипов эмиэ кыйыта-кутута тугун да тустууга, Бурят да тустууга хапсаҕайга да баар. Бытта. Манна кэлэн эмиэ кыйан турардаах. О, куота дьэ бастакы баалылаары кытаанах тиик тиһи буолан эрэр. Дьэ доҕоттор. Балдан Сыжипов көбүөр ортотун ылан мистэ. Никита Хабаров киирэ сатыыр. Балдан Сыжипов билиҥҥи туругунан тустан бүттэҕэ дии да? Улахан көбүөртэн тохтообута. Гынан бараттан кини бэйэтэ спецназ буолар. Ол иһин син биир оттон Дьарыга хаһан да тохтообот. Дьарыга хаһан да тохтообот. Дьэрэ Балдан Сыжипов норуоттар икки ардамнаах кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара, үс төгүллээх Российскай Федерация көҥүл тустууга призера, боруонса призера 16 хүрбэ биир уонна хүрбэ икки сыллаахха диэри Россияҕа. Бастакы мүнүүтэ бүтэн эрэр. Худия кимиэхэ баал биэрэрий? Никита Хабаров биэриэн баҕарар. Билиҥҥи туругунан көтөхө хөп эбит көрү. Биһи уолбут көбүөр тото сылдьар. Онно дьэ бастакы баалы Никита Хабаровка итэҕэтиилээхтик биэрдэ. Худия арбитр. Дьэ. Иван Ярыгин түһүлгэтин Балдан Цыжипов үрбэ сыллаахха чөмпүйүөннээн Российскай Федерация хамаандатын састаабыгар Италияҕа ыытыллыбыт Рим куоракка Европа континенын чемпионатын боруонса призера буолан кэлбитэ. Ити баар дии. Оннуттан хүрбэ сыллаах диэн онтон соторутааҕыта буоллаҕа дии. Оннук түөтэр сыллааҕыта. Оннук хүрбэккэ сыллаахха оттон икки сыллааҕыта Российскай Федерация көҥүл тустууга чемпионатын боруонса призера. Туллаах баты переводтаан көрдө. Сыжипов. Ол эрэн баарын Айдын Монгуш бэккэ тэппит этэ дии. Дьэ. Балдан Сыжиповы. Ону Никита көрбүт буолуохтаах бука диэн. Ол эрэн Никита тэбэрин көрө иликпин. Үөһэттэн тустар бөҕөс буолар Никита Хабаров. Уонна тустуу экспертара этэллэринэн Никита Хабаров билиҥҥи туругунан Россия таһымыгар илииннэн уонна үтүөлэһиннэн көҥүл тустууга тустан кыайар тустуук ахсааннаах. Ото ону ол төрүөтэ төрүөтэ буолуо да дакаастабыла Иван Эригин түһүлгэтэ бу. Антон Хизриевы кытары хайдах курдук стойка киирсибитэй. Мин көрдөхпүнэ уоннаттан элбэх тустуун таптааччы көрбүтүнэн, ол хапсыһыыга Никита Хабаровка баалы төптөрү биэрбит курдук этилэр. Оннук бэйэ буолла дии. Атаакалыы сылдьыбыт бөҕөскө пассив биэрэллэр оттон кыраһыабайа суох баҕайы көстүү буолбута диэххэ наада. Ок, олох Никита Хабаров этэ-сиинэ кылбачыйа сылдьар буолбут тиритэн-хорутан. Көрдөххө били көннөрү түөлэһэрэ турар курдуктар. Ол эрэн ис иһигэр киирдэххэ кытаанах хапсыһыы бара турар бу. Онотон Никита Хабаров уонна Айдын Монгуш бэйэлэриттэн чугас соҕустар эбит. Бытта ол баар эбит куттала диэн. Куттала буолуо, тахин бир көстүөхтээхтэр була. Оннук буолла. Хин бир кинилэр хаһан барар финал буоллун, бастакы да эргил буоллун хин бир сири көрсүөхтээхтэр этэ, көрсөллөрө да буолуо диэн саныыбыт. Оттон бу Биир мүнүүтэнэн тулуйуохха наада, Никита. Ол кэнниттэн дьэ саҥарыахпыт. Блин, Балдан Сыжипов курдук күүстээх бөҕө сэниэхэ. Оо! Оо! Дьэ да кыратык быһа гардыбыт даҕаны быһылаах туҕайдах ту. Дьэ доҕор, биһи балаһыанньабыт арыы уустугурда. Дьэ доҕоттор. Дьэ чахчы, Аар Дархаҥҥа сыалланан кэлбиттэр бары. Ол эбэтэр оттон ыйааһын хапсыһыыларыгар разведка оҥорбуттар духайдах ту диэн эмиэ сабаҕалыахха сөп. Э, тону буолах бэйим биэрсэн туох баарданан киирсэллэр, киирсэллэр бөҕө булла дии. Ол гынан баран дьэ манна Аар Дархаҥҥа арыы атын абалыһынньа буолан биэрдэ. Ити таҕаны кистээн төхтүрүйэн ылла. Күрдэн кэбистэ быһалаахта. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билиҥҥи туругунан эһиҥ иннигитигэр Бурятия ытыктабыллаах бэтэрээнэ Чудо Батор, Сыренов таххан киирсэллэр уонна Мирнэйтэн Александр Абрамов. Тобо Александр Абрамов, Евгений Горностаев, Юрий Константинов, Ларион Андреев, Ньургун Андреев бары өттүнэ бииргэ дьарыктанар, бииргэ өттүнэ алтыһар уолаттар буолаллар. Ол курдук Гран-при Алроса түһүлгэтигэр этэн аһарбытым курдук хомуур хапсаҕайга чемпион үрдүк аатын сүкпүттэрэ уолаттар. Онтон бу Александр Абрамов бэйэтэ даҕаны быһыта-таһаата сүрдээх мааны уол. Оннуттан күүһүнэн кимтэн даҕаны тугунан да баһыйтарбат уол. Олор онтон бэтэрээннэр диэн бэтэрээннэр сүрдээх кытаанах буолаллар. Ону билигин Александр Абрамов бэйэтэ бэйэтинэн билэ сылдьар. Үс төгүллээх ветеран маастардарын Россия үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, аан дойду бэтэрээннэргэ чөмпүйүөнэ Батор Цыренов хапсыһар. Онтон бэтэрээннэр хаһан баҕарар мээнэ ыыспаттар. Олох аһары опыттаах буоланнар бытта. Оннук. Киирэн биэрбэттэр. Барыта суот расчет. Опыттара. Дьэрэ. Александр Абрамов даҕаны күүс оҕотунан олох эргиччи хайдыбыт. Баттаҕа олох кимнээҕэр хара курдук эбит, Батор Сиренов киэнэ. Киһи бэтэрээн диэбэт баттахтаах эбит. Дмитрий Шадрин боруонсалла дии. Боруонсалла. Батор Сиренова ручкалаан. Дьэ көрөн кэбиһиҥ. Батор Сиренов ытыктабыллаах бэтэрээн эдэр Александр Абрамовы кытары хайдах курдук киирсэрин. О, сана ол кэмҥэ дьэ. Ал көбүргэннэ. Кытаанах киси буола турар эбит. Онно дьэ Данил Ивановпут Хаҥалас хотойо Тыва бөҕөһүн кытта киирсэ сылдьар эбит. Дьэ доҕоттор, энтириэнэ киси онно буола турар эбит. Мерген монгуһу кытта. Данил баалынан кыайтаран иһэр эбит. Биир мүнүүтэ хаалбыт доҕоттор. Мерген Монгуштаҕаны олох ааттаах-суоллаах бөҕөс буолар. Европа континенын 19 сыллааҕы үрүҥ көмүс призера. Үс төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы сумо уонна хуреш түһүлгэтин Радислав Монгуш түһүлгэтин кыайыылааҕа. Мерген Монгуш. Дьэ. Уоннуттан кинини утары биһэмиэттэн биир эрэл, инники эрэлбит Даниил Иванов. Дьаттан эрэлбит билиҥҥи туругунан барыта Даниил Ивановка. Ол хапсыаны биһиги кэпсии олорохпут иһиэхэ. Опа! Ол кэмҥэ Даниил Иванов утартааччыны умса тардан түһэрдэ доҕоттор. Мерген Монгуһу кыайан иккис эргииргэ таҕыста. Эрэл баар күндү көрөөччүлэр. Эрэлбит өссө да баар. Эрэлгитин хаһан да ыһыктыман диэххэ наада. Ол кэмҥэ оттон биһиэхэ бу манна бу көбүөргэ Батор Цыренов уонна Александр Абрамов хапсыһыылара түмүктэнэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ, көрөн кэбиһин күндү доҕоттор, ытыктабыллаах бэтэрээн эдэр уолу кытары хайдах курдук хапсыһарын. Олох хапсыһыыны иилээн-саҕалаан ыыта сылдьар, балаһыанньаны көрдүүр. Манна Александр Абрамов тугу эрэ толкуйдуон наада. Албас толкуйдуон наада. Билиҥҥи туругунан оттон Б эрэ көбүөргэ хапсыһыы буола турар. Дьэ. Ото бастакы эргиир эргиир бүтэрин. Түмүктэннэ. Түмүктэннэ диэххэ наада бу хапсыһыынан бастакы эргиир түмүктэнэр. Уонна оттон этэн аһарбытым курдук төрдүн иккиттэн билигин хүрбэ биир буолан хаалыахтара. Харсыны биэсийэһэн үрэхтэһии буолуоҕа. Ыйааһын аҕыс чаастан аҕаланар. Дьэ эрэ, 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны кыайда. Бу түһүлгэ боруонса мэдээлиһин. Былдьаһыытыгар хапсыһан Дмитрий Шадриҥҥа сабарыйтарбыт үс төгүллээх Российскай Федерация ытык бэтэрээннэрин чөмпүйүөнэ, аан дойду бэтэрээннэрин чөмпүйүөнэ Батор Церенов, норуоттар икки анаа кылаастаах көҥүл тустууга спорт маастара. Маҥнайгы эргиир номнуо түмүктэнэ оҕуста. Дэ, саалаҕа кыра чумпуру буолла. Секретариат үлэтэ күргүөмнээхтик бара турар буолуохтаах. Билигин оттон тутатына ити хапсыһыы түмүгүнэн иккис эргиир протоколун оҥорон таһаарыахтара. Оннуттан түҥэтэлээбиттэрин кэнниттэн иккис эргиир хааланыаҕа. Этэн аһарабын өссө төгүл 42 буолан хаалаабыт өйөппуохтарына иккис эргииргэ 21 буолан киирсиэхтэрэ. Ол эбэтэр биир свободнай. Биир свободнай. Ол ким буолар эбитий? Ол Ыалдьыттарбыт хайалара Дам Дамжин Бадзул кыйбыта утарсааччытын. Онтон иккис эргиир кэнниттэн 11 буолан хаалыахтара. Онно номнуо оттон центральный көбүөргэ хапсыһыы барыта ыытыллыаҕа. Бу көбүөргэ 11 буолан хаалыа диэн оттон. Ону диэбиттэрэ да? Аха, бес, бес пара буоллаҕа дии. Онно. Ити Александр Васильевич Васильев көрдүгэн этэн аһарбытын истибит буолуохтааххыт. Уопсайа кыайыылаах 1 миллион хоккобайынан наҕараадаланар уу харчыннан диэн таһаарар эбит буоллаххына, ол иһигэр киирэр. Чемпион пояһа бриллианнаах 0,5,5 караттаах бриллиант мэдээлэ уоннаттан сахалыы 200 тыһыынча хоккобайдаах батас диэтилэр. Батыйа. Батыйа. Онно ол барыта холбоон 1 мөлүйүөн суумма тахсар диэтэ. Ол кол кэнниттэн иккис миэстэни ылбыт, Аар Дархаҥҥа ылбыт санааны көтөҕөр 100 тыһыынча холкуобайынан диэтилэр. Эй, онну баар эбит хата. Баар эбит, аха, уонна боруонса ылбыт. Сыһа истибит буоллахпына, биһон диэн иһиттэн быһылаах. Ол онно биһиэхэ меттон манна боппуруос үөскүүр. Боруонсаны хайдах быһаараллар диэн. Аар Дархаҥҥа боруонса баар үһү да? Оттон курдук диэн этэн таһардылар. Манна эмиэ очко аахсыыта буолар, эбэтэр тона тон Хайа баҕар түгэҥҥэ тэрийэр кэмитиэт уонна судейскай кэллиэгияттан сөптөөх быһаарыныы ылыа диэн эрэнэбит. Манна иккис эргиир протокола кэлэн түстэ. Ол курдук оттон 21 буолан хаалбыттарыттан эппиппит курдук Бадзул Дамжин Монголия бөҕөһө бу эргииргэ сынньанар. Оннуттан билигин эмиэ кэбирдэринэн тыырыы буолуоҕа. Ону эмиэ оттон биллибит даҕаны эһиэхэҕэ тутатына биллэриэхпит. Иккис эргиир протоколун күндү доҕоттор, Спорт Якутия телеграм каналыгар киирэн көрүөххүтүн сөп, онно номнуо тахсан эрэр. Нөрө, бөҕөстөрү кимнээх тахсалларын иһитиннэрэн эрэллэр. Аҕыйах кэминэн дьэ үс көбүөрүнэн эмиэ саҕалыахпыт. Опа, дьэ, Айдын Монгуш аныгыскы эргииргэ биир дойдулааҕын кытта сайын бэлиэх төлөһүгү тигийсэр эбит. Онон биир күүстээх утарсааччыбыт иннэ туораан биэрэр. Онтон Балдан Сыжипов кими тигийсэрий диир булахха Батор Цырнавы тигийсэр эбит. Дэрэ доҕоттор, маннаттан уустук биһиэхэ боппуруос ыйытык турар. Хайа хапсыһыны көрдөрөбүтүй иһиэхэ диэн. Ол курдук бу көбүөргэ Балдан, бу көбүөргэ икки Тувин бөҕөстөрө киирсиэхтэрэ. Айдын Монгуш уонна Сайын Бэлиэк Төлүш. Онтон Ц көбүөргэ Эдуард Максимов уонна Михаил Болганов диэн хакас бөҕөһө туста сылдьаллар. Ону тэҥэ Эрчим Максимов, Зарикто Цриндондопов. Дьэ. Табыга хаалыхайын. Бэйэтэ даҕаны хас биирдии көбүөргэ үстүү, түөртүү хапсыһыылар. Ол курдук оттон иккис эргиир эмиэ түргэн үлүгэрдик ааһыаҕа. Оннуттан Сыыспат буоллахпына үһүс эргииртэн бу көбүөрүнэн тустуу хаалыныаҕа. Отон эмиэ чуолкайдыахпыт, оннуттан эһиэхэҕэ биллэриэхпит. Дьэрэ, эһиги иннигитигэр икки Тыва Республикатын Хахай, Арзылан, ол эбэтэр Титуллар бааллар инник бээлэрин Куреш тустууларыгар Арзылан титул хаһаайына Айдын Монгуш кыһыл муннук уонна Чаан диэн титул Сулон титулун хаһаайына Сайын Белек Түлүш ол кэмҥэ сык-өбүөргэ. Уолбут. Эдуард Максимов Михаил Болгановы кыайда уонна үһүс эргииргэ таҕыста. Дьэ, бу маннык таһымнаах күрэхтэһиигэ, бачча элбэх ыалдьыттардаах күрэхтэһиигэ биһи саха бөҕөстөрүн Горнайтан сылдьар, Ньурбаттан сылдьар, Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар уже диэбэппит. Бытта биһи оннук балаһыанньаҕа биһи тиийэн хааллыбыт. Эрчим Максим, ким Эдуард Максимовы көрдөххө кыһырбыт курдук дьүһүннээх. Дьэ, оттон туга турбут, кыла турбут курдук бытта. Онно курдук аха. Оттон Никита Хабарова туораан киниме кыһыйа дьарбай. Биир, биир команда, биир интерес курдук өйдүөххэ сөп манна. Ол кэмҥэ дьэ бу Айдын Монгуш онно сайын билет төлүш киирсэ дьаллар. Оо, дьэ, Айдын Монгуш хадда эрэ холку баайытын удургутук кыйда. Биир дойдулааҕын. Дьэ, ол гынан баран титуллара атын-атын. Дьэ. Чаан уонна Арзылан. Арзылан уонна Чаан хапсыһыыларыгар Арзылан хапсыһыыны кыайда. Хапсыһыыны кыайда. Былырыыҥҥы абсолютно чемпион, Европа үс төгүллээх чемпиона аан дойду премьера Айдын Монгуш Тыва Республиката. Айдын Монгуш үһүс эргииргэ үктэннэ. Дэрэ бу көбүөргэ. Ок, сүрдээх үчүгэй декор кырыһыбайдык тобугуттан тутан охторбут эбит. Кэннигэр тахсан баран. Дьэ, билигин бу көбүөргэ эһиги иитиэр тахсан хапсыһыахтара Айыллаан Иванов Үөһээ Бүлүү Бунньунуттан кини Тимур Васильевы кыайбыта. Уонна билигин иккис Тимуругар таххар эбит. Дьэ, Тимур Мункуев диэн бурят маастарыгар. Тимур Мункуев уопсайынан мин ханна эрэ буолла эмиэ сөбүлүү көрдүм. Хапсаҕайар олус үчүгэй эбит. Бухай барылдаан оттон чемпиона диэбитин дии. Нугаһа. Сурхарбаан диэн ыытыллар бырааһынньыктарын чэрчитинэн тэриллэр. 82 килэлээхтэргэ чемпион буолар былырыыҥҥы. Оттон бу Бухе Барилдаан диэн тустуулаахтар диэн бары бэркэ билэн олоробут эмиэ бүрээттэр. Онно күрэхтэһиилэрин онтон социальнай ситимҥэ көрөр эбит буоллахха хайыылар эбит дии. Стадиоҥҥа, күөх хонууга хас даҕаны паара тахсан Оннук, тустар. уу, стадиоҥҥа элбэх паайа Элбэх паайа киирдэ. Биэһинчэ паара. Көбүөртэн тахсыы диэн суох. Охтор суоххар Аны хас биирдик бөҕөскө худьялаахтар аны туран. Оннук аха. Дьикти оҕус атын оҕус быраабылалаах. Бу манна оттон холобура граница диэн баар. Ким көбүөр таһар үктэннэ баал кыайтарар. Оннуттан пассив актив диэн холобура көрөннөр пассивное ведение борьбы, активное ведение борьбы диэн эмиэ баал биэрэллэр, худьуйалар. Оннуттан хайдах эрэ көрдөххө охторсуохтарыгар диэри диэн өйдөөн көрбүтүм. Тывааҕа эмиэ Курешка эмиэ оннук. Дьэрэ, Айыллаан Иванов хайдах курдук киһитин илиититтэн садьайан таһаарар. Баал хорунна бэйэтин ахсааныгар. Тимур Ерофей Хабаров бүтүн Россиятааҕы турнир чөмпүйүөнэ, Сурхарбаан бырааһынньык чэрчитинэн ыытыллар Бухе Барилдан 82 киилэҕэ былырыыҥҥы чөмпүйүөнэ, оннуттан Европа первенствотын сумоҕа үрүҥ көмүс призера. Эмиэ эдэр бөҕөс буолар. Ото бу мастерскай турнир буолар Ерофей Хабаров диэн түһүлгэ. Онно бастаан оттон кини. Оо, дьокорун кэбиһиҥ. Дьэ доҕоттор, систиһи буолла. Оппа. Көбөр таһар таһарда. Судья свистоктаабытын истибэтилэр. Үс төгүл таһаарда. Уонна кыайыны иһитистэ. Айыллаан Иванов. Үөһээ Оно, дьэ доҕоттор. Аддале мехин Айыллан Иванов хатары түһүлгэлээх баар туста сылдьар. Тимурдары, Тимурдары. Эми улахан хаҥбаппыт. Эми улахан хаҥбаппыт. Салгыы кини Айдын Мундушка эбэтэр Балдан Сыжевка тахсыан сөп. Дьэ. Онон дьэ Оппа, ол кэмҥэ Эрчи Максимов хоттордо. Дарикто Церендан допапка. Дьэ. Өстөнөргө тапсыгын кыайда уонна Ильиченкингэ таҕыста. Бурятия баҕатыгара Хада, Зарикто Церендондопов эмиэ кыыһырбыт туу хайдах туу ыйааһыныгар хотторон баран Аар Дархаҥҥа эмиэ суоттана кэлбит быһыылаах. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ эһигиннигитигэр тахсан турар Бурятия ааттааҕа Батор Чудо Цыренов 100 килэ ыйааһыннаах ытыктабыллаах толуу бэтэрээннэргэ Российскай Федерация үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, аан дойду түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Бал Батор Цыренов уонна кинини утары кини биир дойдулааҕа норуоттар икки кылаастаах көҥүл тустууга спордун маастара, үс төгүллээх Российскай Федерация көҥүл тустууга боруонса призера манна оттона Дмитрий Петрович Коркин Кырдык кэриһигэр ыытыллар 16 сыллааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга манна кэлэн биһиэхэ чөмпүйүннүү сылдьыбыта. Уонна оттон Гран-при үрбэ сыллааҕы Иван Ярыгин түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна Италияҕа ыытыллыбыт Европа континенын чемпионатын боруонса призера Балдан Сажипов. Дьэрэ, Бурятия ааттаах-суоллаах бөҕөстөрө эһиги иннигитигэр тахсаннар күөн көрсө сылдьаллар. Аар Дархан аатын былдьаһыыга иккис эргииргэ. Отоман туораттан көрдөххө хайдара бэйэ-бэйэлэригэр ытыктабыллаах баайытык сыһыаннаһан туста сылдьаллар. Балдаан Сыжипов эмиэ хэрэнэр буолуохтаах оттон. Бэккэ билсэр бэккэ билсэр бөҕөстөр буол буолара биллэр. Биир хамаанда, биир хамаанданан кэлэннэр, оттон бииргэ билигин олороллор. Онтон бу күрэхтэһиигэ оттон биир хамаанда чэһин көмүскүү буоланнар Балдан Сыржипов тоҕо эрэ оттон тоҕо түһэн киирсибэт. Арый эрэнэн, сэрэхтээхтик киирсэр. Оттон эмиэ өйдүөххэ сөп. Батур Сиренов оттон киниэхэ аҕа саастаах бэтэрээн буолар. Батур Сиреновы 10 оҕолоох диэтин да? Оннук, 10 оҕолоох, онтон биирдэстэрэ Жаргалмат Сиренова. Россия биир тарбахха баттанар. Опа, ол кэмҥэ дьэ. Аргаайдык уран кэбистэ. Жаргалмат Царенова Европа континенын үрүҥ көмүс призера уонна Иван Еригин түһүлгэтин боруонса призера. Дэрэ, Балдан Саживов хапсыһыыны кыайда уонна үһүс эргииргэ эмиэ оттон холкутук таҕыста диэххэ наада. Перевод кена албаһан оҥорон атаҕар киирэн ити киһитин охторон кэбистэ. Б көбүөргэ хапсыһыылар түмүктэннилэр. Билиҥҥи туругунан хапсыһыы А эрэ көбүөргэ ыытылла турар. Николай Борисов Үөһээ Дьааҥы уонна Бахтияр Мирлан киирсэ сылдьаллар. Ээ, онньо этим. Бырастыы гыныҥ, мана сыыспыппын. Никита Софронов уонна Леонид Попов хапсыһыылара түмүктэннэ. Дьэрэ, манна Леонид Попову Никита Софронов кыайда уонна салгыы үһүс эргииргэ таҕыста. Билигин хапсыһа тахсыахтара Николай Борисов, Үөһээ Дьааҥы, Мирлан Бахтияр, Кыргызстан. Мирлан Бахтияр Улуу диэн оттон бу эмиэ 125 кило ыйааһыннаахтар Кыргызстантан эмиэ биир тарбахха баттанар, мэдээлгэ хуоттанар уоллара. Айаал Лазарев конкурена диэххэ наада. Дьэ. Ото бу Мирлан ааспыт нэдиэлэҕэ Красноярскайга Гран-при Иван Ерыгиҥҥа тустан турардаах, оттон хотторон хотторбута гынан бараттан онно тиийэн тустубута эмиэ элбэх этэр буллабыт да. Оннук буоллаҕа дии. Ол аата оттон Кыргызстан Республикатын биир тарбахха баттанар бөҕөһө буоларын биллэрэр. Николай Борисов бэйэтэ үөһээ дьаҥыттан төрүттээх. Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ буолар. 15 килоҕа, 15 килоҕа эмиэ төһө сылдьан тустар. Сүрдээх эмигэс бөҕөс. Эмигэс бөҕөс техничнэй. Анна. Бу соторутааҕыта спорт залаҕа киирэн хайдахтаах курдук фляг диэн албаһыттан Состойкин мостикка түһэн оҥорорун бары эмиэ Хаста да төхтөрүйэн туран оҥорорбут да. Буолуохтааххыт. Онтон бу Николай Борисовы спорду таптааччылар быраабылатын охсууга киирсэр Даниэль Кармияҕа майгынаталлар. Дьэ, Николай Борисов тугу толкуйдуур эбитий? Кини оттон тустууга оскуоланы үксүн Уус Алдаҥҥа аастаҕа дии. Ол эрэн оттон характерта Верхоянский диэххэ. Николай Николаев бу Николай Борисовы сүбааты таптаан ааттыыр. Неваляшка диир. Вот Ол охтон биэрбэт үһү. Эҥин араастан киирэ тыыбын. Киим ол охтубат, тохтубат. Николай Борисов диэн аттан хайа да түгэҥҥэ оттон үрдээх үчүгэйдик хапсыһыыны көрдөрөр бөҕөс буолааччы. Оҕолорго Иннокентий Андреевич Халдеев Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтэ били сайын ыытыллааччы дии ыһыах быһыытынан, хапсаҕай ыһыаҕын быһыытынан онно уолаттарга аар дарханаатын сүгэһэ бөҕөс. Ол оттон мин билэрбинэн эрэ, атаак билбэппинэн, сүрдээх элбэх түһүлгэ миэстэлэспит бөҕөс буолар Николай Борисов. Онтон кэтээн көрдөхпүнэ, сырдатан биллэрэн иһиэм. Онтон Николай Борисов элбэх түһүлгэни кыайбыт-хоппут буолан, оттон бу маннык таһымнаах тустууктары кытары тэбис-тэҥҥэ киирсэр буоллаҕа. Номнуо Үс мүнүүтэ. Икки мүнүүтэ ааһа оҕуста. Мүнүүтэ төрдөн биэс хаалан турар билиҥҥи туругунан биир нуул ахсаанынан Бахтияр Мирлан Уулу Бахтияр хапсыһыны кыайан иһэр. Бу Мирлан Уулу Бахтияр Кыргызстан Республикатын ыарахан ыйааһыннаахтарга оттон лидера буоларын таһынан кини оттон норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах Кыргызстан Республикатын кыргыз күрэш көрүҥэр маастара, көҥүл тустууга спорт маастара Кыргызстан Республикатын. Оттон барытын көрө-билэ истэ сылдьар, хонтуруоллуур Николай Борисов үчүгэй баайытык оттоти разведкалаан ылар диэххэ наада. Билигин мүнүүтэ, мүнүүтэттэн кыра кэм хааллаҕына Николай Борисов тугу оҥорор эбитий диэммит оттон бары эмиэ долгуйа кэтээн көрүөхпүт. Дьэ эрэ, саҕаланан эрэр, биир мүнүүтэ хаалла. Дьэ эрэ, утарсааччыта даҕаны улахана бэрт 128 киилэ буолта. 128 диэбитэ да? Оо! Эти көрөн кэбиһин. Охтон иһэн туран кэлэн туран кэллэ. Николай Борисов тирэҕэ, тирэҕэ нырык. Дьэ, кэтээн көрүөххэйиҥ. 128 диэн кими эппитим? Айдын Монгол. Ээ, оттон бу Бахтияр өссө улахан буолуо да? Да ким билэр, эмиэ оттон 125-ке тустар киһи ара-бара буолуо ити. Оо! Ото ыксаан киирин биэрдити. Оннук аа. Бүтэрэрэ хоҕото улин, хайда эрэ оттон тугу эрэ гынан. Оттору аата биир, охтон хотторбут, туран хотторбут биир диэн. Дьэ, уонна оттон иккис эргиир бүтэһик паарата хаалла субужа көбүөргэ. Даниил Иванов, Хаҥалас, Сергей Семенов, Нам тахсан хапсыйахтара. Агрономнар Даниил Иванов, Хаҥалас, Сергей Семенов, Нам. Бу иккис эргииргэ бүтэһик хапсыы, онтон 11 буолан хаалыахтара үһүс эргииргэ. Оо, бэт түргэн кыайыны иһитистэ. Хаҥалас хапсаҕадьыта Манчаары түһүлгэтин Бэдьиистээххэ Горнай Бэдьиисээр ыытыллыбыт Манчаары түһүлгэтин Аар Дархана Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллааҕы чөмпүйүөнэ. Дьэ, Даниил Уйбанов иккис учаратаах киһитэ иһитистэ. Уонна биһи маннык Улахан наһарбаппыт дьэ. Оннук улахан. Билигин аргы аргыйналлаан сэмээр кэтэһэн көрүөххэйиҥ күндү көрөөччүлэр. Быа саҥарбакка. Дьэ, аны үһүс эргиири эмиэ кэтэһэбит. Кэтэһэбит. Долгуйа. Маны эмиэ күндү көрөөччүлэр өйдүөххэ наада. Тоҕо диэтэргэ онтон протокол үлэтэ диэн сүрдээх сылаалаах. Бу үлүгэр элбэх киси түмүгүнэн ким кыайбытын, ким хотторбутун истэ, көрө-билэ олороҥҥун барытын тутатына компьютер программатыгар бивайдаан ол кэнниттэн тиийэн хас биирдии киһи түҥэтэн ол эрдэттэн эмиэ барыта туспа үлэ. Секретариат диэн өттөн хаамай ото сыыппыра. Алхас биирдэ сыыстахына сыһа-халты тахсыан сөп. Онон бастакы күн үчүгэй баран эрэр куһаҕан оҕохтук диэн биһи бэлитии көрө олоробут, астына дуһуйа олоробут. Ото киһи биирэ диэн сөп. Таһым үрдүк, лаппа үрдүк. Таһым отон хаһан да маны буолар игэ буолуо бытта. Бастакы Планка, планка диэхэ наада. Планка турда. Манаттан билигин хайдах атын даҕаны күрэхтэһии тэрээһиннэрин организатордара, тэрийээччилэрэ хайдах оттон оттон бу таһымҥа дьиҥинэн боростуой күрэхтэһии тиийэрэ ыарахан. Тоҕо оттон манна бу бүтүн Россиятааҕы турнир буолар. Ол эбэтэр оттон манна Саха Республиката барыта кылаатын киллэрбит турнира буолар. Оннуттан манна бу курдук оттон улахан. Оттон бу иннинэ били Азия Кубога ыытыллыбыта дии. Саха аренаҕа ол эмиэ таһыма үрдүк этэ. Оннуттан билигин турнир быһыытынан. Бу бар чемпион пояһа, бу бар чемпион медаля. Икки бриллиант таастаах көрүгү кудук ити. Нол сылы 5 караттаах. Дэ, көрөргө астык. Бу медали хайаан даҕаны баран илиинэн тутан-хабан көрүөххэ наада. Оннотон Максим, ахсын бар боло дии. Дьэ. Кытаанах киселер 6-15 килеҕэ, 7-15 килеҕэ, 5-7 килеҕэ. Дьэрэ биһиэхэ манна секретарь, секретарь кыргыттар, уолаттар. Аҕаллылар. Хассын үс сүүстэн тахса кыттааччы бар. Аҕантас. Ол аата улахан аҥара. Ол аата улахан аҥара. Билигин онтон дьэ үһүс круг состав пар ким кими киирсэрэ Спорт Якутия телеграм-каналыгар эмиэ таҕыста. Манна эмиэ манна эмиэ көбүөрдэринэн үллэрбиттэр дии. Оннук үллэрдилэр. Маннаттан сыыһа информация биэрбиппитигэр алы гыныҥ. Бу манна иккилии, иккилии паараннан үс көбүөрүнэн тахсан хапсыһыахтара. Тобой бу эргиир эмиэ түргэнник ааһар буолла. Мин санаабар Б көбүөргэ хааларбыт ту тоҕо диэн манна Данил Иванов баар эбит. Айдын Монгуштун тахсан хапсыһыахтара. О, Данил Иванов, Айдын Монгуш. Ыйаһаннары кисе сылдьыбыттара. Бытта. Маннаттан реванш ыла киирэр диэххэ наада. Айдын Монгуш Уоннаттан Айыллаан Иванов бу иннинэттэн эмиэ куһаҕана суох куһаҕана суохтук кииристэ. Күүһүнэн отто баһыйталаан кыйталаата диэххэ наада. Онон билигин улахан экзамен туттарар Балдан Сыжиповка. 11 буолан хаалбыттар үһүс эргииргэ. Маннаттан 11-ис Зарихто Серендондопов. Бурятия тустуутун легендата. Сынньанар. Онно аныгыскы эргииргэ Дамжин Бацолуна Александр Халыев биир кыайбыттарыгар тахсыаҕа. Дьарыттан манна хас эргиир ахсына барыта сытырхайан иһэр курдук. Долгуйуу да бараары гынна. Мин долгуйа олоробун. Оннук. Долгуйуу үгүс. Оттон манна олорор көрөөччүлэр эмиэ оттон бары даҕаны долгуйан турар буолуохтаахтар. Дьэрэ, бары болҕомто бу көбүөргэ күндү көрөөччүлэр. Даниил Иванов, Айдын Монгош бастакы ыйааһыннарыгар бу уолаттар киирсэн тураллар. Үһүс эргииргэ онно Данил Иванов Айдын Монгоһу умса тардан кыайбыта. Ол кэмҥэ с көбүөргэ Эдуард Максимов дьэ утарсааччытын кыайда уонна кини полуфиналга таҕыста. Дьэ, Эдуард Максимов олох мантан көрдөхпө настроя запредельный. Учулай тахха таһынан бараарыгын бу курдук көрөбүн олох. Эдуард Максимов отон санатабыт Степан Тобунова кыйда Ньурба. Ньургунун. Дьэ хомойуох манна дьэ. Ыксан халууту хайдах туу. Кыра тиийбэтэ диэххэ наада, билим манна. Хайдарым ураты оҕус хамсаныыны оҥордо диэххэ наада. Челлендж бырахтылар, челлендж бырахтылар манна. Хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Ол гыматтан Айдын кыйда була. Айдын күлэн ааһар. Дьэ, көрүөхпүт билигин хатылааһыны. Олор оттон үрдээх ураты хамсаныыны оҥордо Даниил Иванов. Так, илиитэ тайанарын көрөбүт. Ээ, о, тайамматах. Манна өтөр суох. Ол кэмҥэ дьэ кытаанах киси буола турар баһаалыста биһи режиссербут А көбүөргэ көһүөххэйин доҕоттор. Манна Александр Халыев онна Дамжин Бацул дьэ кытаанах кисилэрэ бара турар. Ахсааннара биир-бииргэ турар эбит. Ахсааннара биир-бииргэ. Хапсыһыы бүтэрэ 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ыс көбүөргэ хапсыһыы буолбат. Билигин бу көбүөргэ Айыллаан Иванов, Балдан Сыжипов хапсыһаллар. Ол онтон А көбүөргэ туох баар центральнай хапсыһыылар А көбүөргэ буола тураллар. Дэрэ, билиҥҥи туругунан Дамжин кыайан иһэрэбит бүтэһик баалы ылбыт бөҕөс быһыытынан. Дьэ манна көрүөхпүт. 2 мүнүүтэ хаалла. Бадзул Дамжин. Бадзул Дамжин 95 килэҕэ эр дьоҥҥо иккис миэстэ буолан турар. Николай Икки төгүллээх хаҥас хапсаҕай призера буолла. Да, икки. Оннук. О, Александр дьэ үчүгэй баатык умсататтан көрөр. Э, Софрон Софрон уһуоҕа битти алпа. Оннук эбит. Софрон Софронов баара боллар манна тыас таһаарыы этэ. Тоҕойдор көттө бары билэрбит курдук. Аама стабильный. Бөҕөс буоларынан биһи кинини бэйэбит. О, атаарыйбата да. Дэрэ, олох илиитин кэннигэр ылан бистэ. Дэрэ, мүнүүтэ. Тэнэрэ, ари элбэх хаалла. Александр Халыев билиҥҥи туругунан балаһыйата арыый уустук кыайтаран иһэбит. Саамай биир-биир гынан баран дьэ Бадзул бүтэһик бааллаах булан! Дьараманна туна атын дойду тустууктарын кытта тэбиэлээн тустуохха наада. Тэбиэлээн. О, дьэрэ! Александр Халыев! Манна төмөкөр софуоктаах, челестеө кириоктаах. Уонна Александр Халыев Дьэ, биир күүстээх утарсааччыны туораттыбыт. Баттул Дамдини Анаманы челлендж кэлин түстэ. Это маны көрдөхтөрүнэ даҕаны мөккүөр уһуоҕа буолуо. Хаччы эрэ төлүүллэр. Бэйэ манна хайы-хайын доҕоттор. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Балдан Цыжипов уочараттаах кыайыытын ситистэ. О, очко биэрдилэр. Э, Александр Васильевич көрдүгэн эмиэ манна олохтоохто бүтэрэ монгол тоҕолоҕунан таарыйбыт. Оннук. Александр Халыев салгыы эмиэ тона 5 иһигэр киирэр 6 буолан хаалла да. 1, 2, 3, 4, 5, 6 иһигэр киирдэ. Дьэ, маннаттан айыллаан Иванов очконан хоттордо. Охтубата. Диэххэйин. Ол гынан үс саанан Балдан Сыжипов кинини кыйытта. Балдан Сыжипов Айдын Монгуш аныска дэргиргэ түбэспэттэр эбит да. Оннук эбит дии. Билигин Зарикто Цирендандопов Александр Халыевка тахсан биэрэр. Бу билигин тахсан хапсыһа дьар уолаттар кыайбыттара Айдын Монгушка тахсар, Балдан Сыжипов Баргиргэ сынньанар. Оннук эбит. Уонна Дьэ манна тона уустуктардаах балаһыанньа үөскээн хаалар эбит. Чэ улаханнык тугу да хаҥарбаппыт хапсыһыылары кэтээн көрөбүт. Дьэ, Никита Софронов республика көҥүл тустууга чемпиона. Уонна утарсааччыта Кыргыз Боотура Бахтияр. Мирлан Уулу Бахтияр. Дөрөттөн наҕараадалыыр парад эмиэ сотору кэминэн мустаары турар. Соторуттан наҕараадалыыр наҕараадалааһыммыт эмиэ саҕаланара буолуо. Ол кэннэ, ол кэннэ дьэ. Дьэ манна Мирлан. Үс хапсыы көрүөхпүт, онтон именно наҕараадалааһын буолуоҕа, онтон дьэ финал буолуоҕа. Дэрэ, Никита Софронов, Мирлан Уулу Бахтияр. Дьэ, манна бу хапсыһыы элбэҕи быһаараары турар. Тоҕо диэтэргин оттон Сахалартан билиҥҥи туругунан Аар Дархан аатын былдьаһыыга Эдуард Максимов, Александр Халыев хаалан тураллар. Оннуттан билигин бу Никита Сафронов, Мирлан Уулу Бахтияр диэн оттон кыргыз спортсменын кыайар түгэнигэр сахалар үс буолан хаалыахтара. Hemen kır Nikita. Тэбиини көр. Дэрэ. Икки мүнүүтэ номнуо ааһа оҕуста, хапыһа ламмыта. Мүнүүтэ төрдөн биэс хаалан турар. Никита Сафронов дьаттана. Оттон Никита Сафронов комментарий эрэллээх оҕус буо хапсыһыга. Тоҕо тыкини сүбата тахтааччы. Ари түгэн буолуохтаах утахтааччытын. Ол түгэн оттон бэйэм эмиэ санаабар кэтэһэ олорор курдукпун. Ол эрэн оттон Мирлан Улуу Бахтияр олох ок дьара. Ора буолуох курдук. Ол эрэн манна оттон иччэ кимэн киирбиччэ тиһэҕэр дылы тириэрдиэххэ наада. Опа! Дьэрэ Никита киирдэ. О, хана кыйылах баалы ылла. Биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ. Ахсаан. Бириэмэ баһаам. Ахсаан биир-бииргэ бүтэһик баалы ылбытынан Никита Сафронов хапсыһыны баһылаан көһүлээн иһэр. Дэрэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир-бииргэ. Ытыктабыллаах ветераннар, бириистээх миэстэлэрбит бөҕөстөр пьедестал таһыгар мустаргытыгар ыҥырабын. Дьэрэ, төрдөн сөкүндэ. Олох. Долгуйаммын саҥата суох даҕаны баран хаалаары гынным. Оо, манна көбүөр таһыгар... Оо, туох, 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 туох. Суох, свисток Свисток баар баара. этэ. Икки бииргэ буолла. Бириэмэбитин көрөбүт. 30 секунда хаалла. Хата свисток баара диэхэйин дии. Ол эрэн оттон балаһыанньа уустугурда. 30 секүндэнтэн аҕыйах бириэмэ хаалла. Билигин бачча үлүгэрдээх улахан уолу көбүөр таһыгар таһаарыахха эбэтэр охторуохха наада буолан турар. Билигин Никита Сафроновка. Опа! Дьэрэ өссө көрдөрүөххэ наада. Билигин күүрэн атаҕын баран кэбиһэр. Буолар да эбит. Дьэрэ хапсыһыыны Мирлан Улуу Бахтияр Кыргыз күрэш көрүҥҥэ норуоттар икки кылаастаах спорт маастара, Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара, 125 килояһаннаахтарга Кыргызстан Республикатын биир инники кэскилгэ сылдьар лидердара Мирлан Улуу Бахтияр хапсыһыыны кыайда уонна төрдүс эргииргэ таҕыста. Дьэр оттон манна үһүс эргиирдээҕи хапсыһыылар түмүктэннилэр. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан икки саха уола хаала сылдьар Александр Халыев уонна Эдуард Максимов. Онон туох баар эрэл барыта кинилэргэ. Саха сирин спордун таптааччылара, тустуутун сэҥээрээччилэрэ бу уолаттарга оттон күүскэ ыалдьыаххайыҥ уонна оттон кэтэһиэххэйиҥ диэххэ наада. Билигин наҕараадалааһын буолуоҕа. На ковре Б. Түөртэн икки бөҕөстөн алта буолан хааллылар. Билигин оттон күндү көрөөччүлэр өссө төгүл санатабын, наҕараадалыыр парад мустан эрэр. Билигин наҕараадалааһын буолуо, кыайыылаах-хотуулаах уолаттары, ытыктабыллаах бэтэрээннэри Ол кэнниттэн оттон төрдүс эргиир толору хапсыһыылара барыта Б көбүөргэ ыытыллыахтара. Уонна оттон Б көбүөргэ оттон наҕараадалааһын кэнниттэн көрсүөххэ диэри. Ити нууччалыы хаҥараатыыбын эрээри барыта хахалар бастаабыттара миэстэлэспиттэрэ. Төлүүш сайын бэлиэк тыыба бөҕөһө хахалыы үчүгэйдик билэр. Төлүүш сайын коллектива подойти на парад награждения около пьедестала. Көрүҥ доҕоттоор, Саха музыкальнай искусствотынан улахан таһымҥа таһаарбыт биһиги күпсүүрү охсооччуларбыт тиийэн кэллилэр. Көрөн кэбиһин кинилэр билигин түһүлгэ атаххар уолаттары бэйэлэрин тыастарынан уустарынан доҕуһуоллахтара. Чэйиҥ эрэ, этэргэ дылы барабааннар Тарбыйыҥ, күпсүүттэн түпсүҥ, билигин күүстээхтэр эрэ үөрүү-көтүү үрдүгэр үктэниэхтэрэ. Аҕыс килэлээх ытыктабыллаах ветераннары 10, 15 болон тустубуттарыгар пьедесталга тахалларын дохсун ытыстаһынынан көрсөбүт. Көрөн кэбиһиҥ 80 килэҕэ 15 бөҕөстөнү кыайбыт хоппут уолаттары көмүс көлөһүннэрин тохпут түһүлгэлэрин кытыытыгар үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс боруонса мэдээллэри ыла тахсаллар. 80 килэлээх бөҕөстөр. Бу таҕыстылар ытыктабыллаах ветераннар 80 килэ яһаннахтара. Ыҥырдахпына пьедесталга тураарыҥ, кэннигэр туруҥ да. Прокопай ханна бардыгыт? Түстүбүт. Бу ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириистэрин туттарар Бурятия Республикатын биир киэн туттары. Бурятия ытыллан барытаһа тэрээһиннэргэ хаччыннан көмөлөһөннөр аатырбыт бизнесменнэрэ Михаил Львович Танбиев бириистэри туттарыаҕа. Михаил Львович Танбиев бириистэри туттарыа. На третий үһүс миэстэни ылла спорт маастара Михаил Дедюкин Тааттылуһа. Иккис миэстэ таҕыста Уйбаан Киим Чурапчылуһа. Уонна 13 кыһыл көмүс медалин кэтэн барыта 15 медаль кавалера буолла Прокопий Петров Хаҥалас улууһа. Бириистэри туттарар Михаил Ольгович Данбиев. Бурятия Республикатын саамай биир баай үтүөкэннээх киһитэ. Бурятияҕа ыытыллар бары тэрээһиннэргэ өрүү көмөлөһөр ытыктабыллаах киһибит Михаил Львович Данбиев. Боруонса призер Михаил Дадюкин Таатта иккис миэстэлээх Уйбаан Ким Чурапчы уонна 15 медалин Алла Прокопий Петров Хаҥалас. Хаҥалас хапсаҕайын саамай Прокопий Петров. 90 киилэлээх толуу ветераннар 16 буолан тустубуттарыгар кыайбыт-хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ ытталлар. 90 килэ кыайылаахтара үрдүк үктэлгэ ыттабыт. Көрөн кэбиһиҥ, 90 килэлээх толуу ветераннары үрдүк үктэлгэ ытылнылар. Бу яһан кыайылаахтары бириистэри туттарыа боевой искусстволарга Россиятааҕы Союз толорооччу дириэктэрэ ытыктабыллаах Арамиль Габдрафуевич Габбасов Россия боевой искусстволарыгар түмсүүлэрин толорооччу дириэктэрэ Арамиль Габдраумович Габбасов боруонса призеры Христофор Христофоров икки сылын субуруччу Үрүҥ көмүс призер Гаврил Слепцов Намылуха Россия спортун маастара уонна үс төгүллээх чемпион Былатын Саабынап Үөһэ Бүлүү улууһа. Тоҕуһуон килэ толуу уола чемпион Балатыан Саабынап, иккис миэстэлээх икки тустуу маастара Гаврил Слепцов, үһүс миэстэни иккис сылын собуруйчалла спорт маастара Христофор Христофоров. Россия боевой искусстволарга түмсүүтүн толорооччу дириэктэрэ Арамил Каптанауфович Капасов бириистэри туттарда. Ханнык баҕарар күрэхтэһии бухатыырдарынан, күүстээх уохтаах уолаттарынан аатырар. Тоҕуһуону аалыктыыр эрхани ааннаахтар аҕыс буолан тустубуттарыгар кыайбыт-хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ тахаллар. Көрөн кэбиһиҥ ыарахан ыйааһын кыайыылаахтара. Бу ыйааһын кыайыылаахтара бириистэри туттарыа Куттаһан Куреш тустууга норуоттары кытынааҕы федерация вице-президенэ, Российская Федерация Куреш тустууга вице-президенэ Аравиль Уелович Нагуманов бириистэри туттарары. Көрөн кэбиһиҥ, Куттаһан тустууга норуоттары кытынааҕы федерация вице-президенэ, Россия Куттаһан тустууга федерациятын вице-президенэ Аравиль Уелович Нагуманов быйыл Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууларга куттаһан тустуу киирбитэ. Чемпион Төлүүш Сайын Пелек на пьедестал почета. Степан Гаврильев второе место. Дмитрий Шадирин бронзовый призер Среднеколымск. Таҕыстыбыт үөһэ. Тоҕуһуон кэлэн арыктыыр эрэхлии ааннаахтарга Хаҥалас хапсаайыгар сүүрбэккэ ыһыллаах ылбыт эр дьоннорго боруонса призерын быйыл ветераннарга хаҥаттыы көһөн кыһыл көмүс мэдээлгэ хомунуппут Россия спордун норуоттары кытта кылаастаах маастара Тыыба аатырбыт бөҕөһө Сайын Белек Түлүш чемпион. Республика төрт төгүллээх призера Ыстапаан Хабырлыйап Хаҥалас иккис миэстэ. Саха Республикатын көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх чемпиона Дмитрий Шадирин Орто Халыма боруонса призер. Чемпионнарга нэһилиэктэртэн убаһанымек диэлиир сертификат, иккис миэстэҕэ биһан тыһыынча кобайдаах сертификат, үһүс миэстэҕэ 30 тыһыынча кобайдаах сертификат туттарылынна. Өссө биирдэ ытыктабыллаах ветераннарга уруй айхал буолуохтун! Төрдөн икки киһиттэн төрдүс эргииргэ алта буолан хааллыларым. На ковер приглашается на четвертый круг. Зарикто Сырандандопа Бурятия Александр Калыев Таатта. Приготовится Бахтияр Улу Мирлан Кыргызстан Айдын Монгуш Тыва. Дьэрэ. Оҕоттор. Наҕараадалааһыны көрдүбүт. Сиэрин туомун, кыайыылаахтары медаллэрин ыллылар, кэттилэр, бириистэрин туттулар. Уоннатон билин салгыы быһаарылаах хапсыһыылар хааллылар. Манна манна билигин алта буолан хааллылар. Барыта центральный көбүөргэ барыахтара. Зарикто Цырендондопов Бурятия уонна Александр Халыев тустуохтара. Ол кэннэ Мерлан Бахтияр Кыргызстан Айдын Монгуштыва уонна полуфинал тэҥэ хапсыһыы Балдан Цыжипов Эдуард Максимов. Балаһыанньабыт оннук, доҕоттор. Дьэрэ тона бары хапсыһыы барыта центральнай бу көбүөргэ буолаары турар томонно олох атмосфера таһынан бараары гынна барабаан охсуута диэн онуттан көрөөччүлэр ыһыыларын хаһыыларын ньиргиэрдэрэ диэн уот-күөс оҥоһуута эмиэ тона барыта тыҥааһыны биллэрэр. Оннуттан манна хас биирдии хапсаҕайдьыты хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Ыйааһын кэнниттэн Ол бөҕөстөрү манна икки, икки туора турар экраннарга хаартыскаларын көрдөрөллөр. Ол курдук бу эһигин нигитигэр Бурятия ааттааҕа Зарикто Цыриндом Цыриндондопов уоннаттан биһигиттан эмиэ инники эрэлбит Саха Арена хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, араас таһымнаах республика категориялаах турнирдар кыайыылааҕа хотуулааҕа Александр Халыев Саха Республикатын спордун маастара Таатта талах курдаах уола хапсыһа тахсыахтара. Аан маҥнайгынан ол кэнниттэн Мирлан Уулу Бахтияр, Айдын Монгуш уонна Балдан Цыжипов Эдуард Максимов. Дьэрэ үс паара диэххэ наада. Түргэн үлүгэрдик ыытыллара буолуо. Олорун оттон полуфинальнай хапсыһыылар алтылыы мүнүүтэ буолаллар. Эбу полуфинальнай буолбатах билигин түөртүү мүнүүтэннэн ааҕыллаллар. Полуфинал алталыы, финал аҕыс мүнүүтэ. Онно. Алта бөҕөстөн Сахата икки. Александр Халыев уонна Эдуард Максимов. Икки бурят, биир Тыва, биир Кыргызстан. Дьэ, уолаттар оттон кытыыннан бу хаартыскаларын аттыттан таҕыстылар. Дьэ, Зарикто сирин Нобов номнуоттан тахсан киһитин кэлэһэн турар. Александр Халыев ойон таҕыста көбүөргэ. Төһө даҕаны Александр ыйааһынан арый баһыйдар, эдэр эрчимнээх буоллар, утарсаачта олох кутталлаах киһи. Бүрээти биир хаамайтан эмиэ аатырбыт бөҕөһө буолар. Эдэр бэтэрээн Дьэрэ, өрөйөбүт чөрөйөбүт оннуттан долгуйа эрэнэ көрөбүт диэххэ наада. Зарикто Цирендандопов, Республика Бурятия, Александр Халыев, Талах курдаах Таатта уола. Бу хапсыгаттана түөрт мүнүүтэ буолар. Зарикто Цирендандопов ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ тоҕуһун киллээхтэргэ хапсыспыта. Онуттан утуу-субуу Балатыан Саабынаптан уонна Федор Даниловтан хотторбута. Онотон билигин Аар Дарханаатын былдьаһыга төрдүн икки бөҕөстөн алта иһигэр киирэн саха биир оттон ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьытын Александр Халыевы кытары тахсан күөн көрсө сылдьар. Төрдүс эргиир. 36-тын кэннигэр хаалларан оттон билигин алта буоланнар. Үс бириистээх миэстэҕэ олорон оттон хаамай сүрүнэ диэн аат-суол буолла. Аан маҥнайгы бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтин Аар Дархан аатын сүгэр. 300 тыһыынча холкуобай уу хаччынан наҕараадаланар. Оннуттан сыаналаах бириис. Ол иһигэр оттон Чемпион пояһын кура, батыйа уонна оттон мэдээл буолла. Мэдээллэри олох оттон баарын күндү көрөөччүлэр, күөх экраны көрөөччүлэр көрбүккүт. Манна оттон кылгас кэмҥэ көрдөтөн көрдөрөн ылбыттара мэдээллэрин, поястарын. Онотон сыллата бэдэр тириитин кэтэрдэр этилэр. Быйыл хайдах эбитэ буоллар? Ити иннэ шөбө быһаарыы баар. Бэдэр тириитин туһунан айылҕаны харыстыыр сыалтан сылтаан манна бу тирээччилэр үчүгэй баайы Оттон ону элбэх киһи биһирии истибитэ. Бүтэрбитин харыстыаххайын диэн бытта. Ол иһин онтон тиэттэрэн билиэн. Оттон батыйы береллер, чемпион курун береллер. Мин көрдөхпөттөн аама хөптөөх баһарыны. Оннук саамай хөптөөх баһарын. Айылҕаны онтон уоннуттан кини олохтоохторун харыстыахтаахпыт. Бары даҕаны айылҕа оҕолоробут. Оннуттан ол сылтан хаҥас хапсаҕайын тэрийээччилэрэ үрдээх үчүгэй быһаарыны ылыммыттар эбит. Дэрэ, Хадыр Александр Халыев уверенный баайдык тутта хапта сылдьар. Үөрэппит буолуон сөп. Зарикто Цариндопову ок дьара. Ол кынан баран хапсаҕай диэн оттона кыл мүччү. Оннук булла. Албас харата. Ровно полтора мүнүүтэ хаалла. Ахсааммыт оттон ол бииргэ Александр Халыев Таатта Харбалааҕын уола хапсыһыыны кыайан иһэр. Зарикто Цериндондопов туһунан оттон биир кылгас биллэрии этиэхпин баҕарабын. Кини оттон бэйэтин дойдутугар легенданан аатырар Бухе Барылдаан көрүҥҥэ уонна оттон биир фестивальга Аар Дархан аатын сүкпүтүгэр киниэхэ 100 Ох, дьара Бу кутталлаах. Аха, салгыы. 100 төбө туох биэрбиттэр ягнята диэн ол аата туох диэн булар халы кыыл туттарбыттар 100 төбө ол туттарбыттарын буоллаҕына биир коннай скачкаҕа кыайбыт эмиэ Аар Дархан ылбыт киһи кэлэн мин э мин эйиэхэ 100 төбө биэрэбин эн миэхэ массыынаҕын биэр диэбит Зорикто Церинандопа массыына кыайбыт бырастыы гынай ону ол киһи кэлэн мин эйиэхэ 100 төбө ягнята биэрэбин эн миэхэ массыынаҕын биэр диэбит ону ягнятаны ылан баран билигин хаһаайыстыба тэринэн онно үлэлии хамныы сылдьар Зарикто Церинандопа Дьэ, 10 секунда хаалла. Халыйып манна наһаа рискуйдаабакка арыы тулуйуон наада. 5 секунда. Дьэ, тулуйдубут, баһылаах. Дьэ, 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 тулуйабыт, тулуйабыт. Опа! Свисток тыаһаата, 1-0 ахсааннан. Александр Халыев. Кыайыны этистэ оннуттан Полуфиналга таҕыста. Уоннаттан Бахтияр Мирлан уонна Айдын Монгуш биир кыайбыттарын кэтэһэр. Дьэ, маннаттан биһиги бука бары Бахтияр улуу уолга ыалдьабыт. Онно Кыргыз бөҕөһүгэр. Ыйаһаннарын отон арый тэҥ соҕус буолуохтаахтар. Дьэ. Манна билигин көрүөхпүт хайдах буоларын. Иккис хапсыһыы. Алта хапсыһыыттан маҥнайгытын оттон биһиги уолбут Александр Халыев кыайда уонна ааттаах-суоллаах Зарикто Цирендоноповы күрэхтэһииттэн туоратта. Билигин хапсыһа тахсыахтара Бахтияр Мирлан уулу, Кыргызстан уола уонна кинини утары Айдын Монгуш. Тыва былырыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дархана. Дьэ, бөҕөстөрү ылыран эрэллэр киин көбүөргэ. Мирлан У Улуу Бахтияр тахсан эрэр дьэ. Өрөн өрөн биһэбит. Кыргыз омугун биир чулуу ыччата. Оттон уолаттар быһыылара таһаалара чахчы мааны 120-тэн тахса киилэлээх уолаттар толуу уолаттар диэн балар этэллэр. Уол тахсан турунан кэбистэ. Айдын Мунгуш тахсан эрэр былырыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана. Күбүрү эргийэ барда. Баҕардар туох эрэ примета буолуо дуу. Айдын Монгуш көбүөргэ бэйэтин муннугуттан таҕыста. Метр тоҕуһунча бар быһылаах үрдүгэ кытта. Уолаттар тэҥнэр быһылаах да. Баҕаһа интервьюну истибитим Бахтияр Уулу Мирлан киэнин. Кини буоллаҕына метр 19-пун, метр 90-мун диэбитэ. Уолаттар оҥохторо тэбис-тэҥ ыйааһыннара эмиэ араа-бараа. Онуттан билигин көрүөххэйиҥ. Полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы. Айдын Монгуш күөх муннук Мирлан Уулу Бахтияр кыһыл муннук. Киэн оттон бэйэлэрин төрөөбүт үөскээбит дойдуларын сирдэрин биир тумус туттар уолаттара Кыһыл муннуктан Мирлан Уулу Бахтияр норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах кыргыз куреш көрүҥҥэ спорт маастара, көҥүл тустууга Кыргызстан Республикатын успуордун маастара, биһиги оттон эмиэ биир киэн туттар уолбут Аял Лазарев Кыргызстан Республикатыгар ыарахан ыйааһыннаахтарга конкурена Мирлан Уулу Бахтияр. Бу соторутааҕыта ыытыллан ааспыт эмиэ Россия иһинэн ыытыллар Үрдүк таһымнаах Кубок Ивана Ярыгина түһүлгэ кыттыылааҕа буолар Кыргызстан сүүмэрдэммит хамаандатыттан. Оннуттан кинини утары Оттон бастакы баалы Худья Айдын Монгушка биэрдэ. Ононтон Мирлан Улуу Бахтиярга. Хадаачата өссө устугурда баһылаах. Хатара хоку баты хадьа дибитта. Тутта хатта хадьара. Оротон исиһэ киирдэ холоотон болу. Онтон бу. Онтон көрдөххө холоотон. Ато хапсаҕай көрүҥҥэ күүрэр олох наада. Дьэрэ манна бу буолуһун кэллэ. Дьэрэ. Умсатантан көрүөххэ сөп. Манна хүндүн быдьаабакка сылдьар хомойуох иһин илиититтэн эрэ тута сылдьыбыт буолан көҥүл босхо баайдык тахсан хаалла. Шортига олох ыстаан аҥарабит тобугун аллара хаба сылдьар. Дьиҥинэн быраабылаҕа не должны закрывать колени диэн шорты. Ол эти туох түгэҥҥэ бытта тэҥҥэ охтуу түгэнигэр Шортик мэһэйдээн кэбиһэр тобук тайыныытыгар эҥин сүүлээх балаһыанньаҕа тахсан хаалар. Дэрэ. Ыарахан ыйааһыннаах толуу уолаттар. Айдын Монгуш оттон өссө төгүл ситиһиитин кэпсиир буоллахха, бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана үс төгүллээх Европа континенын сумоҕа чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы түһүлгэтин Аар Дархана, оннуттан Хуреш национальнай тустуу көрүҥэр Арзылан диэн титул хаһаайына. Ол аата Хахай биһиги тылбытынан. Номнуо мүнүүтэ буолан хаалла. Дөрөттөнө, ол тухары Айдын Монгуш холкубайтык тутта хапта сылдьар. Дэрэ Мирлан Улуу Бахтияр билигин туга эмит толкуйдуон наада буолан таҕыста. Дөрөттөнө, бэҕэт даҕаны күндү көрөөччүлэр истэҕит. Барабан тыаһа хайдах курдук ньиргийэн турарын. Ол спортсменнарга өссө биир долгуйуу кыратык эбэр да буолуон сөп. Оннук бээ буолла дии. Ол эрэн төһө даҕаны быһа биир баарын тухары көрөөччү тоҕуоруһу мустубутун көрөбүт биһиги манна икки центральнай трибуна омуннаабакка эттэххэ туолара аҕыйах миэстэ хаалан турар. Асын өссө элбэхтэрэ диэн биһи аты бүгэрэллээхпит. Оннук Александрдыын биһиги оттона хассыҥы күнү Өскө кэтэһэр курдукпут. Тоойторуттан кыра ыйааһыннаах уолаттар сылбырхай хамсаныыларын сөбүлүү көрөр. Көрөөччүлэрбит бэйэбит даҕаны. Олорун отто ыарахан ыйааһын диэн ыарахан ыйааһын. Үтүө секунда хаала, үс секунда хаала, икки секунда хаала, уонна дьэ. Өссө биир баалы сурунна. Айдын Монгош, Ахсан икки нолга, уонна дьэ. Финал аҥарыгар Айдын Монгош Александр Халиевы кытта Былырыыҥҥы иһит-иһитин хатылыырыгар өссө биир улахан хардыы оҥордо. Уонна дьэ билин полуфинал доҕоттор Балдан Цыжипов Бурятия уонна кини утары саха уола Эдуард Максимов. Намтан киирсэн дьэрэбити. Эдуард. Намтан киирсээдьэр. Намтан киирсибитэ иһин балай да буолла. Былырыыҥҥы бал чемпионов диэн сыллата улуус аайы ыытыллар тэрээһиҥҥэ Эдуард Максимова Намга чиэстээбиттэрэ. Бэйэтэ Горнай Маҕараһыттан төрүттээх буолар. Эдуард. Чемпион международного турнира Дмитрий Петрович Коркина 16 года. Бронзовый призер Дмитрий Петрович Коркин 18 19 годов. Богдан Цыжиба. Бронзовый призер Европы 2020 года Италии. Богдан Цыжиба, боец красного Дьэ көрөн кэбиһиҥ эһигиннигитигэр Бурятия ааттааҕа Балдан Цыжипов тахсан эрэр. Иван Ярыгин үрбэ сыллааҕы түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна оттон онно чөмпүйүөннээн Европа континенын чемпионатыгар кыттарга быраап ылбыт уонна Европа континенын чемпионатын боруонса призера Балдан Цыжипов. Балдан Цыжипов 16 сыллаах хаманна Дьокуускайга ыытыллыбыт биһиги улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин норуоттар иккиэрдиннааҕы турнирын чөмпүйүөнэ буолар. Ону таһынан кини ситиһиилэрин ахсааныгар норуоттар иккиэрдиннааҕы Гран-при Гейдар Алиев түһүлгэтин 16 сыллааҕы боруонса призера, Бурятия Кубогын президенин уһэтте сыллааҕы чөмпүйүөнэ. Этигеловскай оонньуулар былырыыҥҥы Бухе барылдаан көрүҥҥэ чөмпүйүөнэ Аар Дархана уонна ону таһынан алтыс норуоттар иккардынааҕы Йордынские игры уһатта сыллааҕы күрэх чөмпүйүөнэ Аар Дархана. Дьэрэ, ону тары биһи уолбут Эдуард Максимов хапсаҕайга эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх буолар. Ааспыт сыл бүтэһигэр ыытыллыбыт үс илэ хапсаҕай кыайыылааҕа буолар Аар Дархана, ону таһынан оттон былырыын саас ыытыллыбыт Кубок Госкомобеспечения эмиэ Аар Дархана буолар. Эдуард Максимов ону таһынан эмиэ атын да күрэхтэр кыайыылаахтара, призердара. Дьэр алта мүнүүтэ диэтилэр Эдуард Максимов уонна Балдан Сыжипов. Эдуард хайдах эрэ кимэн киириилээх активнай оҕустук хаҕалаата. Хапсыһыыны. Айдын Монгушуттан предварительнай хапсыһыыларга хайдах курдук Балдан Сыжиповы тэбэн түһэрбитин эмиэ бары көрбүппүт. Кырыһыбайдык тэбэн түһэрбитэ. Сахалыы баҕайытык туора тэбэн. Ровно атаҕын ууран истэҕинэ баарын Юлиан Иванов, Егор, Егор Друзьянов буоланнар бытаардан көрөлөр көрбүтүм. Атаҕын төбөтүн ууран истэҕинэ ровно тэппит этэ түбэһиннэрэн. Дьэ, онтон Эдуард Максимов эмиэ эттилэр ини диэн, оннуттан кини билиҥҥи персональный тренера Анатолий Сивцев эмиэ аналитик буолар. Оннуттан эмиэ настройкалаабыт буолуохтаах уолун күүскэ. Дьэ финалга тахсар иһин тапсыһыы. Дьэ саха сирэ барыта эрэнэр, саха сирэ барыта кэтэһэр. Ону тэҥэ оттон биһи манна эмиэ долгуйан ахан олоробут. Эдуард Максимов, Балдан Сыжипов. Эдуард Максимов Красноярскайга ыытыллар Дмитрий Мендешвили Бүтүн Россиятааҕы турнирын призера, Ерофей Хабаров түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, БАМ көбүөрүн чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын Уһук Илин уокурук үрбүт сыллааҕы призера, оннуттан Госкомобеспечение турнирын Аар Дархана буолар былырыыҥҥы түһүлгэтин. О, бұл сала балыня боларыста хата мүчү туттардыбыт. Табаалны кыйын эбит. Дьэ. Ол гама хадара иккиэн охторсуох курдук киирсэн эрэллэр. Дьэ, олох быһаарсарды тахыбыттар, уолаттар. 118 килиэтэ Балдан Сыжытов, Сыжипов бу харсарда ыйааһыҥҥа турбутугар. Биһи дуарпыт хас эбитэ буоллар? 110. 110 им болу. Хаттан 110-тан тахсыбата болу дии саныыбыт. Ол эрэн балдааны көрдөххүнэ киһи 110 диэбэтэ. Икки атахтаата дуу хайдах дуу? Сүрүмүнэн бистэ хомойуох иһин Эдуард Максимов уонна дьэ финалга таҕыста Балдан. Балдан Сыжипов финалга таҕыста. Сахалартан Ардарханга финаллар. Сахалартан соҕотох Александр Халыев хаалла, ону да тахсааччы дьэ полуфиналга Былырыҥҥы Ардархан. Былырыҥҥы Ардархан Айдын Монгуш. Дьэрэ тутатына оттона ити биллэриннилэр. Ыҥырдылар бөҕөстөрү. Дьэрэ. Дьэр Александр Халыев номнуо финалга тахсар иһин хапсыһыыга тахсан турунан кэбистэ. Алта мүнүүтэлээх толору хапсыһыыга билигин кинини утары Тыва Республикатын Хахая былырыыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана Айдын Монгуш хапсыһа тахсар. Эмиэ көбүөрү эргийэ сүүрдэ Айдын Монгуш. Дэрэ билигин оттон эмиэ Александр Халыевка ыалдьабыт. Биир кыайбыт финалга Балдан Чижипова кытары хапсыһыаҕа. Дьэ, бу хапсыһыны элбэх киһи республика. араас мунуктары көрө истэ олорор буолуохтаах диэн бүк эрэллээхпит. Дьэрэ, сахалартан суос-соҕотох хаалбыт уолбут Александр Халыев. Алта мүнүүтэлээх хапсыһыы саҕаланна. Финалга тахсар иһин хапсыһыы төрдүн икки буолан аҕалаабыттарыттан 39-ун кэннигэр хаалларар. Уолаттар олохтоон хаамат хаама сылдьаллар. Олоххадары өй-сөйүк тураннар. Ити тустууга киирэн биэриэ оҕуннаада дии саныыбын, онто бэйэм санаабар туран тустуу диэн сумо тустуута. Александр Халыевыта яһаныгар 95-ке тустубута. Онно биристээх миэстэҕэ тиксибитэҕэ. Айдын Монгуш эмиэ биристээх миэстэҕэ тиксибитэҕэ ыарахан ыйааһыҥҥа. Ол оннугар 39-ун кэнниэн хааллартааннар. Балжан Цыжипов, Айдын Монгуш уонна Александр Халыев. Мужчины занявшие призовые места и чемпионские высокие звания. Мантан мин ханыахпар үһүс миэстэни эмиэ бириискир буоллахтарына полуфиналга хоттортообут бөҕөстөрү туһуннараллара буолуо дуу? Дэр олох арена иһэ уу чумпу курдук барабан эрэ тыаһа тыаһыыр сүрэх тэбиитэ иһиллиэхчэ курдук буолаары гынна. Бары кэтээн көрөбүт Александр Халыев Талах курдаах Таатта уола уонна Айдын Монгуш. Бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана, Европа континенын үс төгүллээх сумоҕа чөмпүйүөнэ, былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Айдын Монгуш. Халыйа ботон албастаах бөҕөс буолар. Күүс уох өттүнэн даҕаны айылҕа кинини маанылаабыта. Эрэ хоннох үлэситэ буолуох курдук буолар. Дьэрэ, түөргөр тутугар сууттуу сылдьар худьуйаны көрөн кэбиһин Вячеслав Константинов. Кини оттон мин оҕо сылдьан тустарын көрөр этим. Баарын эмиэ көрсөммүн ыйыталаспытым. Хаҥалас, Хаҥалаһы хастык ыйбыккыный, хаста миэстэспиккиний диэн ыйыппытым. Оо, бэйэм да өйдөөбөппүн диир. Вячеслав Константинов дьэ манна хапсаайдыры үрдээх көрүүгэ кэрэ буолааччы. Сүүрэ сылдьан онно тэбэн түһэрээччи олох. Үрдээх эргэх кини күбүргэ туста киирдээн дьэ туохха трибунаҕа сэргэхсийии буолааччы. Билигин даҕаны ыйыттым. Туох дьаһаныгын бүгүҥҥү тустууну диэбиппэр мин ону били санаттаҕым дии. Эн хайдах курдук сүүрэн киирэн тэбэр этигиний диэммин. Оннук же тустууну мин билиҥҥи уолаттартан кэтэһэбин диэбитэ. Сүүрэн киирэн, кимэн киирэн тэбиини тоҕо кинилэри кытта тутуһалларын мин өйдөөбөппүн диэтэ. Хахалыы хапсаҕай тыынын киллэриэххэ наада хапсыһыыларга. Хахалар өттүлэриттэн. Эрэ бириэмэ бардар баран иһэр. Номнуо 6 мүнүүтэлээх хапсыһыыттан түөрдэ ааһан эрэр күндү көрөөччүлэр. Бириэмэ тон ааһара олус түргэн. Айдын Монгош Александр Халыев. Алта мүнүүтэ тустар диэн бу санаатахха баһаама. Иһиттэххэ эрэ кылгас курдук. Алта мүнүүтэни быһа эрийсии буруйсуу, тутуһуу хабыһыы, тардыалаһыы барытын тына туохтардаах. Оннооҕор биһи көрө олорон халайабыт. Оннук. Оо, дьобокуталаапа балыһынньа. Таарыйдын дии, таарыйбата, таарыйбата. Ох диэтэ аны биирэ. Александр Халыев ото бэйэтэ Росгвардия байыаһа буолар. Кини Украинаҕа анал военнай операцияҕа хаста да баран кэлбитэ. Командировкаҕа. Дьэ, куттанар диэни билбэт бөҕөс. Бойон буоллаҕа дии, бойон. Бойон хапсаҕа дьиттэ. Мүнүүтэ уон хаалла. Дьэрэ. Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Обоюднай захватка киирдилэр, хоннохтоһуу буолла. Александр Каратя! Охторо Канада! Охторо Канада! Охторо Канада! Александр Каратя Канада манна! Александр Халаев! Айдын Долгуйу барда. Дәрі, өссө күүскэ долгуйбут курдук буоллум Александр финаллаабытыгар. Онно кини финалга аны өссө биир кытаанах бөҕөс күүтүөҕэ. Манна туох буоллай? Муннун хаана кэлиэр дылы охторуу буолла быһылаах. Доҕор Айдын Монгуш онно быраастарга наадыйбыт эбит. Финалга балтан Сыжыбап күүтүөҕэ. Дьэ доҕоттор, барбыт, барбыт. Барбыт диэххэ наада. Олох күндү көрөөччүлэр бүтэ хаһыытаан ыһытаан соһуттубут да буолуо диэххэ наада. Ол эрэн өйдүүргүтүгэр бука баһаалыста тоҕо дьэтэргин оттон манна запредельнай эмоция буола турар. Бу манна аҥардас олороҥҥун даҕаны тыҥааһыҥҥа киирэн олороҕун бэйэн. Оннуттан инник хаһыыны оправдывайдыыр кыайыы буолла диэххэ наада. Александр Халыев. Александр Халыев эҕэрдэлээн бэрэхэйиҥ. Ол эрэн оттон эҕэрдэлиир эрдэ кини финалга таҕыста. Аны бириэнтэн дьаһаа эр дьоннору наҕараадалааһын серия тому ытыллыга ол кэннэ дьэ бары ким да оттон билин уже телевизортан арахпат арахпат дьэ доҕоттор олох эмоциям билин да тахсыбакка турар хатара хайтара хаалла ну хайдах ту сүрэҕим оҕоло бэп бэллиргэс буолан хаалла дьара хатылааһыны көрөбүт күндү көрөөччүлэр бэккэ ити переводтаан алла Айдын Монгуш сирэйин хараҕын көрө олордум тоҕо эрэ ити түгэҥҥэ сүрдээҕин ыксаан ылла. Инне ыраастан куота хатаата бытта. Оннук аха. Ол эрэн оттон манна эмоция диэн оттон ынырык манна оттон триумф спорт уораҕайа хайдах курдук ньиргиэрийэн олорбутун көрүөххүт этэ манна бааргыт эбитэ буоллар хаһыы-ыһыы күүстээх уонна оттон Александр Халыев бу кыайыытынан манна оттон көрөөччүлэргэ уонна эһиэхэ күндү көрөөччүлэр эрэл кыымын үөскэттэ. Дьэ. Хаҥалас хапсаҕайа икки тыһыынча үрбөтүт. Биир кэрэ бэрэ, кэрэ бэлиэ түгэнэн көрөн аһардыбыт. Өссө даҕаны оттон эрэл кыыма биһиэхэ баар. Дэр оннуттан билигин бу иннинэ наҕараадаламмыт курдук оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэри үрдээх үчүгэйдик кырыһыбайдык наҕараадалаатылар. Билигин оттон эр дьоннору 15, 95 уонна 95 килэн аһарык түөрүйэһиннээх уолаттары наҕараадалааһын буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр онон арахсыман, биһиги баарбыт, ханна да барбаппыт. Финалы оттон бары тэбис-тэҥҥэ үөрэ-көтө, долгуйа көрүөхпүт диэн биллэрэбит. 85 килэлээх уолаттарга саамай элбэх биэһэн алта бөҕөс тустубутугар кыайбыт-хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ таххалларын дохсун ытыстаһынынан көрсөбүт. Константин Быйаан кыайылаахтара бириистэри туттарары Кыргыз Куреш норуоттары кытта федерациятын президенэ Кыргыз Куреш Республикатааҕы Федерациятын президенэ Дириҥ ытыктабыллаах Рыскалди Ишанбаевич Шамиев. Хаамай элбэх 56 киһиттэн чемпионын түгаатын ылан, икки сыл субуруччу пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар Көстөкүүн Буласов Мегаалас. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Василий Кириллин Мегаалас. Үһүс миэстэни ылла Николай Сивцев Мегаалас. Көрөн кэбиһиҥ, Мегалары пьедестал үрдүгэр бара тураллары. Рыскальди Ишетбаевич Шамиев, президент Республиканской Федерации Кыргыз Куреш, президент Международной Федерации Кыргыз Куреш вручает награды. Бронзовый призер, трехкратный призер Республики Саха-Якутия по вольной борьбе Николай Сипсев, Мегангалашкулус. Серебряный призер, обладатель Кубка Республики Саха-Якутия Василий Кириллин Мегангалашский улус. И второй раз подряд золотую медаль одевает семикратный чемпион республики по вольной борьбе Константин Власов. Весь пьедестал борцы из Мегангалашкулуса. Чемпионга убаһа сертификата иккис миэстэлээххэ биэһэн, үһүс миэстэлээх 30 тыһыынча оккобайдаах сертификаттар. Банзул Дамжин, Монголия. На парад награждения около пьедестала. Банзул Дамжин, Монголия. Просим подойти на церемонию награждения, Монголия. Бегом! Бадзул Намжи, Монголия, на парад награждения. Бегом! Тоҕуон биэс киилэҕэ 33 киһи тустубутугар кыайбыт-хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ ытталларын. Победителем этой весовой категории призы вручает министр физико-культуры и спорта Республики Саха-Якутия, мастер спорта международного класса по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по Капсагаю, первый чемпион мира по вольной борьбе среди студентов якутян, чемпион мира по пляжной борьбе, бронзовый призер мира по вольной борьбе, первый чемпион из Республики Саха-Якутия азиатского континента, первый бронзовый призер азиатских игр, участник двух Олимпиад Леонид Николаевич Испитонов. На, на высшую ступень пьедестала третий раз подряд приглашается Николай Николаев Белюис. Второе место занял Бадзул Дамжин, мастер спорта международного класса Республика Монголия. Третье место занял Владимир Федоров, Нюрба, мастер спорта Республики Саха-Якутия по четырем видам единоборств. Боруонса призер Владимир Федоров, Нюрба. Иккис миэстэлээх Монголия спордун норуоттарын кылаастаах маастара Бадзулдамжин уонна үһүс төгүлүн бу түһүлгэ чемпионун үрдүк аатын ылла. Саха Республикатын сүүрбэ үс сыллаах чулуу хапсаҕадьыта Николай Николаев Бүлүү. Барҕа махтал буолуохтун. Ханнык баара күрэхтэһии ыарахан ыйааһыннаахтарынан аатырар. Ыарахан ыйааһыҥҥа 95 килэн аһарык түүр бөҕөстөргө үүрбэккэ буола тустубуттарыгар кыайбыт хоппут бөҕөстөрү үрдүк үктэлгэ ыҥырыллаҕыт. Победителем этой весовой категории приз вручает глава муниципального образования Хангаласский улус Олег Валерьевич Иринеев. Хаҥалас улууһун дьаһалтатын аҕа баһылыга Олег Валерьевич Иринеев ыарахан ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириистэри туттарар. Боруонса призеры Данил Ойбонов. Манчаары спартакиадатын абсолютая Хаҥалас улууһа. Иккис миэстэлээх Эдуард Максимов Нам улууһа. Россия спортун маастара. Роман Сибан диэн норуот, Роман Дмитриев норуотун кынна турнирын үс төгүллээх призера уонна чемпион үс төгүлүн ылар Никита Хабаров, Мэҥэ-Хаҥалас улууһа. Никита Хабаров Александр Медведев норуотун кынна турнирын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, быйылгы Ярыгыл Кубогын боруонса призера. Дьэ, күүтүүлээх күндү кэммит кэллэ. Хаҥалас хапсаҕайа үүрбэтэ сэттис төгүлүн ыытылларыгар бүтүн Россиятааҕы бастакы Гран-при турнир Аар Дарханын 4-2 бөҕөс саҕалаабытыгар аҕыс мүнүүтэлээх алдьархайдаах киириигэ киирсиигэ былдьаһыахтара. Егор Амосов арбитр кэллэрэ. Дьэрэ бу эһиги Ардархан аатын ылбыт бөҕөс пояһынан наҕараадаланыахтаах пояһа көрдөрөн аастылар. Билигин оттон эһигини итиэр мэдээлэ икки өттүттэн бриллианнаах 0,5 караттаах. Мэдээли көрүөххэ эрэ олох быта Россия былааҕын бар Саха сирин гербэтэ, Саха сирин былааҕа Хаҥалас улууһун гербата уонна Хаҥалас хапсаҕайын Эмблемата баар курдук көстөр. Үрдэ үчүй медаль. Инник медаллаах киһиттэн. Аха эригэр. Аяқ. Билигин дьэ. Сүрүн биристери ким олар эбитий диэни долгуйа күүтэбит. Сразу финал эбит. Ол аата үһүс миэстэни былдьаһыыны баһараллара буолуо бэйэлэрэ оттон. Дьэ, доҕоттор, Бурятия аар сарга атарбыт бөҕөһө Балдан Сыжипов көбүөргэ тахсан эрэр. Кыһыл муннуктан тахсыаҕа. Кинини утары дьэрэ биһи долгуйа күүтэбит. Александр Халыев. Дьэрэ Александр Халыев. Таатта талах курдаах уола. Саха Республикатын спордун маастара. Билигин оттон Бурятия ааттааҕа Балдан Цыжиповы кытары. Кыайыылаахха 300 тыһыынча уу харчыны. Ону таһынан чемпион пояһа Батыя уонна бриллианнаах кыһыл көмүс мэтээл. Уопсай суумата барыта холбоон биир мөлүйүөҥҥэ тиийэ сыһар дииллэр Аар Дархан кыайыылааҕар. Уонна маннык көрөр өй буоллахына икки республика бөҕөстөрө Бурятия уонна Саха сирэ уонна икки силовой структура бөҕөстөрө тахсар. Оннук оннук буолар эбит ha. Балдан сылдьыпа бэйэтэ собор буолар. О, ханы бу хайдары кутталаахтык саҕалаата Балдан. Долгуйа күүтэбит, долгуйа көрөбүт. Александр Халыев. Балдан Сыжипов. Аҕыс мүнүүтэлээх хапсыһыы эрэтии төһө баҕарар, төһө баҕарар көбүөр таһар тахсыаххын сөп. Ол да буоллар оттон бириэмэ бүтүүтэн туган тэбэн таһаарар син биир. Дьэ, Балдан Сыжипов бастакы баалы бэйэтигэр сурунна. Көбүөр таһаар. Александр Халыев толору аҕыс мүнүүтэ тустарды иһдьибэт буолуохтаах. Тоҕо эрэ толкуйдуо диэн оттон бука бары спорду таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр эрэнэн, долгуйан кэтэһэбит. Номнуо оттон долгуйуу быыһыгар биир мүнүүтэ ааһа охсоро кэллэ. Кыһыл муннуктан Үс төгүллээх Российскай Федерация көҥүл тустууга боруонса призера 16 үрбэ биир үрбэкки сыллаах Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин норуот рекернанаат үргэтин 16 сыллааҕы чөмпүйүөнэ, Бурятия президенин кубогын 17 сыллааҕы чөмпүйүөнэ, Гейдар Алиев Гран-при норуот рекернанаат үргэтин боруонса призера, Иван Ярыгин үрбэ сыллааҕы чөмпүйүөнэ, Онно путевка ылан Европа континенын чемпионатыгар тиийэн Российскай Федерация сүүмэрдэммит хамаандатын ааттан үрбэ сыллаахха боруонса медалынан наҕараадаланар. Онотон Этигеловскай оонньуу, ону тэҥэ Ердынскай оонньуулар Аар Дархана, Бурятия Томтолуу бухатыыра Балдан Цыжипов. Александр Халыевка биир түгэн наада, биир кыл түгэнэ. Атахха дьылыс гынан киирэн дьэ. Айдын Монгол кыйбытын курдук. Дьэ, манна эмиэ психология буолуо дии саныыбын. Балдаанын эмиэ билэ сылдьар. Оннук бээ буолла. Хайдах курдук атахха киирбитин. Ол иһин оттон Александр Халыевка биһиги эрэнэбит. Бука бары эрэнэн олоробут. 118 килэлээх Балдан Сыжипов уонна 95 килэлээх Александр Халыев. Ахсаан үс нолга буолла. 15 килэ баҕардар тиийбэтэ да буолуо. Ото күндү көрөөччүлэр туох атаах көбөр таһыгар таҕыс да таҕыс кэннигэр дьылыс да дьылыс гынар диир буоллаххытына хэрэтии төһө баҕарар диэн өссө төгүл хатылаан этэбин. Оннуттан уолбутугар эрэниэххэйиҥ, быһа саҥарымыаххайыҥ уонна кэтэһэн эрэниэххэйиҥ. Түһүлгэр тутугар оттоно полигар ааттаах-суоллаах уолаттар туста сылдьалларын суоттуу сылдьар эдэр кэскиллээх республика категориялаах удьуйа Егор Аммосов Уус Алдан. Дьэрэ. Аҕыс мүнүүтэлээх хапсайда дьэ. Дьэ, үс мүнүүтэ ааһа оста. Аҥара буолара бу кэллэ. Оттон бүлүгэр оттон барабан да тыаһыгар киһи долгуйара үгүс. Дьэрэ, ахсаан үс нуулга. Хайдах эрэ балдаан холкутуйбут курдук туттар-хаптар. Оннук. Ол эрэн оттон ок! Дьэрэ. Дьэрэ, эмиэ ыксата сыста. Дьэ, оттон манна оттон президиумҥа олорор Саха Республикатын Хапсааги Федерациятын вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Архалеев эмиэ биир дойдулааҕар хайдахтаах курдук ыалдьа долгуйа олорорун эмиэ сэрэйэбит эрэ. Биир дойдулаах Харбалаах буолла. Харбалаахтар иккиэн. Иккиэн Харбалаахтар. Манна аһары тутуһумуохха наада. Диэбит даҕаны халыйа бэйэтэ билэр уолу бытта. Оннук буоллаҕа дии. Биһи уолбутугар эрэнэрбит эрэ хаалар. Ахсан 4-0 буолла. Александр таблону көрөр. 4-0-га. Оттон бу курдук үрдүк кылаастаах көҥүл тустуукка перевод диэн албас оҥорорго устуктардааҕа буолуо. Ону эмиэ учуоттуохха наада. Балдан сыжыпа барын тутуһан баран тебиге бытта Айдын Монгуш тебен турардаах балданы. Ону эмиэ саныахха наада. Илин атаҕын тэппитэ ити уҥа атаҕар. Оруобун атаҕын төбөтүн ууран истэҕинэ кыл түгэҥҥэ олох тэбэн соһуппута. Дэрэ, 5-6 мүнүүтэ номнуо ааһара. Төрдөн 5 эрэ күндэ хаалла. Өссө төгүл ханатан аһарабыт. Аар Дархан аатын былдьаһыыларга предварительнай хапсыһыылар түөттүү, полуфинальнай алта, финальнай аҕыстыы мүнүүтэ хапсыһаллар. Олох Александр хамнаныылара биле туохтар де. Аҕыйах ол эрэн кутталлаах оҕустар. Дьэ. Аны бириэмэбит бүтээри гынна. Икки мүнүүтэ эрэ курдук хаалла. Дэрэ, Саша кытаат. Бары манна долгуйа, кэтэһэ, тоҕуоруһа мустубуттар. Наҕараадалыыр параакка кыттар кыргыттар кытары долгуйбут курдуктар мин көрдөхпүнэ. Дьэ. Энне оттон обоюднай захватка киирэрме кутталлардааҕа буолуо. Олорон оттон барыта кутталлаах тиһиртахпытына кыайыылаах хаалара. Оннук ээ. Оннук, ол иһин Александр. Бэйэтэ эмиэ воин буолла дии. Оннук буолла, воин буолла билигин. Саха Боотура. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэ, хонно ханы шөбө тохсор. Дьэ, аны балдан куотан эрэр. Дьэ, манна токуота сылдьар киһиэхэ прием оҥорор уустуктардаах. Олох Эти олох сүнньү хотуру хайыы дьарбытта. Илиитинэн ураһа хүддээх олох үчүгэйбит. Аны күддүөн баҕарар ити. Олох. Биир мүнүүтэ хаалла. Олох куду биир мүнүүтэ хаалла. Александр Халыев бу нine. Манна хаттара тэбэн көрүөххэ наада буолла буолаах. Ити илиилэрин үөһэ тутуһар кэмнэригэр. Дьэрэ. Чордон сөкүндэ хаалла. Балдан олох чугаһаппат. Билиитин тута сылдьар, сүүтүн анньа сылдьар олох. Турбут. Түбэһиннэрэн тэбиэххэ наада, Александр. Быстыбыта көстөр гынан баран, гынан баран дьэ, иһэҕэтлы 15 секунда хаалла. Дьэ, Саша кытаат. 10 секунда. Туран хаалыма үлэлиэххэ наада, хас биирдии секунда наадалаах. Бириэмэ түмүктэннэ. Аҕыс мүнүүтэ толору хапсаһыы түмүктэннэ. Уоннатан Хаҥалас хапсаҕайын 2 сүүрбүтүт сыллааҕы Аар Дарханын аатын атын ылан ылла. Ылан ылла. Балдан Сыжиповка эмиэ биһи бэлиэтиир наада кини күүһүн уоҕун, кини кыйыга дьулуурун. Оннотон Балдан Сыжиповы маам маҥнайгы Бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтин Аар Дархана аатын сүкпүтүнэн эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Уйбаан Эригин түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Европа континенын чемпионатын боруонса призера Балдан Сыжипов пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсар оннуттан заслуженнай наградатын билигин. Ол гынан баран Александр Халыевка эмиэ биистээх иккис миэстэ буолбутунан эмиэ эҕэрдэлиэхэйин кини сахаларга эрэл кыымын күүскэ эппитэ хайдах курдук ити Айдын Монгуш курдук күүстээх бөҕөһү Оннук финалга олох бука бары эрэнэ олордубут, кэтэһэ олордубут. Ол, ол оннук биһиэхэ эрэл кыымын сахпытыгар Александрга туспа улахан махтал буолуохтун. Онуттан Александр Халыевка билигин эмиэ санааны көтөҕөр диэхпин оттон оннук буолбатах. Эмиэ бириистээх буолла. Холобур бу Аардар ханаатын былдьаһыы иккис үһүс миэстэлээх буолар. Ол иһин билигин оттон Александр Халыевка 100 тыһыынча чокковайдаах сертификат туттараллар. Оннуттан үһүс миэстэни Аардар ханаатын былдьаһыытыгар эмиэ оттон ситиспит бөҕөскө 5 тыһыынча чокковайдаах сертификат туттарыллар. Уоннаттан харсын эмиэ күрэхтэһиибит иккис күнэ биһигини күүтэр 75 килэҕэ, 65 килэҕэ уонна 57 килэҕэ дылы эр дьоҥҥо 60, 70 килэҕэ бэтэрээннэргэ эмиэ кытаанах хапсыһыылар буолуохтара. Ону биһи көрүөхпүт, ону биһи истиэхпит. Дьонноттон хассыҥы күнүттэн кыратык интригалата таарыйа кыратык биллэри этиэхпин баҕарабын. Алтай Республикатын уолаттарын уолаттара диэххэ да самбо көрүҥҥэ оттон ааттаах суоллаах уолаттара алтаабыттар аха самбо уонна боевой самбо көрүҥэр ити эмиэ икки атын атын көрүҥнэр буолаллар онно ааттаах суоллаах норуоттар икки кылаастаах спорт маастардара бочуоттаах спордун маастардарын эмиэ дьэ кэлбиттэр ол курдук оттон аан дойду Европа Азия континенын чемпионнара призердара хассын эһиниитигэр манна оттон биһигини кытары бииргэ буолааран хассын көрүөхпүт истиэхпит оннуттан барын эмиэ маннык тэбис тэҥҥэ сырдатыһа олоруохпут. Онтон Балдан Сыжиповы, Александр Халыевы пьедестал үрдүкү үктэлигэр ыҥыраллар. Айдын Монгуш. Моронсу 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 призер буолла. Ардар ханаатын былдьаһыга. Иккис Александр Халыев Таатта Саха сирэ. Уонна кинини утары бал кинини утары буолуо да. Просты гынан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ Балдан Цыжипов. Ыйааһыныгар оттон бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ, ол эрэн, онтукатын реабилитируйдаан кини аан маҥнайгытын ыытыллар бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтин Аар Дархан аатын сүктэ. Онтон бу маннык тас көрүҥү көрөр эбит буоллахха, көрөн кэбиһиҥ. Оттон Бурятия уонна Тыва уолаттара хайдах курдук улахаттарын, эттээхтэрин-сииннээхтэрин 120-тэн тахса киилэлээх уолаттар Балдан Цыжипов 118 киилэ, 120 кыраннан тиийбэт, Айдын Монгуш 128 киилэ, оннотон Александр Халыев 95 киилэ. Саха уола хайа да ыйааһынтан толлон турбатын туоһулаата уонна көрдөрдө. Уонна саамай сүрүн оттон Саха сирин ыалдьааччыларыгар эрэл кыымын сахта Таатта талах курдаах уола Александр Халыев. Көрөн кэбиһин, хайдах курдук мэдээлин, хайдах курдук пояһы уонна туттаралларын Балдан Цыжиповка. Награданы Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын вице-президенэ НХЗ Групп тэрилтэ учредителэ Вячеслав Анатольевич Нестерев туттарар. Уонна то көрөн кэбиһиҥ. Сахалыы батыйа туттарыллар, ону тэҥэ 300 тыһыынча солкуобайдаах сертификат. Чемпион Балдан Цыжипов, иккис миэстэлээх Александр Халыев, үһүс миэстэлээх Айдын Монгуш. Оттон этэргэ дылы все лавры победителю диэн нууччалыы өс хоһооно бар. Ол курдук оттон Балдан Цыжипов бирииһэ элбэх. 0,5 караттаах бриллианнаах медаль. Чемпион пояһа Батыя уонна 300 тыһыынча Александр Халыев 100 тыһыынча сертификат тутан турар уонна үһүс миэстэни ылбыт Айдын Монгуш былырыыҥҥы былырыыҥҥы Аар Дарханаатын сүкпүтүн быйыл боруонса медали ылла. Ахсын уон чааска көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Ахсын биэс ыйааһыҥҥа Уонна оттон өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэллэр. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, спорду таптааччылар, хапсаҕай хайҕааччылар, тустууну сэҥээрээччилэр. Оттон маҥнайгы күммүт бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын маҥнайгы күнэ. Ол эбэтэр 85, 95, 95 килэни аһары үктүүр ыйааһыннаах уолаттар уонна оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэр хапсыһыылара түмүктэннэ, наҕараада түмүктэннэ, Аар Дарханы биллибит. Уонна оттон сарсын, сарсын Харсын күн эмиэ үүнүө, харсын сахалар эмиэ тустуохтара, онуттан 75 киилэҕэ биһи ылыахпыт диэн олом мин бүгүн эрэллээхпин. Онуттан харсын эмиэ Саха көтөр иһитиннэрэр компания икки чаастан холбонуоҕа Маман каналга, онно НВК Саха каналыгар биһитинтэ бииргэ буоларын. Харсын оттон Саха көтөр иһитиннэрэр компания 4 чаастан буолуоҕа, Маман канал 2 чаастан. Онуттан Саха хапсаҕайа үрдүкү үктэлгэ тахсыбытын биһи көрө-истэ олоробут. Бары хасын көсүөхэ дылы, доҕоттор. Хасыҥа бииргэ көсүөхэ диэри. Холодный порывистый ветер не только способен испортить прическу,